untuk menghadapi siapapun yang berani melawan. Dia mewarisi perjuangan karena di tubuhnya mengalir darah seorang pahlawan. Pedangnya mengukir takdir kemenangan, menghadapi segala tantangan. Penuh keberanian untuk terus berjalan menuju masa depan. Raihlah masa depan, nabung mulai dari hobi. Koleksi terbaru UBS Gold X Mobile Legends Bang Bang, edisi spesial MPL ID Season 13. Halo guys. Main Mobile Legends memang seru. Mabar sama temen makin epic. Apalagi kalau double kill. Tropicana Double Crunch, es krim karamel dengan lapisan coklat yang tebal. Crunchy-nya double. Main bareng, makan bareng Tropicana Double Crunch. Double crunchy level dewa. Rasa ini Gatot kacau. Ih, tombe basah. Bro, move on ke Head and Shoulders. 100% pede, ketombe basah dan gatal Wiped out. dapetin edisi baru Gatot Kaca di minimarket terdekat. Head and Shoulders. Ini Gatot, ini kaca. Mas Gatot, benerin kaca.
So, good morning everyone. Rồi nè, game Indonesia victory. Đó. Ồ, Qatar ngomongin. Kenangan adalah jati diri kita. They have the glorious pathway. So some heroes, let's say the Minotaur, that's usually a bit more defensive. Now they can have an aggressive edge by just running through the glorious pathway. And now, of course, in MP Only be what will they pick? And two last bans now in the second phase. I think they might ban away some of the engage tools because for Fnatic Onyx they have the glorious pathway. So some heroes, let's say the Minotaur, that's usually a bit more defensive. Now they can have an aggressive edge by just running through the glorious pathway. And now, of course, in MPL PH Season 14, Roger becomes the most picked and banned hero with 12 picks and 5 bans. So 100% pick and ban. It just shows to you how strong the Roger is and how flexible he is. Very, very much so. Oh, There you go. Italia. Okay, Nice. I really like the jawhead Oh, band, same with right? I Because picked it's before, so huh? annoying. But yeah, Geek Fam, it's really below Natalia. Wait, we talked about this in the back row. I talked with Lim Kochol from the Indonesian broadcast over there. He talked about how if the Hellcrit was banned, then Natalia was still an option because this Natalia can be so elusive and so annoying against when you face it up against a marksman. The marksman can be really caught up, especially in that second skill, unpurifiable if that's a word. So this Natalia, the hands of Beloyski, can be very, very disruptive. This also means though that the Cho is not going to be in the roaming position, XP? so you got to be concerned a bit about that. For Fnatic Onyx though, they need some kind of skill shot area kind of skills to expose the Natalia, because you can't target her as she is concealed. But they go for the Teresa, they go for the Bruno even. So aggressive picks right here, but this means that for the Natalia, you're gonna rely on the Hylas and the Ring of Punishment to try to reveal her in the midst of a flank coming in from Beloyski. Yeah, Fnatic that Onyx. Beloyski flank is something that Fnatic Onyx has to be on the edge of their chairs, and they have to be cautious of that flank. Again, the Natalia in the hands of Beloyski, so good. With the unconventional heroes, we have been talking about this. You don't need to force Beloyski to play the meta heroes. Give him his power heroes, give him his aggressive roamers, and now for Masako, it's going to be the Moskov. Quite safe and aggressive pick at the same time. Very good utilization on that flex. The high loss that was mentioned, 60% EXP, they used the 40% and put in the roamer position too. Somehow counter that Natalia. Let's see though, will this, again, Keyboy versus Beloy, it's a lane to watch, and yeah, we got action. Hylos versus Natalia in the first game. That the Hylas definitely has a bit of an edge, but this also means that the main front line for Fnatic Onyx, I think in theory it was the Hylas. Now that they pick a Terizla, they can allow Keyboy to just walk around and hunt for Beloyski here. And with a glorious pathway, I don't think Beloyski can get away that easily. Land of Dawn will be witness. Will the Geek Fam pull an upset against the Sky Kings, or will the Sky Kings once again reign supreme? Here we go. Fnatic Onyx against Geek Fam, game number 1. All right. Dawn, here we go. Let's see here. CW will rock the Purify alongside Massacre. So yeah, both gold laners here, they opt for it. Hey, you know what? I don't want to get CC'd. I'm gonna play it safe. Especially with the emphasis on the playmaking tools available for both teams. Gonna be important to have a Purifier available, but for Masako though, he is gonna be vulnerable to Kyrie. You can't really get away with a Purifier from that Ling. But considering the tools he has at his disposal, like the Bitwalker or the Spear of Misery, maybe that's fine, but look at Sans. Very low. Nice. To secure that kill. Expects aggression with the Natalia, and Beloy delivers. The War Crime General back
with a strong pick of his ဒီ own. ကြ hype ပါနေ Natalia တို့ draws နေ first Ali game blood. potential ကောင်းကောင်းထုတ်ပြ On the top side though, a bit of an EXP play, cutting of the waves from Veldora. Looking at the emblems here by IndieHome though, tenacities for the side of Fnatic Onyx. They know it's going to be scrappy. They know it's a brawl, especially for Sans. He knows that with the Natalia around, that extra bit of tankiness might come in critical to kind of save his life. Look at Veldora though, already so active. Very good terrify here. A boy now will flicker out. Lippy disengaging earlier on. He wants to engage, but yeah, he is going to play it safe. And for the first minute here, still 1-0 for Geek Fam. You can feel the aggression coming in from Geek Fam early on, and as you take a look at the talent predictions by the new application GoPay, unanimous decision except for Papulo, who is well known for his, you know, against the current picks. Never going with the flow, Papulo. But look at the play from Onyx, man. They're already shadowing Beloyski by sending Keyboy around. As long as that Hylas is in the picture, it's going to be so difficult for Beloyski to really get the same kind of pressure. But this mid lane is dangerous. The Valentina and the Natalia, it's a lot of playmaking, it's a lot of burst damage as well. I think Onyx need to be very concerned about this, especially if they're intending to go for this turtle play with Keyboy already so low on HP. At least for the Moscow now, Masako has the level for the spear already exerted, so now they know they don't have the Moscow to be able to join the fight, but Beloyski again just trying to wreak havoc. Kyrie looking for a play. Kyrie, it's personal, man. It's going to be Beloyski targeted. And it seems like now Beloyski looking for an escape route. Will get him out. CW secures that kill. Keyboy quite low, but a boy cannot finish the job. FNOC equalizing. Risky play coming in for Fnatic Onyx, but they want to shut down Beloyski that badly. They technically gave up the turtle as well, because Rookie was kind of starting it up, but then Vincent comes in and secures it. So that is a trade-off that Fnatic Onyx decide is important enough. They even slow down the farming speed for Kyrie because they let go of that orange buff. So this Natalia pick, again, it's sketchy, but Beloyski always knows how to make it work. 1,000 gold lead, and now CW. 2v1. But it seems like they will not be able to assassinate CW just yet here. And FNOC here, they are quite stable now in the mid lane. Though it's going to be a 4v2. Even with the Purify, Sans will not be able to escape. No Purify actually, no Flicker used as well. Sans, they just accepted his fate immediately right there. And look at the play coming in from a boy, looking for information, looking for ways to kind of leverage that man advantage. But if you saw the stat earlier, by the way, 100% win rate still for Beloyski on the Natalia, but it was picked a long time ago. And technically, there were some changes to this Natalia pick as well. Yeah, speak of the devil. The last time he picked it up was MPL ID Season 11. But from 5 picks, the hero still boasts a perfect win rate. So Fnatic Onyx might be careful here. Glorious map win now. Masako will not be able to escape this Keyboy. Lock him down. And that will be it. Geek Fam, they know that they're ahead in economy, so yeah, let's not force a fight more, especially Masako isn't around. Oof. For Fnatic Onyx, that's a lot of damage there. I think Masako was kind of saving up, trying to make sure that he has the cooldown coming in for the Abyss Walker over the wall. But there's just too much damage coming in from Fnatic Onyx. And with CW on the Bruno, he is going to get that 2-item power spike a lot earlier. That is something that Geek Fam needs to be very concerned about, but Beloyski is in the vicinity now. Good stun. Now another stun on towards Beloyski. Damage will be enough. Should be to take him down again. Beloyski very aggressive now. Kyrie and Lumpy will not be able to find the steal, but Lumpy soaking damage. Members, and that is enough to take Lumpy down. Fnatic Onyx has to address so much issues in their table. Look at the pressure set up by Geek Fam. They're looking to assassinate Masako. Very low as well with the Eternal Guard hunting him down, but Eldora almost taken down as well. And the Eternal's Guard Lord almost took one down now. Keyboy locking one down. It's going to be Beloyski receiving a lot of damage, getting out as well. But Fnatic Onyx want the structure outside. He will not force it though. Beloyski and Masako looking for a defense. Good Eternal's Guard by a boy. But that will be all structure. In fact, a structure falling to Vincent on the top side. The fact that they're able to clear out the lanes is great. 1v1 play from Veldora right there.
but Kyrie is still able to take it up. It's a great choice here from Fnatic Onyx to go for these heroes, because you saw earlier, Baloyski was coming in concealed and they couldn't hit him, but CW kind of slid with the tackle to expose him. So there are ways for Fnatic Onyx to try and make that happen, but they are forced to spend so much time and effort to get this Natalia. And in the end of the day, it's still a roamer. Even though you see him getting killed twice here, it's still only 200 gold ahead T-Boy in the situation. He's going for that heptasis as well, itemizing towards it. Just gives him that extra assassination, boost to get the kills and the damage out as well. Now, speaking about Baloyski, he has been the creator, the conductor of most of the chaos happening in the line of Dawn. He was just pulling so much players of Fnatic Onyx as they look to force that play. We're dragging on towards one. The damage isn't there. Running away. Good stun, but the damage isn't enough to take him down. Now Veldora looking to provide counter massive not be enough just yet. Baloyski wasn't able to find the assassination, and that is a boy just being the sole casualty. That's a decisive play coming in from Sans. They are flickering in aggressively, even though he can kind of save it for a defensive play. He knows that the timing was important. They were able to get that pick off and immediately translate it to a turtle. And despite GeekFam's best efforts, when it comes down to a full-on team fight, they're still struggling to try and deal with Keyboy and his sustain here, especially with the Revitalize. Looking at the items, no real source of damage of regeneration reduction just yet. Maybe the Dominus Ice soon coming in from Veldora, but everyone else, they're still waiting to reduce that higher sustainability. And the problem with GeekFam was always, the critics against them, was they were always losing objectives in MPL ID Season 14. Speaking of which, in their match against EVOS, out of 8 turtles, they only got 2. And now against Fnatic Onyx, they're able to capitalize their lead. Baloyski, but I'm not sure he has the resources to get out. Kyrie secures it and also secures a Hask Claw. So yeah, it's going to be very tough to take Kyrie down. But take a look at Vincent, they're very proactive, taking the jungles as well. Look at how much attention that Baloyski is drawing. They're able to get their hands on the orange buff, and now Veldora looking for another engage. Yep, we're dragging Eternal Guard. Masako is in the fray as well now. He will not commit the Sphere of Glory, and they will not engage more on that fight. Great play coming in from Fnatic Onyx to delay, to kind of stall out that fight. You can see GeekFam struggling, and despite the fact that Fnatic Onyx are sending out so much resources, so many players to take out Baloyski, we saw that structurally, at least, GeekFam are winning. But look at the goal difference, it's only 500. So the farming game from Fnatic Onyx is allowing them to do so. Yeah, it's insane how GeekFam, you could say they're balancing out Fnatic Onyx in that macro department, and now GameFAQ by our new application GoPay, Moskov was Masako's winning hero when he won MDL ID Season 9. Masako used Moskov 3 times with a win rate of 100%, so still so good, but now Fnatic Onyx. Yeah, I mean Veldora, he wasn't even able to use that flicker in time with the man down. I'm sure GeekFam will be able to contest, and they will concede that Lord. Great play coming in from Fnatic Onyx to rush immediately to the neutral objective. You're concerned about the mobility, you're concerned about the assassins coming in, the flanks from Baloyski, the play coming in from Veldora with the Way of the Dragon pickoff. But when you kind of force GeekFam to rotate, to walk into you when you're doing the neutral objective, you can see that it's so punishing. Because Veldora, he has a flicker, no Purify, so he's still vulnerable to getting bursted down, just like the way we saw earlier. And now with the Lord, Fnatic Onyx has the pressure, and they're going to try and equalize. They get the turret though down bottom as the Lord marches as well top side. And Fnatic Onyx, they try to look for a play, but CW... Very intelligent there with the Purify, perfectly timed. And Baloyski now hunting Sans in the back. That's a good cover there. They were expecting on towards Baloyski, and more structure will fall here. FNOC, they're dominating the game. That was a close call. Baloyski saw a chance, but the block coming in from Sans, well, no, gets kind of low. Tries to force to stay for the turret, but GeekFam will be able to defend it. Like I said earlier, it's great play coming in, but oh boy! And the damage will be enough. Oh, now the spear of destruction finds Keyboy now.
Vincent wasn't able to find assassination. Veldora jumping in. Tempest the Blade. တော့က Blocked as defense well. အနေနဲ့ပတ်တယ်စပြီးဆိုင်နေ They will တို့ be တိုင်းမှာ able သူစပြီးရောက်လိုက် to back တို့ the ရိုဂျာလည်းတော် damage, လေး and Yanglupi was the only casualty there. It's insane how ACC Geek will Fam tap is you, waltzing with the Sky Kings right now. They're evening out in all departments. The players of Fnatic Onyx, so Geek Fam still, they remain competitive, even losing out in that kill department. So Geek Fam, they also still have that late game potential in the hands of Masako and Beloyski when he gets his 2 or 3 items. Well, Boyan now has a glowing wand though, so Keyboy needs to be a bit more careful with the defenses. But Kyrie is scaling already at level 15. Now with the BOD on top of the Berserker's Fury and the Has Claw, that's a lot of burst damage and a lot of DPS as well. Look at the basic attacks, just nuking down his targets. That can happen the same way to Masako or Beloyski. So Geek Fam, despite having all these scary assassination tools, they have to be careful that they don't fall to the hands of Fnatic Onyx assassins instead. Yeah, Fnatic Onyx. They still are able to erect that tier 1 turret mid-side. As Veldora, again, you really want him to look for a play, to look for an engage, a strong way of the Dragon, which we have not yet able to see in this first game. As Fnatic Onyx, they're also very wise, so စကန် conservative. 20လောပေါ်တော့ Come ပတ်တ the ယ် mid စ game, especially when they know Geek Fam, they're pretty strong. This is where their forte is. I mean, look at how Fnatic Onyx are playing here. They're just checking out every single bush. They know they have strong frontliners, and they're using Sans as a scouting tool. And to make things worse for Geek Fam, they still have the Ling. They can kind of clear the wave, match Beloyski 1v1, and still take it, use that macro play, the Finch poise, to just go around and go for the Lord. You're seeing it again right here, and Fnatic, တော့ they're ဆိုင်ချင်း forcing ည Geek Fam into ဖ action. တ်လို့ Can they Hey, blitz Natalie the got Lord, pushed by though? her. I think so. ဟုတ်ပါသူတို့နေ Geek Fam ကိုပြီးလိုက်ပါသူ high ground မှာ defend တော့ Geek Fam, 0 time to react. They're not contesting the Lord in that stage of the game as well. It's so hard for them to really get their hands on the Lord, especially when you have a Cho and then you don't have that heavy engage coming in that roam area. So they have to really bank on just kiting Fnatic Onyx back to try and fight them. But for Fnatic Onyx, they have that enabler. Or rather, the engages coming in from the Terizla or even the Sans with the Vixana. Look at damage output as well, though. With the You crits can't coming in shit from the Ling and the Bruno, there's just so much damage coming in. Glorious pathway, though. Very aggressive. Good Terrify as well now. Oh my goodness, the boy obliterated. Now, Fnac, they will hunt Masco in the back line. Oh, good juke some there. good armor. But Kyrie wasn't able to find assassination. ဆိုပါပါတယ်သူတို့လည်း high ground ကိုပြီးလိုက်ရတော့ကန်ကောင်းသွားတယ်တော်တော်လေး He survives. Fnatic The Lord Geek now Fam will နဲ့ try to target the base turret, and seems like Geek Fam they will not be able to defend the base High turret ground. bottom side. Now Geek Fam I mean, still Link defends with got him 4, into but they will be able to take Dali care ali. of the Lord. ဟို And နောက်ရကနေတော့ပေါ်ရင်းစင်း they တာသူတို့ will တော်လေးစင်း shift their focus. Oh, But do good better. opening Nice. by Veldora with the way of dragon. Tapi dia kau Look lah. before, Beloyski Mesti back kau yang line. saya fikir. Will try to hunt Dali some kan. Below Oh. and crowd. The Okay. outplay, but the damage will come သူ through. နဲ့လင်းရ And လို့ Geek လင်း Fam, နဲ့ပြရတယ် they ဘုံဘုံမြူကနေ retaliate. ပေါက်ပြီးတာ The War Crime အဲ General ကိုင်ရီနဲ့ stages အဆို the နိုင် coup လို့စစ်ပြတာ d'etat. But Kyrie's အော် there. Oh, finds one, looking for Hey, two. Kyrie sabi mo, pila na. Cancellation to push the play though. Will secure the double. And that will be all. Kyrie finds two. See you later. Kyrie na Kyrie drula. goes straight in. Position to cool. Equalizes sort of, Pila but na, it's no? still going to be a great value play for Fnatic Onyx. Getting that base turret means that Beloyski's peskiness in the Brune, lane of mega dawn dapat can be di-push na mitigated, mayroon, but he wala sa- bought so much time right there. Kyrie, though, Yeah. Oliw na no Kyrie He will jump back just to clear salo the niya, Lord. oh. A minute for the Lord Kasi yung and hold Geek on, ah. Fam. They're not in a really Yung bad hold on. shape. Yeah. Kyrie Now we na can take a Biden, look bigla, at Geek oh, Fam's Kyrie na. retaliation. They're still able to Lo, really basta defend the Kyrie. base, even not losing that mid POD tier 3 turret at least. Kaya analyze pa din While the bottom side has Next fallen, item, but now kanya Geek Fam, tama. it feels like they're holding on to their Eh, which items as ako well. na What are doon their eh, winning fighting conditions ka now, ako Arashi? lang win conditions Yes, is to yeah. try and make the same play, right? Allow Beloyski as the roamer Roger, to Roger try and nila. enable the backline, Winter. to try and disable Talaga. actually the backline of Ano. Fnatic Onyx. Ano Because sa earlier, play? CW and Kyrie were Kahit trying nga. their hardest to take him out, but Yeah, with lepa, the smoke screen, he was just immune Hindi there, kaya and he was, wala, he was hindi buying so ako much more time. Oh, I think damage for ka, Fnatic totally Onyx, na. they're gonna make Sans, they're gonna leave Sans to be the sole person to try and deal with Beloyski, and everyone else will be focusing on doing Yung damage. limba, If Geek iba yung Fam Jay can Black kind of share, force the sila issue, pwede ka. make sure that CW and Kyrie use their burst
you know, ineffectively against Beloyski, that could be the win condition. We can see the exact same situation we saw earlier, and maybe the macro play coming in from the Spear of Destruction of Masako can still kind of allow Fnatic Onyx to kind of lose out when it comes to the rotations. This Lordအဲ့ဒီ will လော be ဘ so တွေ crucial. တော့စိတ် Geek မ Fam, အားတော့ they have to set their sights on this. Yeah, Hey, Veldora Roma. now will find a No, way that right was into the it. Lord. Could be taken down, but TW falls first. Okay, Now didn't- Kyrie looking for a kill onto his Massacre with Massacre. Tempest to blame. Let's Finds it, go. but a Yeah, boy yeah, and Vincent, they wreak havoc. Kyrie ဒီကြ still oh has nice it. Kyrie ရတယ်ကိုကောင်းနေပါ Looking for the baby. Okay. Now Beloyski Kyrie ကို shut down but ချတာဒါနဲ့ဒီက lost push ကြီးလာပါဘောနော် The crowd အတားလီအနေနဲ့ in his head as the Sky Prince descends and gets a maniac, but Beloyski, သိရှိမှာ the big bad evil, Aduh, kemana looking to dong? hold the minions in place, looking for that cut in the back as Okay, Fnatic Onyx ini march on the how base. mau? Only Oh, Kibo and pressure Sans. ngare boleh 10 seconds for Veldora, 14 for နဲ့ push နေတာ Massacre. push လို့ရလား They will look to clear the baser in the mid, but the Lord is Okay. still very Boleh healthy. usai siang, panic Glorious mesti pathway, they want to end with Keyboy and Sons, but no, Bukan ada campur they lagi. will not. Nice. Beloyski and Veldora now trying to defend with the Lord very much healthy, Okay. and Go back. Massacre is Let's there go for just like in that. time to Kyrie make Kyrie the က Lord clear. နည်းနည်းထိရရောတော့ပါအောင်အဲ့ဒါပေါ်လေး Fnatic And that Onyx, one, they defense, almost but end on the the dog, I don't chapter know. here for Geek Fam, almost faltering as the Lord taken down. The players of Geek Fam, they respawn. That's the patient play coming သူ in တို့ from နေအ Fnatic ကြောင်းဝင် Onyx, နာ though. တာလီအောင်အာလီ They ကင် know တောက် that ချောက်ကြီးထိ Geek ရ Fam, ဖိ of တယ် course, နော် when ဒီခေါက်လောက် Beloyski is ကြီး on an အ assassin, တာလီကကျ there's always တွေ့ the တွေ့ chance ပြီး for a big play, ဒီ a မိတ်တွေ crazy ပုံ play တွေ to းရောက် happen. တာတာ But သူက Fnatic ဒီပြော Onyx တာ have confidence that they have all the tools, Mà they lấy have cái nhau all là the nó đã macro đi ra- objectives, and Ui, the giời, next sai Lord cả rồi, is tiếc. going to be spawning on Mà nó the có thật side vậy. of Geek Fam that actually is close to the base turret. So now Fnatic Onyx càng cố can dậy, kind of ở play bộ the của đội. waiting game, can try to do the same exact thing to try and shut down Geek Fam. ကိုလေ Again, they still have that global presence in the ကျွန် hands တော် of လည်း Massacre. ကြောက်ပါ They can really work out the far lanes, but you're up against Ling, who can be And very, Ruja very, Kikaro very, very goes, quick arriving in the Yeah. team fight. So for Fnatic Onyx, they also have that presence. But for Geek Fam, they have to Oh, hold there's a lot. their hands ဘယ်လိုဒီဇုံ as ကြီး they လမ်း look ခင် to defend this base. ပေါ်လာတာပါထပ်ပြီးလို့ Glorious pathway pops အ now. တက်ဆိုင်ရ Good. ခဏမဆိုင်ရလာတဲ့ Jekundo, but ဆိုင် now လိုက် Veldora ဆိုင် is လိုက်ရတဲ့ on ဟိုက်ကောင်း the ပတ်တယ်တော့ side. အရင်ကိုကြီး It's going to be a trade, Beloyski. From Okay, the don't know, flanks, first hour, looking yeah, for just get on Kyrie, feet out, Tempest huh? to Blade Force. Keyboy Oh, still Natalia holds. in the lane Spear when of night out. Destruction Let's does go. not connect. အိုက်ဆိုဝါလုံး And that is Geek Ali Fam game. and FNOC trading Game in it, EXPs. Multiple Let's assassination allow- attempts coming go. in from Oh, Beloyski listen to in it. really just ကြားရအောင် you know, သူ silence ဒူ Kyrie. ဒီကောင်းရ Is this going to be the name of the game for Geek Fam and Beloyski? ဟုတ်ပါ It has to be. Alright, so That is VOD a tu tanah Natalia ni with helpful four- fit with 5 items, by the way, if you count the boots. There's still one more item possible ကိုယ်တိုင်မှလည်း for VOD လုံး Beloyski ရော to ပတ် build ပါ on his ဒီ Natalia. နေ့တွေက And you saw how close he got to assassinating breast of Kyrie that. when he's only a roamer with 4 You know items. So Mm. the longer this game goes, the more Fnatic Onyx needs to be Ah, we like careful how- to try and but- ensure that they don't get but caught they lose lacking out. here. They have to try and use Keyboy, use the rest of the members to try and zone away Beloyski. And in fact, maybe itemizing for something like a Winter Crown. Now that it's adaptive, now that it can give you both physical and magical damage, you can kind of build it here to really shut down Beloyski, to try and buy some more time. Yeah, the question becomes whether or not Beloyski will be able to weather that first line of defense from Fnatic Onyx, you know, Tempest of Blades, and then the Winter Crown that can really halt his assassination. Kyrie smells blood as Geek Fam, they progress and advance towards the Lord. Yep, now show the flanks. Oh, Beloyski pretty figures zone, out. yeah, bro. But they will blitz Oh, the you Lord. damn Kyrie right. jumps back to the Lord pits. Veldora now stunned up. Oh! ဒီ Vincent အနေနဲ့ရောက်သွားတယ် No, that Vincent Nice. finds it. But အဲ့ဒါလေးအနေနဲ့ the fight. Sans now flickers out of the way. Veldora again will fall. Not just yet, but it's going to be Beloyski. Actually, is the only casualty in the fight. Veldora. Oh! အတီးနဲ့တော့ချော So င်းလို့ပါ close. Geek ဟာ Fam, Vincent they နဲ့ data swing it တော့တွေ့ရ around. And အ this မိဘာ time လို့ရော everything ချင်း is ဒီ in မှာ their ယူကြား hands. လင်း The အောက်ပလေး goal လုပ်လို့ရ lead ပါတော့ and also the နော် Lord. လက်မြင်ပေါ့ Now with Beloyski done for 30 seconds, it's almost like Fnatic Onyx needs to try and find a play when that pesky Natalia isn't on the field. And through it, Veldora Dibaga. here needs to be very careful. Oh, very, very အာရိတ်မိ sneaky. တာပေါ့နော်အတန် Gets ကြားတယ် caught though. Now the damage will come through. Veldora falls. A man down in the offense. That Lord will be irrelevant. Look at the mid lane though. Vincent is trying to get a turret there, Vincent. but he might be a bit too far ahead. A boy gets slowed. Glorious pathway will not find the it's gonna be bad. escape It's gonna be routes. funny Now going the there. Tempest of Blade. Oh, A boy. a boy survives. The ဝိုင်းနေရ IMU အောင် survive လုပ် helps him get that glorious pathway for himself, and he's able to run around and run away. I lose Massacre elevate. teleports in. Thankfully, ဟော though, ပြီးတော့ survive ဖြစ်သွား he ပြီ won't pull the trigger any longer.
great sequence of events On for any Geek pro Fam losing there, objective getting like the that. turret Oh, shut and getting the down. Lord. Now it's getting more equal than ever, and Beloyski not really completing that final item yet, but with the death timer of Dodora kind of mismatched. There wasn't a window there for Fnatic Onyx to kind of force the issue. Yeah, still But now it's back to that waiting game. It's back to Geek Fam proactively looking for that play, and Fnatic Onyx just forced by pure composition to kind of try and react to it. Looking at the damage dealt here by Kadia, so CW definitely has an insane amount of damage output, but he's just completely zoned away by Beloyski. So Fnatic Onyx, they've had different approaches here. They've had Sans using the Eternal Guard to try and get Beloyski even, but it's not really working out. So they have to try and work a different solution here. Maybe CW moves forward with the team. Maybe change it up. Use Ludpi to try and deal with Natalia, because he isn't really bothered by that smoke screen. Yeah, they have to protect the precedent here. Protect Don't him need from to an blue assassination attempt. I Again, know. Beloyski so good on target selection. It's either Kyrie or Roger, so CW or even it's a good Sans hero. at most of the times. In Geek Fam, it looks like they're able to stabilize everything, and a 2.3k gold lead, which becomes irrelevant at this stage of the game. But at least Geek Fam, they can dictate the tempo and even move further in the far lanes, as all turrets except that bottom side for Fnatic Onyx is taken down. For Fnatic Onyx, the big issue is their lack of real big engage. I mean, this is why a boy on the Valentina is also a great pick. Any other mage wouldn't be able to steal with the Glorious Path. They dashed away twice, by the way. Nice. But the Valentina just gives you so much more survivability on top of playmaking. And you're seeing Fnatic Onyx, even when they feel like, okay, they see Masako, they see Beloyski on the far side, they can't really get a reliable catch. And now it's back to that Lord play, and you can see that they have a screen ready to try and spot out Beloyski. See though, Masako will slowly join the vicinity, and yeah, Fnatic Onyx, they are now, they're opening with Valora. Kyrie နဲ့ Natalia ကြည့်တာခံလိုက်ရတော့နော် Okay. Oh, okay. ပြေးဝင်နေတဲ့တောက်လျှောက်ကြီးခံလိုက်ရတယ်ဒါသူတို့နေနဲ့ပြေးရှင်းဖို့တော့ဟိုဟာပဲကြံတော့တယ်လင်းပဲကြံတော့လင်းနေသူငယ်မခွေဝေသွားရှင်းတယ်နော် They're able to dethrone 4 members Okay. of the Sky Kyrie နဲ့တော်တော်လေးလေပါတယ် But Geek Fam, they're still unable to end the game, at least for now. Kyrie, the foundation, the building block that's keeping the castle together. သို့ဘောနော်ဒါ Kyrie နဲ့သူနဲ့ခွေဝေတွေရှင်းလိုက်တာတော်တော်လေးကောင်းတာဘာလို့လဲဆို Did you just see almost 5-man Eternal Guard by a boy? They kind of swung things in သူရဲ့ပြဿနာကိုသွားဖြေရှင်းတော့နော်ဖြေရှင်းနိုင်မလားမသိဘူး Ultimate ကြီးတာပေးလိုက်ရတယ်သူကထပ်ပြီးပေးလိုက်ရတယ် Oh my god လော်ယူကပေါ်လာခုလိုချင်းနေတဲ့ defense တွေကလော်ယူမယ်လော်ယူ position ကောင်းကောင်းယူပြီးတော့အတက်ကောင်းကောင်းတစ်ခုဆွဲဆိုင်နိုင်ဘူးလို့နော်ချောင်းနေတဲ့ကောင်းဆုံး animate တစ်ခုပေးနိုင်တယ်အဲ့ဒါ By the war crime general himself. Area 47 seconds you shut down. The Sky Kings, at least for now, it looks like they will be able to do just that. The tough challenge, but Geek Fam Nice. are We're all in a right high ground. trying to do so. Okay, high In this ground late here. stage There's a lot of the of game, they That's have Zana acquired an 8k gold lead I didn't know physical against defense Fnatic book Onyx. down like Now with the outplay pick tools, up the will block of here. nature built by Masako, John there's Bolas one more skinny. chance for them to try and I will make yell this at as a you play. now. I don't know Now Fnatic Onyx though, Ali in can grant their her base, maybe I'm it's going to be a yeah. lot more difficult for Geek Fam to get a massive No, engagement, Ali to can get tell a John big can flank, tell because they are in vision of Fnatic Onyx. Civilizing. Jumping in. Spear of the destruction Okay, is there. what's going on? Masako It's finds your it. tower, yeah, we. That's a huge, I'm sorry, huge Bryce, give me rocket that, from we. LP. Melts it down. Vincent There's a lot finds of the delay, mech, and the yeah. Lord is still A-OK. Aurora jumping in again, and Geek Fam, they Okay. will look I will get straight control out. into What got in Aurora it? figures Loading. out. Nice. Most of it, yeah. Oh boy. GG. Secret sauce finds the turret. Outplayed the cool. Game number He found 1 in the goes on to it. Geek Fam. A revolution underway. 多謝報案，佢哋有錯啦， The 錯啦。 general and his soldiers, they dethrone the Sky Kings in game number 1. Game to drop it， And the Valentina still, 扮人 that's 撈嚟 just 咩？ so 嗱，啲人反 effective 啦， in 反 the 埋 hands 而 of a 家 boy. A boy is I'm well not known listening. for his You better defiance Roja Harriet, with the carrot. Valentinas back in 好計 season 咯，係咪？ 13, but now 我個領要就係 still boasting Did that I read that. Valentina up in his sleeves. And the question becomes, will I'll get Vincent be mine, huh? comfortable in playing this lane? Because the လူ critics ရှင်တို့လည်း ban ထားတယ် or the scrutiny behind him
was always I going got to be Taban him online, struggling pushing. with the assassins. We have seen that, you know, him using the fanny. It hasn't really been that Quite much of sure. an သူကတော့ဒီလို but this link တော့ဝယ်ရအ just များ stealing ကြီး it ချုပ်ပြီး away တော့ from HPI တွေ the ပုံ hands of များနေ Curry. ပ Will လိ it ရ be ည် effective for Geek? ဘာမှကြီးကွာတော့ကျွန်တော်တို့ It's gonna be in the hands Kyrie, of though, Vincent, Blythe. and I think a lot of Baga. people have strong Thumbs opinions up, on though. Vincent on those assassins. Pro but player you like never Jojo, know, right? Mane The wins, game you is know, always she through it, so developing, the teams are always တော့တဲ့ပွဲ adapting. ပေါင်းနိုင်တဲ့ပွဲ Who's ပေါ to င်းဆို say တော့ that လို့ he မရ can't တော့ဘူး perform better on this link compared to some of the ဒီ other မှာကျွန်တော် run champions ပွဲ we've ထောင် seen များ him နေတယ် perform on. သူတို့ For Fnatic Tournament Onyx, sort of with board, a yeah. Ruby in Tau, now there's a bit of a flex potential. You can put this Ruby in the Roam or the EXP, and it's great against all three members of Geek Fam, I feel. The Valentine Sucks, can also man. be locked down. A But with Cloud the go ban ban of the high. Cloud here, Fnatic Onyx, they're actually Ruby looking- le pick putting theirထားတယ် sights on that EX, တော်လေးကို solid ဖြစ်တဲ့ on the pick တစ်ခု gold ပါသူတို့အနေ lane နဲ့ for Geek Fam, trying to make sure that ပေါ်စားတော့ CW now အဲ့ has ဒီ a နေ bit နဲ့သူ့ more အနေ of နဲ့ a အရင် chance, ပွဲက breast ခံ especially လိုက်ရ without တော့ a ရှောက်ပဲတစ်ခေါက်ပြီးတစ်ခေါက် big assassin play coming in from Beloyski. Maybe now ဒီ he နေ့ can အဲ့လိုပြဿ kind of နာ try တွေ and လာမှာဆိုလို့အားဒီ outmatch ဂိမ်းနဲ့ and နတ်တာလီ shut ရောက် down ပြင် Massacre. ရှင်းတာဒါပေမဲ့အဆင်မ Then ပြေ the တော့ Moskov, right? With the impact that Massacre create ကိုယ်အနေနဲ့ဘာထုတ်မလဲ creates with from that first game, yeah, I think it's sensible, or do they want to bait the Moskov out? Yeah, they ban Ooh, the Tiger Tiger. out instead, so they don't ဘာ want ပလန် the ချနေအောင် combo potential with the အော် Edith သူကဟီတာတယောက် and ထုတ် also ချင် Tiger. Yeah, the Moskov still up in the cards Hey, Ray for Ban has a- Massacre, a strong pick for him. But now, of Most course, used. Beloyski and Hold on, Keyboy, what do we the showdown of the roams. It's most used for Beloyski, it's actually the Ruby. And for Keyboy, it's the Minotaur. မင်းတော့ The Ruby မင်းတော့ doesn't surprise me. အေးပါတော့ The ကျွန်တော်မင်း Minotaur တော့ for Keyboy, အားကြလို့သူတို့တွေ I don't think တာ I've ပြီးဘန်လိုက်လာတယ်မင်းတော့ noticed ထုတ်ချင် that, လို့လဲ because ပြစ် we're ပါ always used to Keyboy အဲ့တော့ playing မ this င်းတော့ဟီးတယ် aggressive ဟီးတယ် play, တော့ right? ဆူ Something like ဆူ the Kufra, ဒီ something ကငါ like လည်းနည်းနည်းဆူချင်တယ် like the Tigreal, you know, so they can wanna It won't let you engage. But with the Minotaur, it's a different look. But I guess, you know, Fnatic Onyx, they can play that kite-heavy style if they want to as well. Now with the ban to the low Yi though, seems like Geek Fam are trying to make sure that this S24 link yun. will have a lot of time to move around. Which means that အဲ့လိုတော့ကောင်းပါ for တော့ Fnatic Onyx, they still can't really go for something like a Moskov. ပြပြဘယ်လို They လုပ် have လဲ a- ဆိုဆန်ဆာ an အစကလက် opportunity to try and match the အစက mobility လက် coming in ကို from ထရ the တယ် lane. They can't even go for the Moskov as well because they already picked themselves up a Harith, so they need something that can really outpace the Ling. The Ooh, Aurora aura will be taken in the Hey, hands of man, Fnatic pick the Onyx pool, and no? in the hands of Sans as well. A very strong pick, but the Kaja. Kaja and the အော် Lunox. လူနော်လာဟဲတဲ့အတွက်ဖြည့်စေးရော့ Kaja, အာမကျင်ဖြည့် Lunox, သေးပါတယ် and Ling. အဲ့ဒါက This is an all-out ဘူးလေးမှာ burst heavy ကြောက်နေတာကြောက်လို့မရ composition, တော့ man. လို့စီ Anyone ပါ who တော့ gets နော် pulled ဒီ in က breast right ချောက် now တော့ is in massive danger for Fnatic Onyx. They have Zoe Harry, tools that like the Harry. Frigid Glacier, but I do wonder if they want something more here to really deter the rest of Geek Fam from just dogpiling Bathong mà onto whoever is poor enough to get hit ဒီ by ဘာ the ထုတ်ချင် Frigid. လဲပြော Yeah. Interesting picks again by Geek Fam, so this kind of, you know, knocks the hammer that this Edith will go in the XP side. just got it One last pick. the And then let's light go with the Arlet. Ooh. So, Arlet XP. oh I okay guess, Yeah, for Ruby Roam. okay I think our TXP here Okay. is should be Roger better, Hyper ကိုင်နေနဲ့ and Ruby keyboard. Roger ဘ man, လို့ကိုင်ရလဲဆိုတော့ကိုင်ပြ And တော့ Flippy has also been very significant. Yo, And the Arlet, the final yeah, slashes that was yeah. really dictating the tempo ဘ and လောက် dominant you လုပ် know လဲ the progress of the game. He Yeah, was they that are- playmaker the for ball- Fnatic hold on. Onyx. And now for Geek Fam with a funky draft. What do we you own make of this hashtag Oof, I feel like Fnatic Onyx can have tools now. They've kind of doubled down, like I said, having the Frigid Glacier, the On a big- Offended, and the Final Slash, right? They've doubled down on having that AoE playmaking tool Yeah. to ensure they can deter I do make the game rest of for Geek that. Fam from following up Okay. onto, let's say, Vincent or Masako that's Okay. going forward. Now the issue is that they don't တော့ really လ have မ်း the တော့ same ပြန် kind လဲ of ကျူ tools လိုက်ပါနဲ့ to rotate sponsorship around တွေနဲ့ to try and deal with US the ကို link. So if Samsung Galaxy Fnatic 4 Onyx can kind of force Samsung the Galaxy result Ultra the same way ဆိုရ they င် did နဲ့ Samsung Galaxy Ultra I ရှိ feel မယ် like they have this. ဒါလေးမိုင်းလို့ထိပါပါအောင်နော်သူတို့ sponsorship အနေနဲ့မိုင်းတော့တော်တော်လေးတောက်လို့ကောင်းပါ Look up to the skies and they are under တော့ let's sponsorship ကတော့ Geek Fam pull. ပြကြီးရနဲ့ဘိုးပေးပါ Or will the Sky Kings once again prove their wrath? Samsung Galaxy အပြင်ကနေကျူလိုက်ပါ let's go Will Geek Fam be able to bring up the broom and sweep the Sky Kings, or will ကဲဒီဘက်ကလင်းဘလို့ကန်မယ်ဘက်က back ကိုစားဘလို့ကန်ရလဲဆိုတော့ပြန်ပြီးပြရမယ်သူတို့အနေနဲ့ Gold lane Lunox though, 1v1 against the Harris. This Lunox is very Kaja strong, ဆိုတာ especially တော်တော်လေး in ကို the spike level 1, ဖြစ်တယ် level 2 range. Pick ပေါ့ Deceptively so actually. Roma 'cause တယောက် you အနေ do နဲ့ damage ကားကြ while ဆိုတော့တော်တော်လေးကို sustaining as well. So the trades ဟုတ် might favor the တစ်ခု Lunox လို for ပဲ now. But the all-ins later အဲ့ဒီမှာ on durability might ရှိမယ် favor ပထမတစ်ချက် CW.
ကက်ချက်တူးနေတယ်ပြီးပြန်တက်ပဲအိမ်ပြန်ရအောင်မလို့သူနေနဲ့ mana management တစ်ခုပဲလုပ်လို့ပဲဗျာအားကြောင့်တရားချက်သူနေတော့လေအဲ့ဒီမရှိရဖြတ်လို့မရတဲ့အချိန်ပြင်ပါရင် fine နဲ့ဘာမှလုပ်မရဘူးဖရန်ကိုဒီမိကိုက်တဲ့ပုံစံဘယ်လိုစပြီ okay သူတို့ first plus ရတဲ့အောင်နော်မရလိုက်ဘူးအဲ့ဒီနည်းနည်းလေးနောက်ချသွားရတဲ့ It's a dangerous game they're playing there. Walking in front of Sans, allowing him to do all the AoE damage. And you can see with the Ruby. ပေါ်လိုက်မှာတော့ Herrick ကအိမ်ပြန်လိုက်ပြန်ရအောင်ဒီဘက်က Lunos ကတိတ်အောင်နော် Herrick ကို for that mid lane. လိတ် game မရအောင်မရှင်းဒီ Herrick နဲ့ Lunos ကိုဘိုင်းဝမီလို့မရရှင်းရှင်းလေးပဲဒါ Nice Kyrie the first blood နဲ့ပြန်ပြီးလိုက်ရအောင်နော်အဲ့ဘာနဲ့ mid တစ်ခုနဲ့လဲလိုက်ရတော့တန်လားဆိုမတန်ပါဘူးဘာလို့ဆိုတော့အဲ့ဒီဟိုကရင်းဖြစ်နေလို့ပေါ့နော် And we talked about that Lunox and ရင်းဖြစ်နေ Harris သူက matchup, blue you badge know. ကြီးပေးလိုက်နော် blue Harris badge ဖောက် always ချင်း been this gold lane bully, but the Lunox does match that pressure in that gold lane. But come the late game, Let's come go. the team fights, the Harris can still be that menacing demon that it used to be. That's a difference in the. Oh, hang on, Lupi. Okay 2v1. Lupi now, still holding on though. Whoa. Wants to clear, gets level 4. Keyboy now, providing Hey, vision Kyrie, as well as they need a blue that back. nuisance. Yeah, well. Ruby now, I'm offended. That- It's an- bye bye I'm offended. Okay, Onwards with the come on, damage yeah, will like be enough to take Keyboy down. Pre-turtle. ပေါ်လိုက်မှာတော့ Lunos ကတော့ Herrick ကိုတော်တော်လေး pressure ပေးတယ် FNOC. ကျွန်တော်မြေပေါ်ကနေလမ်းကြည့်လိုက်ရတခုမမြင်အောင် Great ဘာ play လုပ်နေလဲ there. မြေပုံကြီးရဲ့အချင်းဖြစ်သွား bro Shoot out by ဘယ်တဲမှာလဲ Keyboy. Unfortunately, there's just way too many tools available. နောက်ပိုင်းဆို to အေး Geek အင် Fam. ္ဂိမ်းထဲမှာပါအချင်းဖြစ်သွား And ဒီမှာမြေပုံကြီး honestly, ရဲ့ let's အချင်း take ပါ a သွား look at how they're gonna rotate around right here. Because Yeah, Geek yeah. Fam definitely have the pressure, and at level 4, they're definitely looking for aပြီး divine တော့ကျွန်တော် judgment play. But look at the အကြီးရဲ့ shadow coming in from Keyboy. ဦးကီဝိုင်း leading ဆင်း in လိုက် the အောင်နော်သူရဲ့ possibility for very good Baloyski plan. to I make feel that it. play. In the Oh. late game, though, we're gonna see အကြီးရဲ့အရင် if ကို the ရှိ Harris ဘရော that can match the Ooh, burst naan potential din. from the Chaos Order. But look at Coach Feel. Coach Feel. Wow. This is streamer reactions coming in from the watch parties going on, but Veldora might be caught here. Quite low. Ooh. Flicker, perfectly Ooh. timed နည်း there. လေးလိုပါအောင်နော် As that Lupi committed the final slash. Great plays from the side of Geek Fam here to kind of dodge away from the play attempts of Fnatic Onyx. Okay. CW though. Oh, Nice ကူးမယ် 0-1 CW will Lunos နဲ့ secure ထိပ်ပေးရမယ် Herrick ကသူ့ရဲ့အမျက်ကိုရအောင်ထုတ်မှထုတ်တင်တယ်ပေါ့နော် Still holding on though. Vincent now looking for a kill Okay. onto CW, but that's Nice. low. Very low. Let's 10% go. play will secure Keyboy. Sans will Okay. find not just Double one, kill. Kyrie will secure the ခိုင်ဒီနဲ့ clear. နောက်ကျရင်တော့ခိုင်ဒီတပါတော့ delay တွေဖြစ်နေရတယ် FNOC looking for a boy. Will they find a committed and retribution to Okay damage? nice Will like be about surely okay သူ့အနေနဲ့ Kyrie object တစ်ခုရအောင် picks ယူ up the လိုက်ပြီ double. အဲဒီ Massico cheats death. သူ delay But ဖြစ် the နေလို့ boy and Vincent has to bite the bullet, not before Hey, Vincent gets the basket. double kill. Bố bác So của it's Yao still lưu going tỏ đi. to be even in all cards. All right, now top side, Ludpi. Keyboy's coming in to back him up. Final slash does not Oh. land. Once again, Final slash Veldora duela. is just Đúng rồi, clean final with slash it, gì? avoiding these sweeps. He's clean. Very, Tại very sao ấy? clean and Tại one dance. tool taken out. Tại dance thì Void sao is rồi? not Nó there, drone này. but we do know that final slash having that low cooldown, and it feels like Geek Fam they will relinquish control and contest of this turtle. Herrick ကသူ့ရဲ့ pressure တစ်ခုဖြစ်နေအောင် It's a နော်သူ့ great ရဲ့ play by them to kind of avoid Pandora အနေနဲ့ fighting Ana side ba to ji side pi against dwa ba no, Fnatic tu ne Onyx. ba tiya bi They phitတိုင်း recognize the threat of Lu ban mi all effort the li fa la tools. daw ma They're trying to find ways to kind of elevate Ana ba de Beloyski's legging out usage to here.တက် And များ that's during the pickoffs. တက်များရင် So you များ see သလို him hovering damage around တွေ the ပို့ထား far မှာ side, ရှင်းရ right, to မယ် try and get a trade for that turtle. But Fnatic Onyx are a bit too safe with it. But look at Ludwig. ဒါကာဂျာအဒီမေပေါ့နော်ဒါ solid တစ်ခုအဖြစ်ဆုံး Slash cancelled. Vincent jumps Okay, into the fray okay. as well as Ludwig now flickers out, but the damage Nice. will be enough. Now good Aurora freeze there by ဒီနေ့အကောင်းဆုံး Sans. ဒီနေ့ပြီးလိုက်ရောနော် But no follow-up damage. လင်း So အောက် that's လေးပြန်ရ Ludwig. တာ With no trade, no compensation. Keyboy looking Boy, for an Keyboy opening. này Kyrie có now nó jumps bao giờ in được with quý a giá này. wolf form. No, yeah, အဲ့ဒီ just နဲ့ gets ဘတ်တက်ဆိုင်နေတယ် those ပေါ့နော် goals. သူ team mate တွေကသူ့ကိုမလိုက်နိုင်ဖြစ်နေ Baloyski, though, the damage should အဆင်မပြေဘူး be နော် enough to force Boy him to này use này the đi flicker. movement, And that fine will be luôn. all, folks. Keyboy forced to use the ammo bandit right there. Sans trying to save the topside turret. Boy But này. Geek Fam are beating them when it comes to the threat, when Oh, it comes no. to the maneuvers, man. Fnatic Onyx, they're trying to find their way to latch on to Geek Fam, but you're saying Keyboy and Sans struggle to really get that decisive crowd control. Baloyski meets ဝိုင်း Keyboy. အစကိုရရနော် now in trouble as well. အဲ့ကိုနိုင်တော့လူမျိုးစနေ TV ကြီးอ่ะအဆင်မပြေသွားပါနော်
But the ကိုနေတပေးလိုက်ရတယ် reinforcements from အဲ့နဲ့ Fnatic သူတင်မိတ်တွေ Onyx ရှိတော့ will find ဒီဘွိုင်း Mikkel. Now ဒီ Valoisky stuck. ဘာစကူပါထက်ရမှာလား 2v1. They မရ want ဘူး the နော် turret ပေါ်လာ top. အောင်လာတော့ပေးရတော့ And bot though, so now Veldora now, let's see here. Sunned up as well. It's going to be a 3v2. Veldora though, taking a lot of damage. Take him down. Vincent jumps in. Now with the ultimate there, it will be just Veldora take him down. Would be against Vincent. Vincent still has enough. Vincent, Oh, ooh. flash for the third time. It's not Vincent yet. risk တော်တော်များတယ်ဗောနော်သူနေနဲ့ အော် Not find it. Now Veloisky will fall again. They will continue Okay. fighting. It's Marco. Okay, Marco. Used a lot of burst Marco. magic. And now he will be ဒီမဲ့ traded okay သူနေ by swipe ထပ်ပြသေးပါနော် As Sans and Keyboard. okay သူနေ swipe ဖြစ်သွားတယ် အော်ကျွန်တော်ပြရတော့ရအောင် pick သွားမှာနော်တားစင်နေပေးရတော့မှာလားတေးချပါတယ် My goodness. GG A string of fights not သိ stopping ရှိမှုပါ for a single second. Tuloy na. Massacre looks like ဒါတည်းကတော့ကျွန်တော်တို့ဒါပြီးနေဒီပါပါနော် but he comes back from the base after a death and gets the last kill. And Lippy, cold hands with the final slash. It still hasn't landed in this game at all, A I feel single like. time. It's just so difficult. They have the chase potential, but they're allowing Geek Fam to buy so much They time. don't need a bot With the down, Tempest yeah, of Blades, with the Oh, Brilliance 1 or Order, 3 seconds there's so much out. time for them to kind of buy time Oh, for the that's rest of the team to all kind I of need. rotate. Oh, Valentina and Ling rotate extremely fast, and if you're not watching out, keep your eyes open for a boy, man, because he's been getting very value ultimates. He went for the Lycan form, though, in the previous fight. Look for him to look for that Frigid Glacier to really match the AoE potential. As Fnatic Onyx, look for a play here, but look at Beloski concealed. Oh, okay. Beloski နေနဲ့ဆွဲလာပြီ okay ဖျက်လိုက်တော့ nice ဒီနေ့ပေးလိုက်ရပြီဒါပြီးတော့တောက်ချောက် breast နေရယ်အဲ့ဒီနဲ့ Summer Force ဆောက်ခင်းတယ်ဒါပေမဲ့အဆင်မပြေဘူးတော့အကုန်လုံးပြေးသွားတယ်သူ Summer Force ကြီးနေโอ้သူနေပြိုင် fight back ပေါ့နော် okay နေအောင်လို့ခဲကန်လိုက်ရဘာမှမဖြစ်ဘူးနော်အပွားနေတယ် back ရတော့မယ်ဟိုကျုံသွေးနေနေလေးနေပြဒီချိန်မှာ Ding ultimate တာရှိရင်ကျန်တဲ့၄ယောက်လို့အကုန်လုံးရတယ်တယောက်ချင်းပဲဆိုင် Finally for Lippy, he lands the final slash in the right moment in that team fight. But Veldora with the Earth Shatter has seen low percentage of hitting the skill shots. There's definitely an emphasis by Fnatic Onyx to dodge away from the Onward and Earth Shatter. But you're saying Keyboy and Kyrie earlier, they're just very aware of when that happens, which is why you're seeing Beloisky and Vincent find ways to try and make plays of their own. It's definitely a huge brawl here coming in from both teams. It might repeat once more. I'm offended on towards one. This Oh, time, yeah. Beloisky will be Ada brush melted kan, I don't down. know. Oh, stop find the onward Okay, for but the sign Vincent. is Vincent Jumps again. in towards the bush. အဲ့ဒါဒီကိုပုံသွားတယ် Flash on towards Massacre, and he Let's will go,ထပ်ပြီးပေးလိုက်ရပြီ double for CW. Tempest Blade the backside will Okay. find CW Nice. backing away, Oh. and that will be အော် two ကျွန်တော် free fan နေတယ်သူလိုချင်တဲ့ပတ်တယ်တူ သိချောဘောနော်တို့လည်း Vincent, တော့ပတ်တယ် but at least ပေးရ for တဲ့ Fnatic ရင် Onyx, they're ableအဲ့ဘာဘာ to ပေးရရင်သူတို့ package နေ the နဲ့ players သိတော့ back စမ to ပြေဘူး their base. This time the Lord looking to Lord set their dance sights ဖြစ် on လာ this. Lord But dance က Fam, လုံး they're ဝရ also သူ early on the free fan trade နေတယ် and သူတို့နေ the Lord dance response လို့ as ရ well. တဲ့ traffic တစ်ခု Fnatic Onyx can play the long game right here. Yeah. Top Boys side skin နဲ့ wave all is ရှိတာ pushing Boys skin in နဲ့ all ရှိတယ် favor of flick က Onyx လည်း heavily. တွေရှိတယ်သူ The နေ tower တယောက်ယောက်ကို might pick ပြီး fall, ထွက်လာလို့ but with Geek Fam having a Ling, Vincent can very easily clear that But and they are still shooting, they are. make a move towards the jungle, towards the Lord. Look at Fnatic Onyx setting up. They know that if Keyboy gets That's the I value know, from man. Beloisky, it's a showdown between the roamers, man. Oh, ဒီနေဟို blue Who's bass စား gonna နေ be တော့ quick and who's gonna be first to pull the trigger? free Sans has be that like, glowing wand rather to get လ that င်း position damage လူပြီး going လိုက်ရ on. ပါတော့လင်းကို Now, မရှိရဆိုမြင်ပြီးသား flicker going in, Beloisky Cancelled. Beloisky, Even though okay. Desmond, and that will Human be the froze. collapse. Fnatic In Onyx there. looking for Must go Massacre to here, it. who is very vulnerable. Now it's a ဘာလို့ဘာလို့ four-man ဘာလို့ပြန်ထိုက်တာ Must go member နေ there. He will jump onto his Vincent. Oh, Vincent Oh. cancelled again. He won't die. Secures the double for Kyrie. Yeah, Now Leo the alone need it. flickers up, and Lupi, he's on a manhunt looking Yeah, to yeah. find a boy with โอ้โอ้ the โอ้ stone. ရပြီအဲ့လောက်ပဲပေါ့နော်ရပြီဒါဆိုရင် With the ဒါဟီရို flicker, ဒါဟီရို that's copy why လုပ် he's ရအောင်ပြန်ပြရတယ်ဆို Fleet အော် already ဝင် footwork ပြီးတော့ asks for a dance with the boy and he Okay, they're only gets just- the last first down, dance. second down, Boy I don't know come PR from or Fnatic not. Onyx. Geek Fam, it felt like Top of the they're show na able yara to be ito. back on the game, but this time they're crumbling piece by piece. y'all must အဲ့ have ဒီနေ forgot. လိတ်ကင်းရောက်တော့ The လူနို့စ်ကို Killer ပြန် Suns ပြီး reign လို့ရမယ်ဒါပေမဲ့ supreme in လူ the နို့စ်တဲ့လိတ်က mid င်း lane, ရောက်တော်တော်ရုပ် showing a နာ boy ပေါ့ who နော် is ဟိုက boss. တန်ကြီးဟီးရိုးတွေအ Now ကုန်လုံး with the Lord, လူနို့စ်ကြီးရှိရင် Fnatic နည်းနည်း Onyx လေး can force Geek Fam ဒီတက်တက်နေ more မှာရအောင် reliably Touch- into some touch of it these and touch fights. it. And we're seeing that
slowly but surely, Fnatic Onyx are reading into the playstyle, reading into the execution of Geek Fam, and they have been able to really outmaneuver, outplay, and dodge from a lot of these playmaking tools. The Earth Shatter, the Onwards, and even Masako's Brilliance Order has been punished. And now Fnatic Onyx go into the jungle. You see Vincent try and exude some pressure in the bottom side, but Fnatic won't bite on it. My. It's going to be very hard for Geek Fam to hold. If you take a look at their high ground defense, it's not really the best defense you can have. Fnatic Onyx are marching forward, that top tier Bottom turret first tower. will fall as the Lord falls, and Fnatic Onyx still trying to prolong their stay. Mid tower ဟောပြောင်းလား Oh okay ကျွန်တော် link နေနဲ့ ပေါ် lane ကြီးကိုတက်ပြီးတော့ရှင်းပေးထားရပါတော့ As Vincent will able ဘက Onyx ကို pressure ပေးပြီးတော့သူတို့အနေနဲ့ actually get a turret in the တွေ့ base ရှင်းရ of အောင် things. That's quite valuable ကျွန် for တော်အနေနဲ့ Geek link Fam. နဲ့ထပ်ပြီးရှင်းအောင် link ကတက်ရှင်းနေတာသူ့ရဲ့သူ့ respect မပေးလို့ဒီဘက်ကစအဖြေရှင်းပေါ့နော်ဗတရားစဖွင့်ပြီ There was a big final slash by Lutpi there. But Right before they they're walked doing into the base. The fourth time? Was it like a 4 times like a now. threatening, Oh, like a yeah, you know nice. Zoning final slash. zoning final slash? ဟေး Let's see. လင်းနေတယ် Fnatic Onyx. လင်းနေပြီ Pressure. Finds the final slash. Finds Veldora. final slash ပြီးလိုက်ပြီ Fnatic Onyx, they ဒီ will ဝင်နေတဲ့ have Blois ကိုခုံတော့ base တဲ့ထိစိတ်ချော့အောင်ဆရာကြီးရယ် will နည်းနည်းလေးကြုံသွားမလားမကြုံတော့သူ့နေပြန် backup လုပ်ပါ minions though. အိုးခိုင်ရီနဲ့ Still ကိုကြောင်ကောင်းကောင်းလေးကိုခံပြနေသူနေဒီပွဲမှာ 60 seconds for the next Lord, and Fnatic Onyx, they will find the mid base turret ဟော surely. ကြည့်အောင်လူချင်တဲ့ objective တုံးခု We လုံး said a ဒီတော့ zoning မလုံးမ final ပါဘူး slash was coming in. Oh, Lutpi the wall. အိုး Time did not nice connect. in the frost me there. The mid should fall here. Fnatic Oh. Onyx find a boy. Vincent, no purple, so the energy is quite limited. Massacre and Veldora back in the Okay, frame. dude, Let's whoa, see and he crouched out again. cancellation. Oh my. They want the base turret top lane. Okay. Veldora play there. Oh, the Nice. damage is enough, but Massacre with the order ofပြန်ပါ clearance, ရ trying ပြန် to ပါရ reposition. nice nice Fnatic Onyx, they're quite Okay, low. oh, shut down. They fall for the တော့ eating နေတယ် Now, they လင်းနေတဲ့တန်တဲ့ plate ချတဲ့ player တွေအကုန်လုံး HP ရော့သွားအောင်နော် လင်းနေတဲ့ okay ကာရီပါထပ်ပြီး shut down လိုက်ပြီ ဟိုမှာ sans ကိုရမလား nice sans ကိုလည်းရအောင် oh my god Onyx က player 4ယောက်လောက်ကြာလာတယ် Vincent နေနဲ့တော်တော်လေးကောင်းသွားတာသူတွေနဲ့ creation ခဲ့တာ Stopping. The show နေနဲ့ continues. blue bar ပါထပ်ပြီးရမှာ Fnatic လေ Onyx, their overextension punished ဒီမဲ့ဆိုရင် by Geek Fam. တော်လေးကောင်းတဲ့ time It's တ the ခု same pattern. Ooh, They low get but they- something valuable, နေနဲ့ they low ယူပါ stick ဆိုတခါလေးယူ around, လို့ရတယ် and Geek Fam recover at the right moment. Right,အဲ့ဒါ 13 သူတို့လောရ minutes တာ right here with 3 members down for Fnatic Onyx. There's no way Keyboy Oh my. does Oh my anything. God. Geek Fam get the Lord back to Uber. back. It was a Lord play, You a Lord running. push by Fnatic Onyx, and သိရှိ immediately ရအောင် after Vincent နေနဲ့ that sequence of events ended, it's gonna be a Lord ကာရီကို play blue by bag Geek ပြည့်ပြီး Fam. တော့ရိုက် What မယ် is going blue bag ပေးပြီးရိုက်မယ်ဆို They're ပုံစံ both ဟော playing တော့လား ping pong at this ကျတော့ point. မဟုတ်ပါ Well, Vincent I နေနဲ့ kind of want to Yeah. highlight that a little intermezzo. safety first ပေါ့နော်အဲ့ချုံထဲမှာသူ့အနေနဲ့တယောက်တော့သွား blue bag ယူလိုက်တည်သွားဖို့ chance ပုံများသူ့အနေနဲ့သူ့အနေနဲ့ကြာသွားဘက player advantage ကိုအရင်ယူနေ A bit of a polarization there Low coming push on, but Villar, Geek Fam, they're looking to march on that top side turret. အစကီနေနဲ့ flick ကောင်း out goal ready ရှိတယ်ပေါ့ Last time, သူအနေနဲ့ Roger လို့ first France game, လို့ when ပြရတယ် Geek Fam ဆွဲလာလိုက်တာနဲ့ were in အား the ရ brush ချ position လို့ရ of the offense side. အဲ့ဒီမဲ့မပြီးခင်မှာ Fnatic ကို Onyx ကြာ weren't able to find the defense. So let's see here. The Lord Lord Smash ပြီး will Our target hub. towards the base Are turret in bit the away, bottom man. side. A point here. Ooh. Will not find it. But yeah, the base turret actually okay သူနဲ့ successfully tower တစ်ခုလောက်ထိ defended. ကြားလိုက်တယ် Volsky now still holding on that flicker. ဒီဘွားရမဆွဲခြင်းမှာဘာလို့မတန်းအောင်လဲသူနဲ့တေးမှလည်းမဟုတ်ဘူး He will fall. okay Vanilla ပြီးလိုက်ရအောင်နော် They will find the defense. Again, overstaying by Geek Fam right there to really Okay. try and find something. Even high though ground the မှာဒါ Lord and Oni the ရဲ့ high waves ground သွားပြီး have နောက် kinda လို့ done တော့မ its ရ job. Now Every the sheep, Lord man. off the map, High we're job. seeing Fnatic Onyx once again Ruby sheep. rebound out of their Aurora base ရှိတယ် to အဲ့ try တုံး and ခုက find something, to try and establish ဒီ control once ပြောတော့ more. ဟို high ground တဲ့ Remember build that ထားတဲ့ in the hero လို့လည်း full-on ပြောလို့ရ decisive ပါတော့ engagement, Fnatic Eric Onyx are high definitely ground has lesson, the yeah. edge. But when it comes to Of damage output, ground lesson, I think yeah. CW Isn't it? actually requires a bit more time to get the damage out compared to Masako, who goes in and just spams out that chaos ball. အဲ့ဒီနဲ့ယူချက်မှုတစ်ခုတော့ရှိတယ်သူအနေနဲ့ Yeah, but what was Or that get some lah, overextension don't from hold. Veldora? Ba He was tóm nào standing nó. in a choke point ဒီမော်ဒယ်ထည့် where, မှာသူအနေနဲ့ you စ know, ပိုင် it ပြီး was ဖြစ်ဖို့တော့ reachable no by Litpi's no final stand slash ခံဖို့တော့ without the အဲ့ဒါ Oracle ပဲဆက်ဖို့တက်ချင်တယ်ဘာလို့လဲဆို stance as well. He was with theဒီလို primal ဆိုရင် wrath, dark side ကပြန်ရေးပြ popping အောင် that တော့ ultimate, and now of course it swings back to Fnatic Onyx and the kills. It's not it doesn't really အော်နေနဲ့ဗတဲ့ resemble ဆိုင်မှာ how ဟုတ် this သူနဲ့ game ဆိုင် goes ရင်သူ because ပါတယ်ဆိုင် it's still
on a very tight edge for both teams, and it's just swinging left and ဘောက right, လည်းဗတဲ့ဆို back ရင် and ရှောင်း forth. တော့တောင်းမှလည်း A စင် very ဘောက chaotic 5 game, spec I'd ပဲတယ် say. ပေါ့ I think it's နည်းဗတဲ့ဆိုင်မို့တော့ chaotic is a ultimate bit of ကြီးစား an နှစ်ခုရှိတယ် understatement. review ultimate တွေ Especially ပေါ့ since we I are love that expecting a clean engagement, a clean performance by Fnatic Onic, like we're used to. It just makes it even Possible, more innit? contrast Holy to Crystal howပြီး they're သွားပြီ playing this game right here. With the Holy Crystals အဲ့ဒီလည်းဘာတွေထိတာလဲမ laners သိဘူး though, တဲ့ we can look at Okay, Masako, really, and healing if he player isn't ဟိုတဲ့ immediately locked up, that's He someone ain't from here, Fnatic I'll be Onic honest. is getting taken down. Oh. The question is who, right? And အော်ကိုက်ဒီ how နဲ့ can Fnatic သူ Onic respond there and ဖတ်ဖေး trade စား it ပြီး back? ကျွေး You can see that Baloyski, even though he's on the Kaja, Oh, a bit of a much you signature have. pick, he's been struggling to really find a way to Yeah. get in due to We the have a zoning, show. right? The frigid glacier What is definitely denying Geek Fam the chance to go in This guy. on that engage. Yeah, they have a couple. โอเคတို့နေရ player တယောက်ဆွဲလိုက်တယ်ရမလားโอ้โหသူနေတောက်လျှောက် survive ဖြစ်တာ survive ဖြစ်တာ player တယောက်ကထက်ရတာ Harry နဲ့ Summer Force နေတောက်လျှောက်ကိုလိုက်မီးတော့တယ်အိုး player 3ညောင်း 1 2 ဖိတ်ကပဲမဖြစ်ဘူးเนาะသူနေနဲ့အမတ်မန်မပါလို့ကန်ကောင်းလာလို့ပြောပါမယ် Engage there, but Lutpi ဒီဘက်က mass man ပိုင်းတော်တော်လေး push မှာဒါပေမဲ့သူနေနဲ့ push တော့မှာပါ average ကြီးရှိရပါတော့ game 3ပါကျွန်တော် give farm နဲ့ on it baby မြင်ရဖို့ 90% မြင်ရတော့ပါ wait အော်သူနေ minion မရှိဘူး Oh my god, Eh. players low! None taken အော် out သူတို့နေ by အင်ပြန်လိုက်ရတယ်တော်တော်လေးကောင်းရပါဗျာ to delay. အမျိုးစရာ They have to hold their end. Geek Fam, divine intervention. အော်သူတို့နေနဲ့ပွဲပြီးသွားရင် give farm နေနဲ့ But yet so Vidian far, you they'll tip go either, for a no? Lord play. But at this one, who knows? Even with the Lord, there's a chance that Vidian Geek is Fam can shame make all of something the happen. and also They try and go for the ကန်ကြီး scouting ဟီး on ရရှိ the တော့ဒီ board. တိုင်းအမယ်ဆို Fnatic တော့ Onic ဒါ will take it. ဒီနည်းနည်းလေး Geek Fam will live to fight ဖိုင်တန်ထည့်တာ another သူနေ day. မလောက်ဘူး My, what is this? So chaotic, so ruthless, and a swing of momentum based on engages, on အားလုံးအနေနဲ့သူနေနဲ့ objective takes. radio မှာတင်ပြီး Fnatic ဘာ Onic လို့ still ဆို unable ဘူး to လုံးတိုင် end the ခံ game. ဘူးနော့စ်မနော် But the question is there still going to be a window frame Do for not start Geek cannon, Fam but- to exploit and maybe swing the damage tides ဒီ around? aura ထိတ်ဆုံးပါ Harry က As long as they second get ဟော combo, this is very realistic. I mean, they have a late game. Okay, Lunox. boy. You have to remember, big damage. They have a late game Ling, a late game Edith. They can kind of output that damage as well. And technically, one of the big Okay, engage bro. tools I or mean, big lawyer counterတက်လာ engage ပါတော့ tools မကနေရော can be taken by a boy. ဟိုအ Sans ပေါ်မှာ is အပေါ်မှာ hiding sans ကိုမိသွားပြီ that sans freaking ပေးရ glacier. တော့ Wait နော် for him, but look at that 1v1. Oh my goodness. Oh my god Perfectly ဒီ timed. link on မရတော်တော်တန်သွား Now နော် they want to go on Oh, the oh. base. Valora Primal Wrap. ဒီ high ground တောင်းနေတဲ့ respect ရှိရှိတဲ့သူနေနဲ့ press မဆန်လေးပေါ့နော်အပေါ်လန်ထိတ်ယူပြီး အဲ့သူနေ mega tower လောက်ထိတာယူမယ် To defend now. Valora အိုးသူနေ frost သွားတယ် mission နေနဲ့ပုံမှန်ယူလိုက်ရဟဲ့တော့ဆောင်မဖို့ယူနေ now in the backside. There's ကဲ actually stance ကိုပေးလိုက်ပါ finding, triggering the passive, အ but ချေဝင်းနေနဲ့ ball to the hands of သူနေနဲ့ပြရတော့မှာ TW. It's ဘွားနေနဲ့ survive ထပ်ပြတယ်အိုး player 4ယောက်လောက်ထိကြာလာဆိုတော့ခေါက်ကတော့အဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်ကဲ triple kill for Kyrie. on နေနဲ့သူတို့ game 3ကိုရအောင်တောင်းလိုက်တယ်ပေါ့နော် This အဲ time, baby drama လာဆိုတော့ can't dodge the bullet. ဘူဂျာငိုင်းနီးဘူဂျာ guide ကိုလည်းကောင်းကောင်းလေးပြီးတော့တယ်ဟုတ်ပဲတင် Fnatic Onic. They တကယ်တော့သူတို့အနေနဲ့ claim mid game လောက်မှာ themselves ဖြတ်တင်တာဖြတ်လို့ and စင် end ပြီး the သွားပါတော့ series, or ဒီ farm rather, နေနဲ့ the first and second game in a 1-1 score. Onic were able to equalize. အိုး From Coach Yep. Yeah, back then he was still called Greed. okay ဒီဘက်က Irie But this time around, Baloyski will Irie he နဲ့ be သူတို့ able to link still ပေးထားတယ် retain he wants that greed but to point win the point တော့ game? ဖြစ်မလားတော့ဟုတ်ကျွန်တော် And now, တို့ build တော့ဖြစ်မလားမသိဘူး fun တော့ fact ဒီ here, Harith becomes he the did got third most picked Planina and back banned time hero ဘက်က in MPL ID Ruby season Roja 14 sucks with ဇက် 18 ကြီးရတာ picks, နော် 18 bans, Base so တစ်ခုဖြတ်မ basically လား 96.88% သူရှိရနေရမှာ of ဗ pick တဲ့ and ဆိုင် ban ချင်မှ rate, so ဆိုင် it's ချင် a တိုင်းဆိုင် very, လို့အဆင် very ပြေပေါ့နော် high ဇက်ရှိရနေ rate for a hero in the magnitude of Harith, because Harith is also very, very ကြာတရား significant. ပေါ့သူပုံမှန်ကြီးနဲ့ဗတဲ့ဆိုင် Fnatic မှာဆို dominating the gold lane, and earlier we saw it go up against the Luna. အာခုလိုလာကြည့်ပြီးသားကျေးဇူးတင်ပါတ It ယ် actually did not work out, so the Herald is definitely Yeah, still no. one of the best picks မရှမ်းပြ available. ပါဆိုစပြီး But အေးတာ Moskov လေလာ falls ပိုင်းနဲ့ into the hands of Geek Fam, စ so နေတော့ that မယ်ဆို macro threat နေ့ဒီ is မနေ့ once ကင်းနေဆို again စပြီးစိတ်နိုင်တယ် theirs to kind of handle. And with Onic banning away the Mathilda, though, I think they're trying to force that Ruby into the EXP lane for sure. Want the Kufra. It's still a possibility here for the side of Fnatic Onic. Fnatic on နေတယ်တီးတာကိုပန်းထားစီးပါပန်းထားဟူဘာ Also, လို့ they လဲ need some sort of ကိုလေး crowd စိတ်ဝင် control စားပါ to နော်
supplement the ဘက Edith မော့ as စကို well. ထုတ်ပြီးသားပဲ Right, because Edith as a solo engager, not really as threatening, but if you have follow-up behind off it, နဲ့ it can definitely be a great tool. gold တော့ပါထုတ်မ For ယ် the mid lane, it won't be that Very, aura very we saw in high. game number 2. Now, it's actually going to be... okay bro What else with it, though? fascinating Now we have bro to stop the whole team in bro their ဒါ tracks. ကိုလိန်ပိုးခြင်းလေ The Clint- အဲပိုးတော့မပိုးတော့ဘူးလား okay, ပွင့် Clint. The damage ကတော် cowboy တော်များတာ shows up here. A bro very သူ strong off ခိုင်းပါ pick, နဲ့ by တူ the တယ် way, for the gold lane when it bro comes ရ to those damage တော် trades. တော်များမှာနော် item So တစ် now ကွက်နှစ်ကွက် for ထွက်ရင် Geek Fam, if they go for an ဒီ assassin- wild charge တွေပါကြတော်တော်စိမ့်တယ် Okay, wow, okay. Hang on a minute. Tamus Okay, right, okay, yes all right. တို့နေနဲ့ Stamus for that တို့ pick မှာ win လိုအပ် in နေတဲ့ that ကွက်တစ်ကွက်က EXP. Tamus ပဲ So I don't know about the Grok, right? Yes, So the no. Grok is going to be trying to deny. Fnatic Onyx he's gonna be versus trying to Geek Fam disturb game the 3ပါနော် Roger. MPL And Indonesia usually the week Grok 3 does so much better against assassins. Day 1ပါ Against the Roger, it might be dangerous, man. A lot of တော်လေးကို funky မြိုင်ဆိုင်တဲ့ picks ဘက်တွေ here and ပြတယ် there. အင်ဒိုနီးရှားကလည်း And တော်တော်လေးကောင်း Clint တာတို့နေမလေးရှားကကြီးတယ်လေလို့ဆို Another one လာ in the back. လာခဲ့တဲ့ This MSC time တော့ around, မလေးရှား game ပလီယာတွေ three ရိုက်သွားတာပေါ့နော် will roll as အဲ့ we ဒီက take ပလီယာ a တွေ look at တော် the လေးကောင်းတယ် counter index and draft index here, Arashi. ဟေး Well, အဲ့ဒီ looking လို at game it, potential Geek တွေ Fam definitely အဲ့ has the game 2 advantage when it အဲ့ comes to game potential က individual ကျွန်တော် Geek leading. Fam I ပို mean, များမယ် Clint တဲ့ to agree. Whether or not Okay. they can kind of Survivability. translate that Geek Fam winning ပဲများတယ် lane into Control. other lanes Geek Fam is များတယ် where it becomes a problem. That ဒီ Tamus ဘက်က pick, though, I damage feel များ like it has တော် so တော် much potential. အော်လမ်းတော့ကျူလိုက်ပါလေ Super Ship အနေနဲ့ကတော့ Samsung Galaxy It's Z4 definitely gonna be in a အောက်ဖုန်းလေးကိုတော်လာ bullying type of matchup. We'll see ဒီ if အင် he ဒို can နီးရှား withstand ပုံစံ that. နဲ့ပေါ့နော် အင်ဒိုနီးရှားမှာတော့ Samsung Galaxy ကအများနဲ့ sponsor လုပ်ပေးတယ်ဘက်က UBS ကိုကလည်းပေါ်လာချစ်ပေါက်မှာပါတယ်ဘိုးပေးရတော့ဒီတစ်ခေါက်ပါ Fnatic Onyx still sit nicely in Sorry, their I'm zones. right? Well, Geek Fam Yeah. will not set. Fnatic versus Their last dance Geek Fam here game in 3 this စားပါပြီ best of three. Let's see if Geek Fam ဟို will Roger ပုံမြင်တယ် find နော် their link ထက် rhythm to ပြောဒီဘက်ပြီးသွားပြီဒီဘက် link မပြီးတော့ upgrade their position in the standings, Ooh. or will it be Oh, Shula, yeah. Fnatic Oh, Onyx Roma. taking the Roma, reverse Roma. sweep? Right now, the mid lane is kind of left alone by Fnatic Onyx. Keyboy already in position. Ooh, He's ooh. allowed. He's made the orange buff go the long way around, so delaying the farming speed of the Roger quite a bit. That's a great small win. Going for this gold buff though. Okay Goes in the hands of Masako still. Yeah. So this Killing Grok, it, no? I wonder what's the Big game, idea. press man, When it mass comes man to out, wave no? clear, it's definitely တော်လေးကို infinitely better compared to the Ruby. Down and What can they look do down. afterwards though? You're seeing the movements in Yeah, the Moscow jungle, နဲ့ခါ but ကြ it's ရင် matched တော့ by Geek Fam still. ဘယ်လိုပြောမလဲ ပဲဖြစ်မလားပဲတော့မဖြစ်ဘူးနော် back clean range ကြီးကတော်လေးကို dominant ဖြစ်တယ် To go for more of the flicker ပိုပြီး plays. ဖိတယ်ပေါ့နော် And for the side of Keyboy, it's a basic emblem with the Wilderness Blessing, so moving Three by around, five, 3.6 using the movement speed Volley တွေ is အဲ့လောက် what မ he's သိတာသေး after. ဘူး And of course, that kill threat coming in from Fnatic Onyx will be coming to fruition very, very soon, especially the Ooh, force of Vincent flicker Roja. from Sans, ဟမ် just trying to crowd that mid lane area. အဲ့ That ဘရော is အနေနဲ့ဘယ် going လောက် to ထိ be အ a လုပ်လုပ် spell မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်မ that သိရ is သေးဘူး much, ပေါ့နော် much needed as Very the game well. progresses. Okay Ooh SARS ကိုပေးလိုက်ရအောင် SARS လာချင်း Very much healthy. Finds the အဲ့ Roger ကိုသွား pick ချင်တာ Vincent in Carry trouble. အဲ့ဒီမဲ့ပေးလိုက်ပြီ Okay damage ဝင်ခံပြီးသွားပါတော့ nice သူအနေနဲ့ double key ပါရအောင်မယ် key wide Ooh ooh To find the outplay as a boy. အားတယ်မင်္ဂလာပါ bro ကြီး Arsenal King That's a 3. အာ bro နာမည်ကလည်း share ပဲဟော Kyrie, Oh, and cool, Keyboy agree. flickered into turret range to ensure that Kyrie has the space to make that play ကြောက်နေတာ happen. ဘောလုံးပွဲတော့မကြည့်ရတိုင်း Definitely is impressive. Look at gold lane matchup though. အာကြီး CW ကြောင်းတော့ကောင်းကောင်းသိတယ်ကျွန်တော်ဘောလာလေးဒါလို့ Almost a solo here. And this is, I think, CWY coach here, but drafted that Clint to have that early nice power. သူနေတယ်ဒီ point နေတယ်တော်တော်လေးကောင်းတယ် Roma skill တစ်ခုပြတာเนาะဒါကြောင်းနေတယ်လေပုံမှန်လောက်ဖြစ်ပါကြောင်းနေတာ hyper son ကြောင်း Rome soft ဖြစ်ရင်ကျွန်တော်ဘောလာတာပါအောက်ဒီမှာဆိုရင် And ဝင် damage ဝင်ခံပေးရပါ does win out on the lane. It's such a heavy. သူပြင် link player တွေအဲ့လိုလုပ်ပေးရ But up, သူတို့နေတယ် up against the Damage Moscow, ထွက်လို့ရ Moscow အောင် can at least still bob and weave, still push the lane forward with the passive coming in from the spears. And now the turtle setting ဟာပါ brother sights in Don't their play with eyes. it, Sabi. So I'm would saying, be huh? already quick on the reply. Valdora is Okay Whoa! ဦးရော press သွားပါတော့တောင်းမှုစနေအဲ့ဒီမိတ်တော့ဖွင့်လိုက်ပြီ Finds that kill. It's gonna Okay. be a trade for Keyboy. Double, All triple. run out very ဒီပင်းနေထပ်ပြီးပေးလိုက်အောင်တော့တောင်းမှုအဲ့ဒီမိတ်ကြီးတော်တော်လေးကိုကောင်းသွားဒီပင်းနေ Vincent နဲ့ပေးလိုက်ရအောင်နော် Sucks အဲ့ဒီမိတ်ကြောင့် added for Fnatic Onyx here as the Vincent goes down. Fnatic Onyx, they have Okay, the turtle why as a need board it? here. Will not အဲ့ဒီနဲ့ be basket able ဖြူ to ပြီး find သွား an တယ်နော် enemy ပွဲချင်း train 3မိနစ် again. 16 second တွေမှာ Unfortunately, the Nightmare Spawn, they are kind of Ah, they helped might Onyx tear out that, in they do taking it. the turtle. Roger But ကိုကောင်းကောင်းလေးဖိ man, နိုင်တယ် what a ပေါ့ play နော် by Fnatic Onyx.
Bro ရဲ့ He did not get to pressure move, ကြောင့်လား man. ကျွန်တော်ပြောရ Even မှာ Sans was layering his front အဲ့လိုမျိုး control လိုက် over pressure ပေးအောင်ပြောရ Oh, yeah, Oh, yeah. going towards the one here. Let's see, yeah. CW flickers out of the way. So, Dive front. let's see it, right? Ooh. Minute 3, ဟိုလေးချောချောလေးဆွဲမှာ 1.7k. ချောလေးအင်ဒိုနီးရှားဆွဲမှာနေအောင်ကျွန်တော်နေ That seems small, but it's actually quite a lot. တင်ကြရရင် Of course, the reactions coming in from the streamer here. That MPL now, like, INDONISHIA Charlie streamer Wow. reactions in the watch parties. Don't It's know. Diva from RRQ. Actually has to know. let's Diva. go Well, not personally. That's all I would say about Would you this like to subject. know her personally? okay ဟို 1.2k ကိုလီပေါ့ပွဲချိန်4မိနစ်တော့ 1.2k ကိုလီစာပေါ့နော် But yes, 1.3k They win in it. goal lead for Fnatic Onyx, and they're still ဒါ holding လိုရ control. တဲ့ item တစ်ခုပြီးသွား Especially ပြီ with the side lanes kind of item နံပါတ်ပြန်ပြီးကြရအောင် I'm ပွဲချိန် surprised စီရ that ကြရော Lucky has been able to have such an impact နောက်ပိုင်း in ဆို this ပိုပြီး game. ညာရဲ့ပတ်တယ် Considering စား that တော့ we've seen how much damage Tamus the နဲ့ Samus Eden can နဲ့ do, ဆိုရင်တော့ how Tamus much ကပိုပြီး presence he တာ has တယ် in the lane, but the ဒါ Aurora ဒါ isn't ပေမဲ့ able Eden to လဲ do so just yet. ဒီလေ But ဘတ်တယ်မှာအဲ့ let's တော့ okay 2 man that's all okay sounds ပေးလိုက်ရပြီ Beloy to secure that kill. Sounds That's neat, a eh? good counter setup နေ there. နေအဲ့ဒီမဲ့ယူချိန်မပြီးလိုက် Five အောင်နော် on this Ruby. တော်လေးကောင်းသွားတယ်တရားတော့ Still gonna be ဟိုကြတော့တော့ shot ကြီး friend ကြီး fan နေ 40 အောင်သူ seconds နေ to the နဲ့ next objective is up. Ah, though. tila. CW has pressure, ဒီ but ဝီ the ရဲ့ pressure အတာချက်က wants ဒါ attention. သူက rate တာတယ် Moscow အားလေး Wolf form. ရင်းလို့ရပါတော့ Will scratch CW just First one hour, stop, you win. and they Pushing will shift Harvey. their focus on towards a Ding goal ding point chả lại side. vấn đề Roll rồi. out, Purified popped. Tempest Blade as well in the okay backside. Zaxi ပေးလိုက်ရပါတော့ White Charge တောင်မလား Let's watch out လာပြီအေးဆိုကြမိသွားတယ်ဗျာဒင်းဒင်းထပ်ပြီးသွားပြီ player 4ယောက်ထိကိုကြာသွားမှာအာဒီဂိမ်းတွင် 3ယောက်ပဲကြာသွားတယ်ကံကောင်းလို့ပေါ့နော်ဒါ Oh my goodness, this time, Fnatic Whoa, Onyx, whoa, they Tabi, lie bounce home, as lie home. Keyboy looking to ဒီပြန်ပြီး take 2 PR ရဲ့ over Vincent, but position Vincent တစ်ခု is တစ်ခုက fast. pressure ပေးအောင် He's တော့ a ဒါ wolf against a ဒင်း rock အတွက် after space အ all. များကြီး create ဖြစ်သွားတယ် Very fast အဲ့ဒီ walk, နဲ့ but သူ they က can ပေး try လိုက်ရ that တာ here. ဒါပါဦးလေဒီဝင်တိုက်တာဆိုတော့ Oh, oh အနီးကတော့မရပါတော့ Okay.တောင်းမစားပြီဝင်မေးတော့တောင်းမစားတော့သူ့ရဲ့အဲ့ဒီမိတ်ရှိရတယ်ဝင်မေးလို့ရဒါနဲ့ဟိုကတာတယ်လေးကိုတင်မြင်ပြီးဆွဲစားသွားအောင် The yellow porcupines. I'm finding it ဒီရ surprising that တော့လည်း Fnatic တာဘ Onyx စကန်တော့လိုက်ချောင်းရလာရှိအောင်လို့ဆိုဒီလိကနေဆောလို့ဆင်းပြီးအဲ့ဟာပြီဒီဟာတော့ On ဒီကြိုင်နဲ့ဆွဲစားတာသူနေနဲ့ alt form here. nice Yeah. တာမစလို့တယ်ပဲ Let's not do Roman, business against the I'll be Towers mean, while he's လူကြနေနဲ့ on ဘောတာပါ alt. ယူပေးလိုက်ပြီ Yeah, of course, Tamos is က going ချီဝီနေနဲ့ position ကျော်လာလို့ပေါ့ဒီ strong 1v1 presence as well. Clean Maybe in the it. side lanes can Moscow really to show activate us the far lanes, and ဘုံဆိုတော့ range နဲ့ feel လို့ရကောင်း he's ကောင်း able feel လို့ရ to မော်စကို really ကို ratify himself in this game, already completing a thunder အိုး belt ကို and င်းနေ going blue for rubber လေးသွားပြီး second ပိုးစား item တယ် as မိ well. သွားတယ် Loiski might get မိသွားတယ်ဘာမှလုပ်မရဘူး This is နော် gonna be ဟိုက fine. And it's an insane turnaround because now ဦး goal lane is Vamos. dead even. ကျင်းအောင်ရ Still နော် pretty much even, and even in the သူ jungle, သူနေနဲ့ Kyrie has been able to get a lot more. 80% but လောက်ထိ Vincentတက် is တောင်းခံ keeping လိုက် up ရ when it comes to the farming situation. So he's only a level down, at least he was earlier. 5, 2, and 4. Like I said, Kyrie, it's not really characteristic for Roger teams in the Vincent, MPL to Kyrie sacrifice their ne jungle in order to get Ascro, more value. ne But I critical think for nakwa Fnatic bida Onyx, no? they understand that Critical tempo HP pare is nakwa what they want bida. to have, right? Control is what they want to dictate. ဦး okay လူချီပေးပလိုက်တယ်ဗောနော် Put forth ဒါလူချီကတော့ their dominance in ပြန် this ပြီးပူအောင် game. ရှိတယ်သူစက္ကန့် As 30တည်းဆို Geek ပြန် Fam, ပြီးတ they're င်အောင် forced to really win the Ding ding wings. ပြကြိုရှင်းထားတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့သူနေဘတ်တစ် Forward, but ထားတဲ့ not ဘတ်တစ် with အကြီး so စားကို much ဆိုင် of ပါ a, နဲ့တူတယ်ကျွန်တော်ထင်တာ landslide of a ဒီ goal လာမဲ့ lead. ဒီမှာ It feels like Geek Fam still Oh, able to Flavi, carve their nice. way back into this game, but Fnatic Onyx at least ဟို just ပါတာတဲ့ဘတ်တစ်အကြီးစားကို dictating ဆိုင် the ချင်တာ tempo သူနေ in the first 7 minutes. Later on, though, we might see a No, no, macro seconds, so tate la. showdown here between Masako and Kyrie. If Masako is able to 1v1 ဒီဝင်နေနဲ့ပါစဉ်းလာ outplay သူ Kyrie, က that သူ would နဲ့ be စဉ်း a စား highlight စဉ်းစား for ကြ the မှာသူ ages. လိန်ဆို But ဘက်ကလည်း Chansar 5 man won't stack really ပြီးသွား take ပြီနော် that တာတဲ့ risk အတွက် anyway, so Moscow ကတော့အဲ့ဒီ the မိနစ် loss စဉ်း of လာရမှာ speed of ဆို destruction threat is kind of mitigated already. Look at this Single play, best though. arm, eh? Keyboy can open up the map မစ်ချင်းပြီး securely. သွားပြီကွာနေနဲ့ခြုံတော့ check လိုက်တယ် And HPR yeah, နည်းနည်းပဲ Geek ကျော် Fam, they will not pull the trigger as That's it not was a just match, oh. Keyboy here. The turtle though, they will not. They're no in no နော် rush ဒီလို here. ဘတ်တစ်လက်လာလေးမပြ Kyrie တာတော်တော်ကြာတယ် initiates the turtle တောင်းမစ now. နေ Loiski and အိုး Valora ခါရဖွင့်တော့ပဲဘတ်တစ် a lot of damage. Finds Okay. the kill. Now Valora ပြီးလိုက်ရပြီ looking for the vantage spot. ပြီးပေါ့နော်သူဘက်ကတောင်းမစအဒီမေးရှိနေလေသူတို့နေပြေးရမှာပေါ့နော် Okay တောင်းမရှက်တောင်ကြာလာသူတို့နေလိုက်ပြီး pressure ပြန်ပေးတော့မယ် Okay Moscow ချေဝေနေနဲ့ Moscow ကောက်ပစ်သွားပြီ Vincent နေနဲ့လော်တော့ရအောင်ယူလိုက်တယ်သူတို့နေတော့ထပ်ပြီး back ရအောင်နော်အဆင်မပြေဘူးဒီဘက်က found လာမယ် player သူတို့နှစ်ယောက်နေနဲ့ Kiki position နေနိုင်ဖို့လို့တော့ဟိုဘက်ကလည်းမ Looking စင်း for တော့ an ဘူး assassination, but no. Geek Fam, they win on Okay, the swim, eh? Oh,
nice okay လိုက်ကန်ပေါက်လေးနဲ့ finish သွားတာပေါ့နော်ဒီနေ့သူရဲ့ brush တွေကစလာပြီဒီသူရဲ့ brush damage ကစပြီလားဆိုတော့နဲ့3ထားတော့လည်းကနေအောက်မစနေဘယ်တဲ့ဖွင့်ပြရတော်တော်ကောင်းသွားတယ်သူရဲ့ final လည်းပြီးတော့ဒီဘက်ကစပြန်နေအောင်ကြီးကြအောင်သူဒီ final ရှိတော့အကုန်လုံးပြင်သွားလည်းကြီးအောင် position တွေခုနေပထမတစ်ချက်အေးလိုက်တာဗျာဘာလို့လဲမသိဘူး okay key one အနေနဲ့ပေးလိုက်ရပြီ nice ဒီနေ့ question check တာလည်းပေါ်လာရအောင်နော် boy going a bit risky there but I guess it was worth the attempt now for Fnatic Onyx they still have an advantage but again in these team fights they're kind of struggling with all the crazy တယ်ရလည်းတောက်ချောက်ကိုဆိုင်တော့သူတို့နေ Veldora going in for the purple though oh very good โอ้မစကိုရင်လွယ်လာအောင်နော် okay plus skill ရပါသူတို့နေထပ်ပြီးချောင်းတယ်ooh ဒီပင်ကိုထက်ရတာsans Roja လိုက်ကန်ပေါင်းနဲ့ sans ကို finish ပေးလိုက်တယ်ကာရီနဲ့သူမလုပ်ချင်တဲ့အလုပ်တွေလုပ်နေနော်ဘာလဲဆိုတော့ tower push ရတယ်လို့ဘာမှာ Fanny တို့ Green တို့ကန်ရရင်မလုပ်ချင်တဲ့အလုပ်တွေလည်းလုပ်ရပါတယ် tower push ရတဲ့လုပ်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့တင်းတစ်ခါလေးလေးတာပြီး free လိုက်တိုက်ပြီး push ပေးရတာပေါ့နော် winning point ရှာတာလို့လည်းပြောနေတယ်And even at the ooh bottom side, မေးမယ်ဟဲ့တောင်းမစနဲ့မေးချင်တာသူက ဟုတ်တောင်းမစ ultimate တောင်းတာ like Connie mentioned, you do not want business when he's in his zone. တောင်းမစနဲ့ vengeance ကမရှိလို့မပေးလိုက်ဘူးသူပေးချင်တော့နေတယ်မပေးဘူးနော်ပေးလည်းပေးတယ်ပါဆိုလင်းက respect ပြရတော့မယ့်အချိန်တစ်ခုရအောင်ပေါ့ Oscar Fury Asclaw POD ထိပြီးသွားတယ်များနဲ့တဲ့ damage စထွက်တော့ So you can't burst him down. You're forced to kind of engage with him in the long slugfest, which he likes to be in, where he can sustain and do all that damage. CW though with the heptasis and endless battle, it's definitely burst heavy. It's not exactly DPS. တိုက်တဲ့ဘက်ကလားငါကတာဝါတီကိုတိုင်မှာဒီတော့ Right with the quick draw, it's going to be ဒီကောင်ထိလော reset ပြန်ချ Loiski conceals. သူတို့နေအစင်သက်မဖြစ်သေးဘူးပေါ့နော်ဒီ low ဘက်တဲ့စားဖို့တော့ They will not commit on towards a fight here. You see Massacre, man, his DPS is soဒီဝိုင်းနဲ့ထပ်ပြီး reset ချအောင်ဒီမချဒီဘက်က okay သူတို့နေဒီကိုရလိုက်တယ်ဖြတ်နိုင်မလားဖြတ်သွားပါပြီ white charge 2 man ဒီဝင်နေတဲ့အနောက်ကနေပြတော့ ooh Roja လိုက်ကန်ပေါက်နေပါသွားတော့မလို့နော်ပြပြန်ဖြစ်တော့ 5v4 here in favor of the Geeks. Yeah, I mean, Masako is just wreaking pass နေ position ကောင်းကောင်းတစ်ခုတော့ shot ooh Roja ရမကြောက်ဘူးရာသူနေမေးရပါတော့ဒါတခုတော့ကြောက်ရတာပေါ့နော်ထပ်ချောင်းသူမပြေတော့ဘူးလား Roja နေနဲ့ပေးလိုက်မလား yes ပေးလိုက်ရသူနေနည်းနည်းကြွလာများတော့ကာရီ shut down ပေးရမလားကာရီမပေးရပါဘူး time ပြေးသွားဟေးသူနေလောဘတယ်မဆိုင်ရင်ဆိုင်ရှုံးမှာသိတယ်ဒီဘက်ကဒီဖန်လည်းမတားဆိုင်ကြတာဒီဘက်ကလည်းဆွဲစားပြီးတော့လွတ်ပေးလိုက်တယ်နော် Roja ရဲ့အမားလေးကိုယူပြီးတော့ရင်းနေတယ်သူနေလောဘတယ်မှာ survive ဖြစ်ဖို့ chance မရှိဘူးသူနေနဲ့ immortal တစ်ခုလိုနေတွေ့တယ် survive ဖြစ်ဖို့ using the dashes for harassment. ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီဘက်က Moscow ရှိမယ် ပြီးခုမှသူ့ရဲ့ low ပဲလာ Can he find anything? အဲ့လိုမျိုးပါ Let's see though, Veldora now. တောက်စနေသူ့အဲ့ဒီမှာပြီးပါပြီ Diary လောရပါပြီ nice Bosley Geeks and they were able to find the recovery. Oh my goodness, တော်တော်ကောင်းတဲ့ position တွေရတာနော် and Geek Fam အဲသူတို့နဲ့ what was such ပေါ်ရဲ့ very good Mega Tower တွေဒီအကုန်လုံး push တော့မှာသူတို့အားသာချက်တစ်ခုပြထားမှာနော် online နေနဲ့ and Fnatic Onyx ဒါ key fan တွေကဘယ်လို defend မလဲသူတို့မှာ high grounded ပါတယ်ရှိမှာ high grounded ruby ရှိမယ်အပေါ်ရှိမယ် Dax ပါနော် Oh, currently having the BOD. I mean, his burst potential. လူနေသေးတယ်တဲ့လူနေသေးဘာမှဖြစ်ပါဘူးဗျာသူတို့လာကြည့်ရင်ဟုတ်ပါလူနေနဲ့များများပေါ့ဗျာဒါသားတို့လာပြီးတော့အပြီးရင်ဟုတ်တယ် splitting apart. သူလာပြီးတော့ကျေးဇူးများတယ်ပါ Because we saw that if Geek Fan one member away from the whole pack, they immediately go in. And with Beloyski being the playmaker, that is a Good morning, my brother. you don't really want to take. Don't even. Yeah, and so far It's also guess that one. Don't guess လို့ရမယ့်အချိန်လေးဒီအချိန်လေးပဲရှိတယ်နေ့လက်ကင်းတော့ကြောင်းနေတယ် Fifth league ရှိတယ်လောက်လေးလောက်ရတယ် extend his life and so let's go now နေ့လက်ကင်းပွဲလာတော့ပွဲကြည့်ရတယ်တော်တော်လေးကောင်းပါဒါကြောင်းနေတယ်တစ်ပိုင်းပဲကြည့်ဖြစ်တာဆိုဒီလိုပွဲလေးပဲကြည့်ဖြစ်ပါတော့ let's go Don't question it, bro. ပေါ်လေးမှာလော့ကြီးတက်လာရောနော် you can't judge it. You don't Yeah, know yeah, what to yeah. do, right? You never really know Hey, what the look at play it. really means. It's called a zoning ult. ဘာလို့လဲမသိပါတော့ဒီ So goes for the blood. ဟောနေနည်းနည်းလေးအီးနေသူတို့ဗတဲ့ဆိုင်ရမအောင်ရှောင်းနေသလိုပဲပြီးလိုက်ရင်တကယ်မဆိုင်ရှင်တဲ့ပုံစံမျိုးဒါဆိုသူတို့နေလော့ပြီးလိုက်ရပြီ
means that Fnatic Onyx will Calling need to tower get လဲသူတို့အနေနဲ့ maximum နည်းနည်းပဲ value ရှော့ out နိုင် of မှာ it. ပေါ့ But they're going to try ဘာ and လို့လဲ at least get အော် this နေ mid turret. တော့ရှောင်း Although တဲ့ Geek ရှောင်း Fam နေကြသူတို့အနေ definitely နဲ့ wanna try and တရား say တယောက်ချင်းစီ otherwise. တွဲပြီးစားဖို့ပဲ plan Now ချတယ် Geek Fam, they at least corral သူတို့ရဲ့ their stand own ကောင်း team. သားမှာပါလို့လည်းပါတယ်ဟိုဘက်မှာ Ruby ပါတယ်ပေါ့နော်သူတို့ fight ချတယ် Ruby ကရောက်လာ For a very heavy engage, just playing cat and mouse at this point. Mr. CW with the clip. Hey. He will be the burst Sorry. factor. He will be Okay, the damage that will cut Without through it all Geek Fam's swatting on. defenses, and they will play this slow. Just damage တွေတော်တော်လေး high ဖြစ်လာ putting pressure, but Geek Fam good အ and တရကြီးပြင် reactive တော့ to တော် it. နာ Still a back and Give me forth power. push from Fnatic Onyx though, because the Clint isn't really going for full crit, full damage. In fact, he went for a BOD right after okay. the endless battle. So he's အော် really Moscow လည်းသူ့ရဲ့ expecting to just come ပေါ်ကျ in, င်73မိနစ် beat အိုက်တန် someone 3ခွက် down, လောက်ပြီးဆို get တော့သူ့အနေ out. နဲ့စာပြစ် He လို့ knows ကောင်း that နေ the fight ကို so နေနဲ့ far hasn't really been straightforward. People go in, do damage, kite back out again and again. So Geek Fam Yeah. definitely want to try and make the fight a bit more straightforward, a bit more all-in, so that Masako on that Moskov can get maximum value from the attack speed boost. He himself already has the win of nature, so They outplay say, oh, potential men is mà xài mô something tí that chài. they have. တိချလာမတိချသေးဘူးသူတို့တွေဗတ်တဲ့ all နေနေပြည့်တယ်ဗတ်တဲ့ကိုရှောင်းချောင်းနေတယ်သူတို့နေနဲ့ဗတ်တဲ့ဆိုင်အဆင်မပြေဘူးဘန်ဒူရာနေနဲ့ cruiser strike ထပ်ပြီးပြီးသွားတော့ကာမုစ်နေနဲ့အမှန်ဗတ်တဲ့ဒီမှာကာမုစ်နဲ့တန်ထွက်ပြေးဖို့ဆိုပို့ပြီးနီးလာတော့ towards Masako trying to carry this team, and this Lord Dance will Okay. be so punishing for the teams that Davi. is going to lose Lord this Dance. Lord fight. loss ပေးရတယ်တော်တော်လေးကို mega tower 3လင်းလောက်ထိပေးရမယ်တန်းစီပေါ့ဟုတ်လားလော့ Set up for a fast push. HP 4000 ရှိမှာ loss မှာ Geek Fam on the bottom side. 1 point ပေါ့နော် He's ကျွန် sticking တော် around right there, so he wants to activate push ဟိုကစပြီ and rely on the တန် spear ကြီး play. hero တွေကသူတို့ So နဲ့ if လော့ that သူတို့ပဲ spear ရအောင် destruction များတာ doesn't ပေါ့နော် land though, it's gonna be a catastrophic ဗတ်တဲ့ situation. position for ရှိ Geek နေ Fam. နဲ့ See here. Oh, Kyrie net. Lord take potential. ဟုတ် Geek ဗတ်တဲ့ Fam, မဆိုင်ချင်ဘူး they သူနေနဲ့ are survive မဖြစ်မှာဆိုတော့ going တင်း to တိချာ commit. Because they are rotating with 5 already. Masako's သူရ roll reset လုပ်လိုက်ပြန်ထည့်လိုက် I don't reset see လုပ် they လိုက်ပြန်ထည့် have, လိုက်နဲ့ no info on ဂါဒီနဲ့ the blue bat whereabouts of ဝဂျာရဲ့ blue bat Masako. လေးသွား Now ပူ they စားနေ Sands now clearing the mid. They are going to jump on Sands. ဒီလားသူတို့နေဗတ်တဲ့တော်တော်ရှောင်းနေတယ်ကျွန်တော် on နေနေ The glowing one kind of denied it. Ooh. Look at the getting bursted down though. Good knock up there. Okay, but they're sorry. Volsky now receiving ဘန်ဒူရာမတည့်ရစာပြည့်ပေါ့နော် with the dominators. ကိုလုံးဘက်လိုက်ရတယ်ဂါဒီနဲ့ဒီဟာတယောက် pick နိုင်မလား yes flash ပြီးလိုက်ရတယ်တာမို့စနေ inferno engines တာသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာ2 down 2 man down လိုက်ဒီဘက်ကနေနဲ့ Two members taken out and FNOC. They will ဘက်ကလည်း HP တော်တော်လေးပေးလိုက်ရတယ် in a hurry to take the Lord. က They want to make sure Kyrie it's aရော calculated approach. They don't want Easy. to allow Geek Fam to Yeah. have any options. Easy Seems down, like yeah. Geek Fam want to make it happen though. Vincent looking for a chance, Lo looking aro, for a HP. moment. Masako and အောင်တုံးတော့နေစာပြီး drop down လိုက်သူတို့နေ roger riti ပေးပေါက်မှာလားဒီမပေါက်ပြပြီးပေါက်ချင် okay nice ချီဝီနေနဲ့ HP တော်တော်လေး down လာပါတော့ဒါကျွန်တော်တို့ defend တဲ့ window တသေးလေးပါနော် okay ပန်းစနေတော့ raw ရအောင်ပေါက်လာတယ် သူတို့နဲ့ player နှစ်ယောက်ထပ်ပြီးပေးလိုက်ရပါတော့ oh my god သူတို့နဲ့ defend နိုင်မလား defend လို့အဆင်ပြေပါကျွန်တော် Vincent steals the Lord. Ruby and the net comeback Tamus di Candy ya, so. for Geek Fam. Now he passes the torch to Veldora and Valoisky to defend this base, and they will dissuade Fnatic Onyx from ending the game. okay သူတို့နဲ့ on ကိုပေးအမ်းမှာမဟုတ်ပါဘူး တော့ လေထွက်လိုက် rock free ကိုကြီးစားရအောင်နော် because he was taken so low. push လို့ဆင်ပြီလား And look at the members of Fnatic You. Onyx. They're low right အောင်စ here, နေ and နဲ့ they're ကာ trying ရီ to ကို respect ပေး desperately ပေး make ဆော့တယ်နော် this Lord play အဲ့ဒါသူ့ game က kind တော် of တော် pay နာ out, နေကာရီ clearing နဲ့ the ထိုးလိုက် lanes, ပြီးလိုက်ထိုးလိုက် trying ပြီး to လိုက် get လို့ဆင် one ပြီ of the base turrets by brute force, but they are susceptible to Okay, getting doing it, punished. Apollo Vincent first is hour, under VR, 4 right? seconds. အော် Moscow ထွက်လာအဲ့ဒါ back ပါသူတို့နဲ့ Onyx still wanting to force the issue. Vincent နဲ့ Richie ကောင်းသွားတယ်ပေါ့နော်မဆိုရင်တော့ Zell hasသူတို့အနေနဲ့ immortality. And now with that ဒါကြီး Lord ပေးလိုက်ရတာမှာ taken ပေါ့ by Geek Fam. But because 3 members were ဘန်ဒိုရာ down အနေ and နဲ့ out, ကဲ it was irrelevant. get fight တယ်တော့ That ပြီး was တော့ a အေး very နည်း glitch သွားအောင်နော် surprising situation glitch there. သွား Kyrie, when the Lord was kind of Roger resetting,အနေနဲ့ going တန်းတာဘက် in for that last winter က 1x divine ကျွန် sword တော်တို့ retry combo, it was Endless just battle. so Magnificent slightly raw. off. That's Totally the kind counter of item. margins Yeah. we're kind of talking about right here. He is Okay. 2,000 gold ahead, but at this point, look at the items, man. Everyone's approaching their final item slot. For CW, Hey, with theဒီဘက်ကလည်း Great ကြစ် Dragon လက် Spear, နေ he definitely has a lot more kite Ooh. potential. Vincent But အနေနဲ့ now SPI Vincent has ပြောင်းထည့်လိုက်တာ matched ဘာလို့လဲ that တော့မသိဘူး Great Dragon နဲ့ Spear, so he has chase critical damage နည်းနည်း potential လေးပိုထွက်ချင် try တယ် and play around that ကဲ as well. ချီဝင်နေတဲ့ item Fnatic ဆုံးဝိုင်းလာ Onyx are definitely the more အော် stacked claim နေတဲ့ team. item တစ်ခွက်ပဲ They လို့ want တော့ to သူ sit အနေနဲ့ there window က and kind of ဘာလို့ trade plan ချတယ် blows. သူ window ကတော့မဟုတ်ကြောနေ Geek တယ် Fam, ပြောရမ what လဲ can they do here? They already kind of used a bit of luck to Then I do really clean get and that do Lord change. from Fnatic Onyx. Window ကထည့်ရ And you ကောင်း can ပါ see သူ from နဲ့ the survive ပိုဖြစ်မယ် positioning that
For sure. Onyx Marco still has Nero the control BR. over the map here. Yeah, Vincent they're plus prolonging point. their stay. But Fnatic nobody Onyx else still 63 second wanting ထပ်ပြီး to စောင့်ရမှာသူတို့အနေ look နဲ့ for a trade after that steal, just occupying that riverside. And so far for Geek Fam, this is the game that we expected it to be in game number တော်တော်လေးကိုနာနေပြ especially when we saw what happened in game number 1 and game number 2. This Simon couldn't doing get it. any more bloody. ဒင်းကို blue back This creation time it's still even for both teams. As Geek Fam, they look to defend this purple buff taken Wait. away by Kyrie. So that's going to be a resource that is going to be Okay အော်ဒါပေမဲ့သူတို့ low ပဲစနေ for Kyrie. UT ကပြန်ပြီးပွင့်အောင်နော် Fortunately ဒါ for ရင်းနဲ့ Geek Fam, the raw ဒါပေမဲ့တော်တော်လေးကို isn't fan as နေတာဒီပွဲမှာ reliant သူ့အနေ on နဲ့ဖတ်တဲ့ energy. Beloyski though 1v1. အာ back တယ်ဂိုင်းနေ Kyrie, plus ကင်းနဲ့ one concerned move that လောက်ပြီးသူ့အနေ there's နဲ့ဘာ backup behind ဘာဖမ်းမှမ Beloyski. တင်ဘူးနော် Plays it safe.ပြီးလိုက်ရတာပဲ Gets ရှိဘူး out of the situation. Once again though, it comes down No, to second. Masako and Kyrie. That is the matchup 73 outside of the Lord fight, right? In the Lord fight, both teams are just as aggressive, especially with Sans able to use IMU. Megaloid sending away ကြာလာပြီနော် Domineer's descent. He can HP get ဟစ် in ပွိုင်း there, ဘယ်လောက်လဲတော့မသိ get ဘူး out of it, and have essentially double ပွိုင်း presence. 9000 ရှိမယ် Yup. Okay ဒီမှာအားလုံးကဗတရားစနေတာမို့ဆိုစာရေးဖြတ်ချင်တယ်သူတို့နေတောင်းဆိုနေပြတ်သွားပါတော့ဘာလို့ပွင့်တော့မလားလောနာသွားဖွင့်ချင်တာအရီယာပေါ်မှာခိုးပြီးစောင်းတယ် Vincent ကိုနိုင်ပါလို့ By Geek Fam, but I'm sure they will reset it. Keyboy pops ဘူး a Lord conceal reset ပြန် here လုပ်လိုက်ပြီသူတို့အနေနဲ့ to find positioning better မသိရဘူး positioning and info. And well, Fnatic Onyx now, they have Pass more near Zax space ultimate in down. the Zax lower knock out. area. Bottom Yes, side yeah. is actually favoring Lord dance လို့ခေါ် Geek တော်လေး Fam side. အေးလို့ရပါတော့ဒီ Lord dance လို့ So ဖို့အတွက် let's see here, Geek Fam. အေးမရှိပဲနဲ့ Are they going ပါ to ပြီးတော့ take it slow Lord here? dance လုပ်လို့မရဘူး Okay သူတို့ရဲ့ Sans ကိုရတစ်ခါဖြတ်ပါလား Nice ဖြတ်သွားပါပြီ Woohoo သူတို့ရဲ့ mage လေးပေးလိုက်ရတယ်နော် That they desperately ပွိုင်းအနေနဲ့ needed. Guardian of the Helmet တစ်ခါလေးတက်ထားတယ် Gila Sans in that bush, and this time Fnatic Onyx on သူတို့ the နဲ့ losing တစ်ခါတည်းကို end.လော့ On စ this ပြီး fight, the Lord taking out pressure ပေးရင် Kyrie. Kyrie နဲ့ better win Needs to ပေါင်း hit နိုင်မလားမ his သိဘူးနော် If you win retribution. ပေါင်းနိုင်တယ်သူတို့ But Geek Fam, on နဲ့တော်တော်လေး taking ကောင်း it တဲ့တစ် slow ခု and they're letting the Lord reset. အေး They know that they have Rice King နဲ့ position တစ်ခုထပ်ပြီးရထားတယ် for them, but now they make the play happen. ပြူရမလားပြူမရဘူး Kyrie space ကောင်းကောင်း create လုပ်နေပါတော့ lane ဒီ area. low ဘက်က Kyrie မှာပဲမူတည်တော့ Wants to steal here. Keyboy and Lucky now trying to distract the Yeah. members of Oh, Geek you Fam. They pushed spot by, yeah. Kyrie out အဲ့ရပါ though. ရ Will they go? တော့မလုပ်ချင်ဘူးသူတို့နေ Kyrie လေးပွားနေ line ပေါက်သွားတောက်တယ်ဗောနော် They will commit. And Fnatic Onyx. Okay Moscow လေးနဲ့ရသွားပြီ Kyrie နဲ့ HP တော်တော်လေးနေသွားပါတော့ like ပေါက်လိုက်သွားဆို Okay shut down Kyrie Not survive. အော် Vincent နေနဲ့ချူပြစ်တာခံလိုက်ရအောင်နော် Key One နေနဲ့အဲ့ပေးရအောင်လားပေးရပါပြီ There's a rookie. There's a monster. Ah. And Geek Fam, Put it in there. they Two man have down, played no? two members of Law, he la Fnatic raw. Onyx. Let him cook. Massacre. Woohoo let them cook ဒါပဲ Spills away the started going on secret သူ recipe for Geek Fam, and it's smelling fresh. Vincent နေနဲ့ BOD ပြောင်းလိုက်ပြီ Fnatic Onyx, they lose their important members. This turret တိုင်းနေ misses နဲ့ the chopping block. Okay It's ချီဝီ taken လို့ရှိရ down အောင် the သူတို့ base. ချီဝီလို့ရှိရအောင် Might သူ be တို့ exposed. အဲ့ ground အတွက် Backline members are available. Law, for you Onyx, are dead but live, look at the not bad, damage man. coming in HP from ဘယ်နှတောင်းနဲ့တက်လာမလဲမသိဘူး He တော့ချက် goes ကြည့် with အောင် the lightning truncheon, by the way, so အဲ့ burst law HP လည်းမ damage ပြပေးကျွန်တော် unexpectedly is available from the Zask. Richie ရဲ့နေအောင်လုံးလွဲသွားလွဲတာမှာ Moscow က line ပေါက်လာ Kyrie won't be around to deter the Kyrie နဲ့သူတို့နေနဲ့ Go straight ဒီ forward. ပေါက်ချင်တာလည်းပေါက်လို့ဆိုပြီးဘာလို့ဆိုတော့သူ့စမှာ brush ခံရမှာလည်းတောက်တယ် Okay Woohoo သူတို့နေနဲ့ edit ကိုထပ်ပြီးခေါ်သွားနိုင်တယ်ဗောနော် edit ပေးရမှာလားပေးရပါပြီ Fast stop ပြန်ထလာမယ် Okay Okay Zax နှစ်ခု element Fast နေနဲ့ shut down ခံရမှာလား immortal တော့ရှိရယ် Kyrie နဲ့ Moscow ကိုပြေးပြီးကြည့်ရယ် Nice ဘက်ကလောကလည်း push နေပြီ Okay ထပ်ပြီးဆွဲလိုက်တယ် Nice ပြေးဝေး Oh Oh သူတို့နေတဲ့ Nice game 3ကို free fan နိုင်သွားရပါတော့ Woohoo တော်တော်လေး come back သွားတော့သူတို့နေနဲ့တော်တော်လေးစိတ်ရှိရပါတော့ The cheers ဟောနေနေတယ်သူတို့ era မဟုတ်တော့ဖြစ်တယ်ဗောနော် as they take down and ဟုတ် throw အားသာတော့ကျွန်တော် the အချိန်10မိနစ်လောက်ပြီးကြအောင်တော့နေတာပို့သွားလိုက် upset, agony, and excruciating pain, all down in the hands of Fnatic Onyx. Geek Fam, they steal and they get the upset. Everyone was counting them out. They said that the Geek Fam we know and love, is no longer. But they have done it. They took out the Sky Kings. Sonic fans here silenced. With Kyrie, Geek Fam still stands. My, oh my. That is such a very asserting way to win the game. Especially when they were on the back foot, on the pedestal in the first few minutes.
and the way they fought back, their revolution underway, surging in their veins. Fnatic Onyx, they lose. I mean, the decision making, the engages. We know that Beloyski is gonna make it all happen, but the follow-up, the macro discipline from Geek Fam, it's a whole new different Geek Fam, man. You cannot count them as the Geek Fam we saw in the first week. Oh, here we go to Buriklara Mongstar for the interview upstage. Take it away. Dan inilah dia Geek Fam. The King Slayer is back. Geek Fam, kalian masuk ke minggu yang ketiga ini tentu dengan persiapan yang sudah matang sepertinya ya Balo ya. Belum. Belum? Oke. Kalau minggu lalu match terakhir itu bilangnya 40%. Kalau sekarang Geek Fam udah di berapa persen nih dengan kemenangan ini? Kalau yang ini 60%. Baru naik 20%? Ya. Belum maksimal. Karena itu kita tuh kayak 1 minggu main enjoy jadi kayak naik 20% doang. 20% alon-alon asal kelakon. Namun bukankah lawan sekarang kalian adalah Raja Langit? Tapi itu belum menjadi benchmark kalian nih. Kalau kalian bisa, kita udah on top nih, belum? Belum. Agak hoki sih karena bukannya kena kayak bantai kan. Mereka kayak Santai bro, santai. masih susah lah lawan mereka. Game yang sangat keras, bahkan tiga-tiganya. Baloy mengakui nggak kalau ini 3 game yang benar-benar ketat banget untuk Fnatic, Onyx dan juga Geek Fam? Game keras? Keras emang. Karena emang kalau lawan Onyx emang selalu keras. Comfort, and I don't think he's Rebellion comfort, so bro. I think The byar. give him the rubies, you know, and that gold lane. You know, maybe then he can be more. Interesting. So they're trying to make sure that Rebellion don't really have a main front line, so they can force Audi to try and fit into that front liner, so he can't really hide around in the bushes to try and make the plays happen. Then I think for Audi as well, with the Kufra, he has shown that he was actually pretty good with the Kufra. He has the prowess in playing this Kufra either as an engager or a counter initiator. And they take out the Grok, kind of seemingly scared. They don't want to pick it up for themselves as well as they have the Kufra. And Let's go, Johnny. Wow, fascinating. Kufra guys. Johnny, ပထမဆုံး Kufra တွေ့လိုက်ရပါတော့။ပထမဆုံးတော့မသိဘူးနော် Johnny ကျွန်တော်အနေနဲ့ပထမဆုံး Kufra တွေ့လိုက်ရတာ Tend with their formation, They don't right? get him, They eh? tend to fight in close quarters, and Hayabusa, it's going to be a Moscow, problem Fanny, if di baka Louis Johnny ne. is up and Lumi. available, causing Fine, distraction no? with the diversion play as well. The outplay potential with that Louis is just ပါလီ too ပန်းထားတဲ့ high. banless တ Something မှာ else Roger eliminates banless thatပေါ့နော် Rebellion ဒါ here. တော့ထုံးနေတယ် Kyrie I Ring sense banless ရှိမယ် an Tiny. Aurora pick, honestly, here for the side of Rebellion. Would be a great option here to try Or and Mixana. deal with the burst damage possibility. guys သူတို့အနေနဲ့ဘာပစ်မလဲတော့မသိဘူးနော် I feel like it's, it pick can လာလာလိုက် follow ထုတ်လိုက် up တော့ even ဆရာကြီး better, but they're gonna show the Ruby. first, Connie. You did call that out too. Now Kufra Rebellion Ruby တဲ့ has a ဟို great high ground တော့ mix-up share ပဲ of ပေါ့နော်သူတို့အနေနဲ့ They can kind of mix switch ကောင်း it ကောင်း up လေးတစ်ကောင်ပစ်လိုက်သူတို့ high ground ကောင်းကောင်းလေး solid high ground တစ်ခုရမယ်ပေါ့နော် Tyrant's Revenge combo. Now for Dewa, the Edith can kind of stop the Kufra technically mid-air. Guys,အခုလိုလာကြည့် once ကျေးဇူးများတင်ပါ it's ကြောင်း timed နေတယ် properly. But what do they want in the front line? Because we talked about how Sorizo likes those mobility, split ဟုတ် push တယ် type comment section play, လေးပေါ့နော် like Paquito kind of pick up လုပ်လိုက်မယ် But now they need Aye. kind of front line too. Oh, Wow. Jawhead And the Claude. But of course, a factor throughout MPL ID Season 14, Ling has been Jawhead, picked 6 Claude. times Oh, and banned okay. 35 times with a pick and ban ဒီပွဲ rate လေး of ရှာကြည့်မှရ 98%. အောင်နော် But in that series, you know, Fnatic Onyx against, what was it? Geek Fam. You know, the Ling boasted a 0% win rate. So, Yikes. yeah, in the hands of both Vincent and Kyrie. So it was pretty hard to accept that fact. But back to Okay. the Dewa United, they conclude the draft with Jawhead and Claude. Claude, Jawhead, Rebellion he did. lacking a mid Nice. laner.တော်တော် What ကောင်း will တဲ့ they pick? You triple know, lane Aurora, Vixana, Goni ဘက်က pointed it out. Maybe လူကစက might ပါ be ပြော the ပို့စ်က pick. တော့တိုင်တယ်ပေါ့နော် They will go. နာနာဟူးဟူး Okay. nice ပြောစရာအဲ့တော့အလီနာတွေက Essentially,
retire အော်လိုက်နာနာပစ်ပေါ့နော်နာနာတော်တော်လေးကိုအာယုံနောက်ပါတယ် Fanny တို့ဘယ်လိုနေလဲမသိရသေးဆိုရင်တစ်ဖက်တည်းမှာ Fanny ပါတယ်ဆိုရင် mid ကိုနာနာသာပစ်လိုက်ပါ Fanny နဲ့ဝင်ချင်ဝင်ထွက်ချင်တိုင်းထွက်တိတ်လုံးချုံမရှိပါဘူးအေးကြတဲ့ Ruby လည်းရှိပါမယ် Fanny တို့ကတော့Fanny နဲ့ဘယ်လိုမျိုး dance မလဲတော့မသိဘူးနော်သူကိုပေါ့အဲ့ဒါတော့နေနာတာရီကကော်လာတာရတယ်တော့ရပြီလားလာတယ်နော် and you can leave the doll, the Molina, on the floor, and if the Fanny happens to just pass it, turns into a doll, and you try to punish it really. Rebellion buzz that divine era. Samsung Galaxy Z4 sponsorship နဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော် UBS ကိုလည်းပါမယ်တော်လေးကိုလာတဲ့ပုံလေးတစ်ခုပါဖောက်ပုံလေးတစ်ခုလေး The gods and the blue bulls seemingly raging. ဟိုအရီနာနဲ့ cross လိုက်ပါတယ် Into the gods. Here we go. Dewa United Esports against Rebellion Esports in game number 1, match number 2. Let's see who will strike. Mobile Legend. တော့ကျွန်တော်ငယ်ရက်ကြားနေရတဲ့အတိုင်းတစ်ခုပါတောင်းနေကြတဲ့ကြားနေ21နှစ်ထိအောင်နေအဲ့တမ်းပါပဲ Debuting will Harabuza Fanny လူပို့မြမယ် Yeah, all eyes on Azura. Yep Harabuza ပို့မြမှာနော် Dewa United, will this be their သူရဲ့ winning lineup? P1 ကူလောင်းချင်းကြောင့်နော်အကောင်တော့ energy တစ်ပိုင်းနဲ့ hero ပဲ Harabuza အဲ့လောက် energy မလို့ပေါ့နော် Fanny ကမလို့ Fanny ကလည်း energy မရှိတဲ့အဆင်ပြေဒါပေမဲ့ Harabuza ပို့ပြီး independent energy ပေါ့ independent မဖြစ်ဘူးနည်းပို့ပြီးလွတ်လပ်တဲ့ hero doesn't ကို seem like Dewa will be able to go for the lift. Cloud and Moscow But ne. they might risk it. We'll Do have to both wait arm and ne. see. On the top side, that Edith pick is definitely a lot more menacing. And look at Moscow this. bomb Ray actually gets to that little a lot Cloud faster တာတယ် here. ပေါ့နော် So already seeing the value of that jaw. Fanny နဲ့သူနဲ့ level 4 ပွင့်အောင်မလဲကိုရှာ We'll နေ have to see how well the jaw can be used to try and ဒီ punish မှာ over နာနာပေါ့နော် extensions. နာနာလိတ်ကြရ Check တော့တော် your တော်ကြောက်ရ skill မှာ map ဖြစ် on ပါတ the ယ် right person. Cloud နေနဲ့ Emblems here by Indie Home though. Showing that the Wilderness Blessing Sanadi is win availableခွဲချင် for တိုင်း Hijra ခွဲလို့ and အဆင်မပြေ Moeza. So you can see the Poland ball side already ပြန်ပြီး used. Moscow ကို nice With the flicker. first blood sees the purify cutthroats. first blood okay Kufra နဲ့ Kufra ရှိရ Fanny ထွက်ချင်တယ်အောက်လမ်းသူထွက်ချင်ထွက်လို့ရတယ်လေ yes nice Out of the way though, so that's a win already for Dewa United. Matt again having to bite the bullet. He is bullied multiple times. John, And this John is not the way you want to start the game. It's a very aggressive play by Moeza though, flickering in to force out the Purify, get the pick off as well. Talent predictions by GoPay though, Again, as always, Papulung without fail. always goes against the current, but Odyssey as will go in. အိုးသူတို့နဲ့ jaw breast အေးတော့စပိုင်မဖြစ်သွားဘူးနော် okay Kufra ထပ်ပြီးပေးရရပါတော့ Fanny နဲ့ Alligator pick နှစ်ခုရပြီသားသူတို့နဲ့ထပ်ပြီးဆွတော့မှာဟုတ်ပါ Down and out. နင်တော့လာပြော Both rumors trying to make sure that they're the ones making the surprise happen. But looking at the front line, Taylor I think in it, Edith Taylor can be a in bit it. more They're dynamic full. here. Because cars on the Ruby. အော်ဘယ်လိုပြောလဲအတင်းကြီးမဟုတ်ဘူးအတင်းလေးခါသူတို့နဲ့ပြောတယ် sacrifice လုပ်ရအောင်သူတို့ရဲ့ win နေကို sacrifice ရတော့မဟုတ်သူတို့နဲ့ပို့ပြီး entertain ဖြစ်တယ်ပေါ့တစ်ခါလေးခါကြောက် အေး Kufra That's a combo. Where's that now? Quite low, but it's way low. Good flicker there. နာနာနဲ့ survive ဖြစ်သေးရအောင်နော် Now Rebellion. နာနာတော်တော်လေးကိုညံကောင်းတဲ့ creature တစ်ခုဖြစ်လာပါဒီပုံစံတိုင်း Shift ဆို their ရင် focus on towards the turtle. You can see the combos coming in. Either the Odyssey is jumping in, and then there will be sway low with the Molina Blitz and the Molina itself to just stun and displace the players of Dewa United. It feels like Rebellion, they have a blueprint of what they want to do with this draft. They've begun showing it already. Mueza though on the jawhead. Again, we haven't seen it for quite a while. We haven't seen it work so far. Audi though goes for the play on Okay. Cerezo. On towards Cerezo. Oh, stun. တော့ဟာကိုဖြတ်မလားအကျော်ဟဲနေတယ်ဒီလိုမျိုးပုံစံမျိုးနဲ့အော် edit နဲ့ထပ်ပြီး survive ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်တော့ Rebellion အနေနဲ့သူတို့နေတယ်ဒီ timing တွေခေါ်တာ damage နေနဲ့လိုနေသေးရပေါ့ခုနကလည်းကျော်ဟဲ survive ဖြစ်သွားရ survive တော့မဖြစ်သွားဘူးနော် Taking their time. Audi ဒီနေ့ dance ချင်တိုင်း dance လို့အဆင်ကူ fry ရှိရတယ်နဲ့1000ဘောကသူ့ကိုတော်တော်လေးဟုတ် okay nice အော် rain နေတယ်တော်တော်လေးလာတဲ့ဒီပဲဆွဲပြပါကျွန်တော်တို့တရားနေအောင်ထိကို pick သွားနိုင်တယ် The turtle, and this time Dewa United, they ပေါ်လမ်းမှာတော့ Rebellion. cloud နေတယ် Moscow တော်တော်လေးဖိထားတယ် Great play by Mueza to start the whole series off. And going on to the Ruby. cloud နဲ့ like we Moscow said, cloud က Cars is ပို a ဖိ set တာ to အော် get ဖိပါ Mueza တော့သူနေ down, တယ် andဒီ Mueza မှာ makes stack the ကြီးရှိ play တော့ဗော once နော် more. Fanny လာပြီ Ruby ထပ်ပြီး brush ခံရပြီ nice အော် drum မှာ3သင်းနဲ့ combo လေးတစ်ခုဟာတော့ have Fanny combo လေးပေါ့နော်တော်တော်လေးလာတဲ့ combo တစ်ခုပေါ့ And he gets sent back to the base.
great place by Deba to spring up Rain. a trap right there. ဘယ်လိုပြောလဲ Understanding that Cars definitely wants Di to come turun back ini. and make an impact, but now in an exchange, Wait, Azura wait, can wait, get something man. here. Missing duets here. Oh, Hey, this is you try on the find me, must know. kill though, and they don't Hey. formation. Hey. With the ejector to try Rebellion. to close the gap. Now in the top lane, it's going to be a 1v1 here. Cars misses the I'm offended Ray in the vicinity. Fanny level 8 ထိအောင်ပွဲချိန်4မိနစ်ပဲရှိတယ် Against the Ruby now, he will not. Oof. All right.ဒီ We နေ့ have aပြေးရ window right here Okay, talking 0 about that how this is playing out. 1 assist ဆိုတော့ level They've just been denied 8 ထိ making ကို a ရောက် play ပါဘူး happen. ကျန်တဲ့ player level Again 5 and 4ဒီမှာ again, တိုင် and ပန်း they're နေတဲ့အချိန် losing to the pressure. You have to remember that ဒါဆို ESP lane 7 ပဲရှိတယ်သူရဲ့တာနေတဲ့ ESP lane တော့7ပဲရှိတယ်ဗောနော်ဒါဟာဘုရား7ပဲရှိတယ်မတ်နေနဲ့သူက Sky First side တယ် taken from all Guy. sources whenever Jorhat lands an ability on you, and each different missile from his heat-seeking missiles actually Okay. operate as a different skill. But look at this, Mueza. ဟောဟာဘုရား blind ပိုင်းနေ A lot of ults damage there. ဒီလို Fanny ပြီးတော့ time back တော့ဗျာ Suelo up. 25 seconds towards the next earlier. Both teams playing it very safely, Matt. MPL Indonesia season 13ကနားနာကိုပက်ထားအဲ့တော့မ No ဖြစ်ပါဘူး ults here for Mueza. And well, Rebellion will have to sacrifice that turret in the bottom side. That's Mueza zoning away 2 members without HP. With below 50% HP, he just stands there. And because Mueza has been so aggressive in the earlier moments, now Rebellion are kind of forced to respect the engaged potential. This means also that Dewa can now use Mueza to really just walk up အဲ့ဒါနဲ့ Moscow ကိုတော်တော်လေးကို pressure ပေးထားအောင်နော် because the bushes is where this ကိုရဲ့ Jorhat can get 5 to maximum 1 ထိ value. down ထားတယ် Sort of flag towards Nana the last time. ဒီ Jorhat ကလည်းတော်တော်လေးကို After being အလုပ်ဖြစ် big တယ် boss ဗော in နော် Jorhat MPL Fanny ID combo season တစ်ခုပေါ့ 5, that's a long time ago. And in MPL ID season 13, it looked အဲ့ဒါ like ပစားသူတို့တည်းနည်းလေး rose back to popularity, သူ but ဟာရာပစား being ကျန်းရအောင် victimized မ with ကျန်းချင် the မ win. ကျန်းနိုင်ဖြစ်တယ် Moeza နော် looking to သူနဲ့ early game ဒီ carve away into တော့လွတ်သွားတဲ့ obvious, game but လေး Dewa ပေါ့ United, they're မရလိုက်တဲ့ game လေး on ကြောင့် the turtle now. duration တစ်ခုတိုင်းမှာကြီးတယ်မရ Now လိုက် let's see here. Good stun. Sorry, Okay. Oh, good Fanny onward, Winry. onward to Nice Leona. အောင်စဘောရှိရတဲ့ Fanny ဝင်နေဝင်လို့အဆင်မပြေပါဘူး HP, Odyssey, ဒါနဲ့ sacrifice လုပ်လိုက်အောင်နော် Fanny ရှိတော့ Oh,ဘောလုံး Moscow ကြီး well. ဟို HP တော်တော်လေးကိုတက်တောင်းခံလိုက်ရတယ် Losing မှတ် out another trade. By the way, raise level 10. မတ်တကရင် BDR နေမှာကြော်နောက်ဆုံး My. He's been spending so much time ဒီကို trying to တောက်လျှောက် gank ပို့နေ around ဝိုင်း the တာနေ map. အာ pressure And ကောင်း it ကောင်း has ကို to ပြ be ရတယ် paying off. ဦး All that's happening is farming is coming in. Mueza ဂျော်ဟန်နေနဲ့ Oh, onwards to ဟာ Leona. ရပစားကြီး kick ထုတ်ပလိုက်တော်တော်လာတယ်ဗျာဟာရပစားပေးရတော့မှာ Fanny ပိုင်းလိုက် nice Will not be able Oh. to escape the cutthroat from Ray. Oh my. Well, that's all happening. And They're in it, pushing, coming waiting, in from the how many side one? of Level Dewa. 11. They're pressuring everywhere at the same time. Rebellion are struggling to kind of ဒီ respond. level များလို့အဲ့ဒီမိ Mueza, damage တွေကပိုထွက်နေတယ် decisive with the engage. And Even in when it, it doesn't work oh, out, monkey the foot fact body that you're beat so quick Rasma. with it means that Rebellion are always second guessing themselves when they're walking up. The play onto Ryota, man. Fortunately, he wasn't high တက်လိုက်တယ် wide stage နော် Fanny နဲ့တက်လိုက်တယ် wide stage နေဗျ But Rebellionတော်တော်လေး are ကောင်းပါ having ဘောနော် zero control around the map right here. wide ကတော့ Oh, Ooh. That's a jump there. Cloud နေတော်တော်လေး fast နေရတယ်ကောင်းတယ်အိုးလွဲသွားသေးတယ် I'm ဟို Cloud နေလည်းလေတက်အောင်မတရားပြပြ That will be Dewa United just establishing more lead here. 5,000 gold lead. it's almost like he's trying to gain the same kind of respect that Mueza has, right? Just spam out Go in that it. I'm offended. Keep going. So you're always thinking about it potentially landing, Yeah. and maybe the next time he does it, he adds a flicker Ooh. behind it, Ruby. and then he'll get a pick off. But at this point, ပလန်တီက Dewa နာနာ loses ဒီမရှိရ control. ကျော်ဟက် Mueza goes in. ဘယ်သူမြောက်အောင် Towards Yang wala? Cars though. အာခရီးဖြစ်သွားတယ်ဟောနော် Misses. I'm offended now. Connecting အဲ့ဖုန်းနဲ့ onwards ပြန်ဆွဲထား towards လိုက်တယ် Not ဒီမြင့်မှာ enough damage second နဲ့ဆယ်ဆိုသူ first လောက်လာတော့ to ပေါ့နော် pose a threat. And you have to take Fanny a နဲ့ look လည်း at as well. ပွဲချိန် the 10မိနစ် fact မှာ that လည်းပဲ Dewa 12 United ထိကို has 7 kills, ဖမ်းထားတယ် and 6 of them are in the hands အား of ကစားနေသူ Ray. နဲ့ So အဲ့ဒီမိတ် Ray's တွေ just 3မျိုးခရီးဝေး snowballing ရှင်းနေ with this သူနဲ့ lead. And we have Pure talked mafia, about no? how, you know, Rebellion could Oh, create a way the to XP, counter this eh? Fanny with the Melina, but it's just not working so far. Ruby, As yeah. Ray is just running rampant with 6 kills, he's just gonna get even greater and bigger at this point. It's because Rebellion can't really Rob set Zane, up Roberto, properly yeah. and Luka, yeah, lay man. down the traps because Dewa has ဘက်က more နာနာနေ control, နဲ့ as you can see identity on the ထွက်နေ map ပို right ကောင်း here. တယ်ပေါ့နော် And အဲ့ they မှာသူ့ were နေနဲ့ always damage in များ the right place faster. ဟုတ်ပါတယ် Fanny နဲ့ compared to YHP Rebellion. ကော So င်း the တယ် idea of putting the Molina down, where do you ဘယ်ထဲမှာ even ပို put ပြီး it down? survive Because ဖြစ် you have ချင် no တယ် idea where ရတယ် exactly ဘာ plan နေ is ရှိနေ Ray. လဲ Where is he gonna come from? Oh, the damage ဒီသူတို့ won't နဲ့ be enough to force အော် Sofiso မရတော့ to use the flicker and Moeza. ဘာဖြစ်သွားသေး Svenet's flicker Ooh. himself as well, but Dewa United very first လို့ cheeky. ရောက်မှန်တော့တခါလေးပြီးသွားပါတော့ Now it's going to be no lot more here. Matt joins Okay. the fray. Blazing Blood pops his Okay own. Fanny လာပြီပေါ့နော် Fanny လာအကုန်လုံးပြီးပဲ Assassinates Mena United,ကုန်သွားပြီ Sorizo finds Audi. Now Shadow
အားဥစားအနေနဲ့ပြန်ပြီးတော့ထွက်လို့ရမယ်သူနေ damage ဘလောက်တပြဿနာတော်တော်ဖြစ်နေ Rebellion, they lose 2 members and the objective. He died, Jume huh? even looking to create a Aww, play how's that a big guy, Assassin eh? becomes Nè assassinated. tí đâu mà No GG more shadow, they GG know, and Mueza will be able က to ဖိုင်ဒီနဲ့ secure တော်တော်လေး that ကော one. င်းသွားအောင်ကျွန်တော် Tosses တို့ Ryota ဒီ out jaw of head fight နေ existence. ပုံလေးပေါ့ Man, သူ this နေတတိ Jawhead ထား pick is working really Ever well for for သူနေ Dewa. ဂိမ်းဆော်လို့ရတဲ့ You airport have control around the ရ map, အောင်တော့ကျွန် and တော် you တို့ have ways to kind Dale of ba. threaten, to kind Hold of on. ambush your opponents. This Jawhead definitely is one of the more reliable ways to displace your လောက်နေနဲ့ opponent. It's a Ooh. targeted ability Oh. that can bring your target closer to your team. And look at this. Snapdragon agent It's an 3 engage, collect way low, very low. My goodness. He Any? barely survives that one. So အိုး Reza survive ဖြစ်တယ် now ဖြစ်ပါတယ် survive ကိုဖြတ်ကို also ဖြစ်တယ် back away. And that will ဖိုင်ဒီ be level it, 14 right? ပွဲချင်း The 9 မိနစ် Lord 52 စက္ကန့် 7 မိနစ်ဆိုရင်သူနေ They level will 15 take တောင်းတော့ Destructor top lane free as well. Probably, yeah, But man. Rebellion, yes သူနေ their level mindset စားရ being တော့ bold here, and it's just reached minute 10. Take a This look 7 at the level turret 50. as well. It's all falling apart for Rebellion Esports. It seems like they have no way to crawl back. I mean, look at the goal lead. It's 10.4k in the hands of Dewa United. အော် rebellion နဲ့ high ground လောတော့မပါသေးဘူး high ground တက်နေရတယ် You gotta wait for a long Orang duration sini team ya, fight itu where ini. Ray can be kind of kept under control. Pihak Now Indonesia that ya, they're at the ini base, technically Audi can play all defensive, Cars can also play it super defensive, and they can rely on Sway Low and Matt to output that damage. It's still respectable high ground and respectable DPS, but ini. against Dia- you know the Valentina and the Claude. တော့ဟဲ့နေနဲ့မှားလာပြီ Yep. ကူဖရာရင်ဖြတ်မှာလား nice သူတို့နေကူဖရာဖြတ်ပလိုက်ပါနော် Oblige and secure စက္ကန့် that 90ဆိုတော့ kill. လောကထပ်ပေါ်လာတော့သူတို့နေကူဖရာထပ်ပြီးပေးလိုက်လေးရလက်တိုက် And they လေး were တိုက်ပါပါသူတို့နေနဲ့ကွန်ဘိုကဝုံကွန်ဘိုတော်တော်လေးကိုလို့ဖြစ်နေအောင် perform well. ကျွန်တော် head fight ကွန်ဘိုလေးတစ်ခုပေါ့ But for other regions, for PH and MSC, cloudနေတယ်သူတို့လိုအပ်တဲ့ was item တွေက being ပြီးနေ called ပြီ upon သူတို့နေ and now ပြတယ်မှာ it seems like ဒီဘက်ကို Mueza ကွင်းအောင်တော်တော်ကော was င်းနေပါ creating နော် a tutorial on how to play this roam properly. And the fact that they're just so ahead in gold right They here. need you a see lot. Sorizo They need and a lot. Mueza being way too tanky. They Ah, can tu take ne- over a lot of whole- disrespect the on full Malone. duration Yeah, of they the need open respect shadow of kill Piva. from Ryota. And ဟောရတယ် it ထီတော့ won't ဝင် be ချ a တာ problem ပြ at တ all, ယ် right? They're that tanky at this point. And then for Mueza, he went with the Dreadnought armor and then သူ immediately တွေကူဖရာ transitioned ပိတ်က to အ the လုံးမ Immortal ဖြစ်တော့ဘူး just to ensure that even if ဒီ he မှာ does ဒါ get သူ picked တို့ရဲ့ off ကူဖရာပိတ်ကြ and အလုံးမ focused ဖြစ် down, တော့နောက် his 28 team စက္ကန့် can ဆိုတော့ဟီဂျူ capitalize မင်းနေ and သူ they ရဲ့ get a very expensive Last trade item forပြီးသား Rebellion. Yeah, Jume has the blood wings for finding Oh, that two extra man. power, but oh, onward. ဒီ okay သူတို့နေနဲ့ကူဖရာထပ်ပြီးပေးရပြီတော့ဟဲ့နေနဲ့နောက်ကစ်ထည့်လိုက်ရဒီဘက်မှာခဏနေပေးရတော့မလား okay ထပ်ပြီးပေးလိုက်ရပါတယ်အော်သူတို့နေနဲ့ border tower ထပ်ပြီးပေးရတော့ဒီပုံစံနဲ့ဆိုဟုတ်ပါဗျာသူတို့နေနဲ့ border tower ထပ်ပြီးပေးလိုက်ရဘာမှလုံးမရအောင်ကဲလောလာပြီဆိုရင်သူတို့နေနဲ့ပေါ်နေမီတာကျွန်တော်မင်းနဲ့ That was a What our happy terrible, animal. terrible Molina blitz stolen by Hijume from Sway Low. Sway Low. It immediately just nuked Totally out the works, two members man. from Rebellion, and it also, at the same fell swoop, denied any kind of assistance from the members of Rebellion. With that swing in momentum, it's gonna be Dewa picking တော့ up လည်း the ပြီးတယ် Lord, တော်လေး and there's nothing that Rebellion Gone can in do. play They with just it, have to purely, wait yeah. and stall the Really, game really, out. But can they do so against a Mami ha được rồi. 30,000 Tên là gold tên ạ. advantage? Oh my, Dewa Mine là United. United Last Trolley. week they were bullied, Pushတယ်နော် and now they're the bullies. Flawless game so far, and it feels like Rebellion won't even ဒါ stay လေး in မော်စကိုတော့သူ့ a ရဲ့ free လေး single ချန်ပြီးလိုက်သူတော်ဝင်မရှင်းလိုက် inch into this clean record. ဘူးဟာလာတော့ပြန်လာတော့လာ 13k goal lead, and ပြန်လာတော့မသိ Ray အင် had ပြန်လာ 9 တော့လာ kills, Hijume with 13 assists. That's even greater than Mueza. တော့ And it တက် seems လာပြီ like they have nothing to be able to stop Funny, their blue bat heavy sat down, snowballing di ba into nga? this death ball. You see that Chorizo has a Oh, Thunderbolt, funny, so yeah. he has a lot of နောက် damage strike ပါ actually ပြီး in သွား the ပြီနော် primal သူရဲ့ rank left side နဲ့ form. More importantly, Ray has to anti-Cuirass, Yung mga portable so the yan, off breast chance niya. that Ryota is able to scale up, I think the idea is for Ray to Hey, literally so? just tank it Duro, all duro, up. piyan na mo na? Chorizo, Yep. yes သူတို့နေ estimate 3ခုလောက်ကိုရင်းနှီးမြှုပ်နေပြီးဖြတ်လိုက်ပါတယ်တော့မလာခင်တခုမှပဲသူတို့ pressure နည်းနည်းဖြစ်နိုင်တယ် Hijume focused Running down it. on the mid base အော် area. ဟီဂျူမီနဲ့လဲတော့လဲပါအဲ့လိုလည်းမဟုတ်ဘူးနော်သူနေ And the top If I lane would here, free Lord is as well. still at 100% If I didn't- HP. They need to tear that. ဟို As တယ် they တော့ work တက် on တာ that, they surely will look for that mid base. survival Very vulnerable. The Audi though will jump Hey. on towards. မေတ္တာပါတော့ပေးလိုက်ရပါတော့ Down towards the jump. The Lord taken down. တော့တေချာတော့ပါပေးလိုက်ရ They have made that defense. Yeah. It's a wise play from the side of Dewa to take it easy. They know they have lost their main frontliner, the tanky frontliner. That's why they're hesitant to walk forward, lest they get caught in a Molino blitz or an. I'm offended, but Audi. ဟာ looks ကျော် for ကနေ Mueza. လုံးနေအောင်ဖြီးရပြောက်ကွက်လိုက်ကြီးလိုက်လာလွတ်သွားပါလေမော်စကိုစပီယာတစ်ခုလောက်ပဲစိုက်တယ် Time there.
And ဒီက Moeza တိုက်တယ်သိအောင် It's okay. He just tosses the jungle creep at them. Like, yeah, you want to target? Take that. And he spams the recalls as well, styling on them, and they don't even have enough damage to take down Moeza. And now, it really goes to show how Dewa United ဒီသူတို့ is နေမြင် resilient မှာ on, blue on buff this ဖတ်တယ် tournament တ in ခု every စ department. မယ် But Odyssey ဘော as ထွက် might ကြ look ည့် for an engage. Rizzo still able to bomb it. We တောင် from the blue bias Tyrant ဂျူအန်ထက်လွယ်သွားတယ် and now they look for a blue buff ပေးရတော့ Ejector on towards cars now. Oh my goodness. Damage should be enough to take cars down. That's for ဝမန်တာ 5 now. ဘလူးဘတ်ပါထပ်ပြီး 35 ပေးလိုက်အောင်နော် seconds. ကြားတော့ဝမန် They မှာထ were ပ်ပြီးပေးလိုက်ရ united, man. 2 outbox and goal က lead. လည်းတာဝါကြီးချိုးခြင်း Damage, my guy. Immediately just nuking down the members. လော Now မ with ပေါ်ကင် five, တာ they're ဝါ gonna တစ်လုံး try ထိ and ပ် go ယူ for ခြင်း the bottom turret, but look at Moeza taking a lot of damage already. That's the pierce through coming in from the Moskov. But the mid turret should be able to fall right here unless Rebellion starts off a play. Oh, so Rizzo now being the target. Nice. And take a look at the ဘုံဖြစ်သွားပါတော့ nice Is it really there? Okay. Never mind. So Rizzo gets taken down. Ray comes in. ပန်နေနဲ့နောက်ရလိုက်ပါလားနောက်မရလိုက်ပါတော့ Sway low. Nice woo Damage will not be there. Good block by his ရရ cloud နေရော will be မော်စကိုနေဝင်มาတော့မဟုတ်ပါဘူးဘာလို့ဆိုသူနေမတည်ချင်းသေးဘူးပါနော် taken down. အာ Oh, Moeza getting chased down. ဘာဒီဘက်က rebellion နဲ့သူတို့နေ window တတိလေးတစ်ခုရအောင်အဲ့ဒါသူတို့ဘယ်လိုများရှာနိုင်လဲ Rebellion has lost 2 big Moscowရဲ့ stars, late game though, time but တစ် they ခုရ are အောင် now လား down to a ဒီလို damage နာတဲ့ 12,000 time gold တစ်ခု lead, more or less, or rather a gold deficit for Rebellion. ဘက်က3 man ကျန်တယ်ကျန်တဲ့ 3 man မှာ Moscow ကို one hit burst တွေပဲလုပ်လို့ရတယ်မကျန်တဲ့ player ရောနော် Matt can still do the Fanny split push, Chima but Joe. against a Fanny, I think none of us would actually recommend that That's how play, big that it is. course of action. With Don't Dewa cloud moving up spin, forward right? towards the Lord right here, HP 4 to makeတောင်း sure 5 that တောင်း the Edith 3အောင်ရှိ and တယ် the Jawhead Joy, you becomes know? the main front line that walks ဟာ forward dance first. dance တာမဟုတ်ပါဘူးဒါသူ cloud နေနဲ့အမှန်ကန်ပြစ်နေတယ် He's just trying to pull ဘာ it ပူ into ကြမရှိ his ပါဘူးသူ way. အဲ့ဒါအပေါ်မှာ position ကြီးတွေ့ရတယ်နော်မိုးစားနဲ့ အေးအေးထိပ်ပစ်ခင်ရမလို့ Fanny ဝင်ပိုင်းလာတယ်ပြတ်မှာလားဟွာတွေ့တယ် အပ္ပဇာနဲ့စိတ်ရှိလက်ရှိစောင့်ရနော် And Ray အပ္ပဇာနဲ့လူကြီးဝင်ပေါက်ဝင်လာတွေ့နေ finds one. မတ်နေနဲ့လောရတာ nice တော်လေးကောင်းတဲ့ပတ်တယ်တစ်ခုပါဘက်ကလည်းမဲပြီးလိုက်ပါပြီမတ်လည်းထပ်ပြီးပေးလိုက်ရပါတယ်အဲ့တော့မကောင်းဒါတခါတည်းအန်တော့ပါသူတို့နေပဲ And that's 2 members of Rebellion taken down. Dewa အဲ့ United. လောတော့ခိုးနိုင်တယ်နော်အဆင်မပြေဘူးနော်လောခိုးရုံနဲ့ Okay နာပြီလား Rebellion နဲ့ Divine ရာနေနဲ့ game 1ယူသွားပါတယ်လောမဟဲ့လည်းယူသွားပါတယ် Beat first game. Oh my God! Dewa United, godlike in that game. Guiding win. အပိတ်ပြန်ခေါ်တယ်သူတို့ဒီဘက်က Meltia Moscow Best Walker Is just it gives you that Aurora? gap close that you really want to have in the team fights, and that's also that escape for Rebellion Esports. Rebellion နေနဲ့ပါပက်တော့ Roger The export and flex this Roger. လူ to ရှင် the ရ mid ထား lane. တာနော် A Roger Moskov matchup won't ဟိုကကျွန်တော်တို့ really, you know, Rebellion နေ be နဲ့ bothering, လူရှင်ရထားတယ် the either sides as well. အားလောရထားတယ် Oh, Joy. Okay, Ooh. wow. Joy coming through, one of the fastest Joy farmers န in ည်းနည်းလေး the လွတ်လပ်တဲ့ MPL hero တစ်ခု actually. ပေါ့နော် Reaching level 15 Oh, very, bang, very lulan. fast. If he isn't disturbed, dance လို့ခေါ်တယ် hero တစ်ခုပေါ့နော် join ရတော့ is it gonna ဟိုက show again? တွေ့လို့ Is it gonna be an engage Hello. tool, a pick-up I am tool? the power of light in Certainly is. It's gonna be the Kaja. Now for Dewa, Kaja. though, do they want Yo, to go got for it. X-Borg or do Think they the feel like Kuwari they wala. want some more damage, some more playmaking? သူတို့အနေနဲ့ဗာ Alpha ပက်မယ် comes to mind, and I feel like, especially against a hero like a Sushin, သူကလည်းဟို that's ဘာကျွန် gonna တော် that wants to plus use ever their နာနေ time မေးကြတာ and just ဇူလာနဲ့တွားသူ deal သူ consistent ရာ amounts စေ of small damage with the နည်း lantern. လေး Something like Yep, no. like the Eh, Alpha ini can apa kind ni? of pressure her away enough. Kaja, alo, to ensure Roja. the true damage coming Lucia. through from the passive. Kaja di baka Metrira Will be the choice. Aurora The Edith Kaja Moscow comes to the fray as well. But, So, yeah, they want to pick up Roja နဲ့အားလုံးနေသူတို့ technically early game တော်တော်လေးကို bad in potential ပြရအောင် fighting ဒီ as မက် well. လေးရှိ Well, Roja it's goal gonna line ဖြစ် be ဖို့ the များတယ်ဗောနော်ကျွန်တော်နေကြည့်ရအောင် exports here, Rico Oh, versus Expo. Sushin. Woohoo Roja ကောင်တာမို့လားသူတို့နေနဲ့ There you go. Roja ကို pressure ပေးဖို့နေမှာကျွန်တော် Expo ကို goal line ပို့မှာ Matilda ကောင်း and တယ် Moskov Matilda as ဟို well. Edith ကိုသူတို့နေ That's goal a line ပို့ great ဆောင် pick for against a Kaja, right? That Firaga armor is gonna be such a difficult thing to deal with for ODCS on that Kaja. Rabu Every time he's sponsorship going league. for that takeoff potential. Most people can kind of get out. Okay, withကျွန်တော်တို့ရဲ့ guiding Divine wind, Runner they don't get Rebellion bursted down Game completely. 2 And the X-Borg even more so. ဘယ်သိနိုင်လဲ Although ကြည့်ရ I သေး don't အောင်နော် see the damage with the Joy and the Roger, they have a good balance here of magical and physical burst. That could be something they can use to pushability their ဒီဘက်ကနှစ်သိ advantage. န်းတော့ကြီးများတယ် controllability ကြီး And now for survivability က Dewa ဒီဘက်က United, divine ရာ this is နေတယ် going ဗော to နော် be Okay, aကျွန်တော် very ဟိုလာရှင်းနေတာ task. Samsung Galaxy Z4 But for USB Rebellion, they need Holder to fight Indonesia back ဟုတ်တယ် to နေမှာ force ကျွန်တော်ထင် game တာဗောနော် number 3. So now
ဒီနားလည်း Samsung Galaxy ဒီနားကြောင်တယ်တော်တော်လေးကိုတားနော်ပွဲတိုင်းတော်တော်များများ Samsung Galaxy ကစားပေးပြီးတော့ sponsorship ပေးတယ် Against Rebellion Esports, will we see ဘိုးပေးရတော့သူတို့အနေနဲ့ကျွန်တော်ဘယ်လိုပြရလဲဒီဘက်က TV ပုံစံမျိုး close it up right here, right now? ဒီနားမှာ sponsor တွေကအပြည့်ပဲအင်ဒိုနီးရှားနေတော်တော်လေးကိုမြန်နေ Hopefully here, of course, the best team စာပြီးကျွန်တော်ဟိုUber 4 oh Expo hyper nice join ရင်ပြီးသွားပါနော် Expo ထက် Whenever he pops that electrifying beats, he's gonna have a lot more အော် ways to kind ဇူရှင်နေနဲ့ pressure စနေပါတော့သူတွေ early game pressure ကျွန်တော်လည်းဇူရှင်ဆောင်းရင်ပြီးရဲသေးတယ်သူညဆောင်တော့ကျန်းပါတယ်ဘာလို့လဲတော့မသိဘူးနော်ကျွန်တော်လည်းဇူရှင်ဆောင်းလိုက်ပြီးရဲသေးတယ်ဘက်က Moscow ပါလားဘိုးလင်းအတွက် Roger နဲ့ Moscow နဲ့ Moscow တဲ့ pressure နည်းနည်းတော့ရှိတယ်ဆိုတော့ Roger ရဲ့ early The temporal ring just gives that extra cooldown for the Joy as well to work with. And for the Joy, currently, of course, having that clear speed might really help excel the items. And now the emblems are ဒီ rushing. နေ့နဲ့ Emblems by Indihome. သူတို့ player ရဲ့ MS ဆက်တွေနော် I think brother Roger's တွေနဲ့ blessing and ပုံမှန် agility လိုက် is တော့တယ် definitely trying to go around as much as possible. Roger Audi SK ဘာလို့ is လဲ looking to try and make that playmaking happen using the ကျောင်းနေတာ flicker SK cooldown တိုက်ပါ with the pulling yourself together. ဒီဒီလေးကင် And ဖြစ်လို့ for Moise actually, ရေးတယ် Roger ကတော့ကင် so SK he's တော့ really မကင် expecting ဘူး to be frontlining a decent amount as well. So Pop I guess both Ilavi, teams are just okay. geared up for a big skirmish, and we are heading there with everyone ဒါကြောင့်အနေနဲ့ level 3. backup ကြလာ Usually Roger plays အတွက် happen now မြင်မှာ or at လူရှင်နဲ့ level join 4. ရရှိအောင် And နော် for Rebellion, I think they want to make it happen ဒီက earlier တွင်း than အောင် level stack 4. နေအောင်ကြားရပါ See here, he Okay, already join jumps နေတဲ့ side on ခုံ towards လိုက် Jimmy. ဒီကိုနေတဲ့ insanity ပွဲမှာတော့မပွဲဘူးရ join နေသူ့ element တော့ပေးလိုက်ပါအောင်အားလုံးမှာအားလုံးနဲ့ For eat the ရှိမယ် team as well. No spell. Joining Triggered that from group, the side of that's Dewa it, yeah, Yana like goes this. way low. Actually popped Flicker himself. Right, no flicker from Swaylo, so he's going to be a bit more vulnerable when it comes to the turtle dance. But for Dewa, ဒါနဲ့ first side မှာတင်တယ်ကျွန်တော်တန်တာဘတ်ပလာသို့မဟုတ်ဘုတော့ကတင် approach this, but he gets left အော် out. လူရှင် crowd control ရတော်တော်ကောင်းတယ်ပါတော့ first There, but တာစတာငယ်နေတော့ Dewa United Okay. conceding the turtle. ဟိုတာတယ်ရောက်နိုင်သွားတယ်ကျွန်တော်မတရားချင်းရလိုက်လားမတရားချင်းရလိုက်ပါလေဒီဘိုက်ကောဖြစ်မှာဒီဘိုက်ဖြစ်သွားပါဗျာ nice ဟူးမေစီကနေသူ့ကိုကယ်ပြီးထုတ်သွားတယ် Oh! တာတယ်လည်းယူပေးသွားတယ်သူအနေနဲ့ Getting the play, circling eagle though. အမတီက pressure ပေါ့နော်တော်တော်လေးကို ကောင်းတဲ့ safety ရတယ်သူ okay Finds the outplay, the backside, Omat finds a trade. Man in it. Towards one member, and that will be မင်းနေ the expo only တော့ win shut down ချ on တယ် the side ကံ of ကောင်းပါ Rebellion. နော် Insanity. Hijume flickers forward, but Chorizo, how did he escape death? And that's what a Matilda can do to you. It's the primal wrath sustain as well. So Rizzo, we just talked about how he wasn't really that ပြောနေဒီလည်းအများကြီးမတောက်ချင် There he goes making that play. အကြောင်း We've 6လာ seen တော့ it before, by the ရ way. လည်းမတောက်လို့မရ Deja vu to အလုံးသွားတယ်ပြန်ပြေးထုတ်ရမယ် going in solo with the Edith and then getting Let's the go. getting the mutual objective. Definitely a great win for the side of Dewa. And don't afterwards, do it. even the fights, Dewa Hey. has no issues at all using some of those flickers. Even ကိုဂျာအနေနဲ့ though ဘော there လုံးမှာ isn't စိုက် really ဒိုမီ an နန်စိုက် objective, ပြီး they just want to တော့ make sure that they assert the dominance so that Rebellion when the ဒီပွဲက objectives သူတို့လည်းနည်းနည်းလေး are ကောင်းတဲ့ off, they have plan more ရှိတ pressure ယ် compared to Rebellion. And that pressure lifted upon You got it, their Chong, shoulders, you know, but this time Dewa See? still actively hunting Sway Low. He's အတဲပိုင်းဆိုင်တော့ဒီဘက်ကကျွန်တော် have that ဒီပိုင်းရနေပို့ lantern ပြီးဆိုင်လို့ flare or the probability ရော crimson နေ beacon မှာ rather. ဘက်တရီမှာသူကတောင်းတယ် And အ for ဒီရှိ Rebellion မယ် Esports just ဟာ wanting အဒီက to save လို့ရ give မယ် Matt a ဒီမှာ winning ဟီဂျူမီ lane. နေနဲ့ The goal အိုင်မန် difference အော်လေးပါ coming in ပေးချင်ပေးလို့ရ Viola. မယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့ The only အဲ့ဒါနောက်ထပ် member from 26 seconds Rebellion Esports and တော့ Matt မစ် as လိန် well that has the ဘောမှာ goal ဆိုင် advantage. pressure ပေးသွားရော A နော် great strat for Dewa here to bring Yo, Moise crowd and control Ray တော့ to ဒီဘက်က mid lane, ဒီရှင် clear က and တော် then တော်လေးကောင်း rotate တယ်ပေါ့နော် crowd to control မှာ the တော်လေးကို same အာရုံနောက်တယ် direction. ပေါ့နော်သူရဲ့ This means that skill 2ကြီးက Sushin, even though Sway Low is just going to be so oppressive, having a lot of ways to ဘ punish ယ်လိုဟီ a ရို lot များ of ထုတ်လိုက်တယ်မ laners, သိဘူးပေါ့နော်သူ့မကောင်းတဲ့ wouldn't ဟီ be ရို allowed to lane at all. ကောင်းမှုတဲ့ပုံစံဟီရိုကြီးရတာ Yeah, I mean, it's Okay. Stars and Sorizo must Oh, lead maybe each I know, so I other heard that one. out. The natural objective now will go up. And ဟောသူ river တိုင်း the ပေး fact မ that you ဖိုး have ပါ a Matilda that pressure ပေးတော့သွားတာ actively pops the guiding wind to give you a ride means got you it, can but yeah, sorry. really avoid the lantern flare coming in, the stacks building up, and now the turtle What's going on dance. here? Cruise on Sky Who up, will be he the died. victors of this? Okay ဒီတင်နေနဲ့ T1 jump တာတေရော is ball ပဲယူထားရပါတော့အခုချိန် join ကတော့ enemy နဲ့ဝင်ပြီး dance ပြီးနော်အောက် control ရလဲပါလာပြီးနောက်ထပ်တစ်ယောက် That's a big knock. ပေးရပြီ oh my သူနေသူရှင်နေနဲ့တော်တော်ကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဘတ်တယ်မှာ Got thrown along with Okay, Owen. Roger Addsနဲ့ onto နောက်ပတ် Matt's ပေါက်ခံ button pounce, but he got thrown there and the Roger နဲ့သူဟိုလောက်တော့ boost spacing လောက် kind တော့ of ဒီ brought free him ကိုသူ even deeper into နောက်ပြန် enemy push ချင် lines. တာဟုတ်ပါတယ် spacing ရအောင်ယူသွားတာ Unfortunately for Moise,
So Rebellion showing that when it comes to သူကနည်းနည်းလေးများခေါ်တာဟုတ်လား staging လို့လည်းခေါ် but for Dewa, the playmaking tools. သူတို့နဲ့ Moscow ကို brand တော့အားရမှာ ultimate လည်းရှိပြီ Earth Shatter Flicker combo. And then အော် afterwards, လည်းရှိ the Frigid Glacier secures လက်ကလည်းရှိ Moscow ပတ်တာနော် Moscow ပတ်တာပြအောင်ဟိုဘက်က light defend တယ်ဗောနော် Sky ကလည်း HP တော့လောက်တောင်းတယ် Expo နဲ့ SND ပေးမှာလားโอ้ဆွဲထည့်တာဗော Oh my god တော်တော်ကောင်းတဲ့ combo တစ်ခု ဟာဟိုက်ပါကြီးပေးလိုက်အောင်သူတို့ဟုတ်ကစင်္ဂလာကြီးတစ်ခုပြလိုက်ရအောင်အဲ့စနေထက်ကြလာပြီဘူဂျာနဲ့ခြုံထဲမှာစောင့်နေတယ်သူစိတ်ရှိလက်ရှိလေးဟိုက HP နည်းတယ်လို့ Oh my god nice ဒီရှင်းနေနဲ့ crowd control လုပ်နိုင်လားအားလုံးနဲ့တော်တော်လာတဲ့ ultimate တွေပေးသွားအောင်နော် every proactivity that Rebellion အဲ့ဒါနဲ့ပွဲချိန်ကောင်းတော့ level 90 ဖန်ထားပြီးပြင်နေတယ်ကျောင်းနိုင်တော့လုံးနေနောက်ပိုင်းဆိုပို့ပြီး dance လုပ်ကောင်းတယ် dash time မှာ damage တွေပို့ပြီးထွက်မှာ the damages and ဒါနာနေ also ပြီး the တော့ disruption created by ဒီကနေ့ Rebellion Esports ပို့ဘက်တွေတော့နိုင်တော့ playing around this lantern flare from ဒါအဇူဒါနာမှာ ဟွာလေးအမြဲတမ်းကတ်ပေးနေအောင်နော်ကျွန်တော် even if you're မတီးတာအနေနဲ့ flanking behind enemy ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီဘက်က same way Swalo was ကာဂျာကြီးရှိနေလို့ကာဂျာနဲ့ဆွဲသွားတယ်သူ catch them off guard ကာဂျာဆွဲပြီးတော့ဂျာကိုက်မယ်ဆိုမော့စကောခံအောင်ခံတယ်ဗောအော်ဇူရှင် crowd control ကြီးကတော်တော်ကောင်းနေတာဗျာ defensively here before the turtle. ခုနဲ့တောက်ချောက်ကို pressure ပေးနေရပဲ maybe wait a bit longer but the rest of the team ဂျာ ice king ကြည့်မကောင်းပါဘူးဗျာ for a bit of a skirmish ပြောနေ ice king ဘယ်လိုမှမကြိုက် as we take a ဘူး look ကြည့်နေခဏရတဲ့နှစ်ခေါက်တို့ပြနှစ်ခေါက်ရှိနေ it's gonna be fine and yeah of course RRQ feel ဒီမသိသေး as a watch party streamer here for MPL ID season 14 now the turtle dance what expressions will feel မသိတယ်မသိသေးအော်အခုကသူ့ကိုပြန်တွေ့မသိတာနေနဲ့ Oh my god တာတယ်ပြတယ်လိုက် Moscow SPI လွယ်သွားတာနော် Oh my god သူနေနဲ့ဘယ်လိုဖြတ်နိုင်လဲ Okay တာတယ်ပြရဖို့ဒီဘက်ကအော်ဘာနေလဲနောက်ကျလာတယ် They need to be careful here. The Spear of Destruction misses. Dewa were unable to get the pick up onto Swalo as well, so they will lose out on some objectives. But Okay, they're Sorizo gonna sold push everyone like away, so Dewa is still able to get the turtle in exchange, of course, Okay, for golden a step turret. you are. And the What's going grand on scheme of things, considering ဒီ the စာ party ပြည့်လို့ CS ကောင်း is ငါ on မဲ့ပတ်တယ် Ikaja, ပို the ပြည့်လို့ကော turret င်း might သူနေ be HP the more beneficial တခုခု trade ရှာဖို့လို if you consider that both teams are actually quite even in gold. ဘူဂျာနေနဲ့အောက်လိန်ကတော့ push ဖို့ plan ချတာနော်ဘူရှင်နေနဲ့မင်းမှာတော့တော်တော်လေးဆွဲပြီးစား average KDA ဒီသေးတယ်တော့ကြာလာမင်းမှာတော့ဒီကဒီအောက်ထိ stack နေပတ်တယ်ဆိုင်ချင်းလို့လာတော့မသိဘူး 4.4 KDA အမတာတယ်ပတ်တယ်အောက်ဘက်ချမ်းမှာဆိုင်မှာဆိုဘူဂျာနေအောက်ဘက်ကိုဆင်းလာသူနေပါအောင် well လို့ known for having to have this, you know, flexible hero pool. They can play the XP laners, they can It is carry what, the sa- game, sa- they lo can play mia. the initiators, they can play the split pushers as well, the Kitos, the Terizlas. So, yeah, flexible XP laners and also dynamic XP laners. But for Dewa United so far, Sorizo has been so immense in getting the engages. They're like a Rebellion bot, now nice. ganging up on that mid lane, looking to just push and shove the And way Zidane, into Chala. the tier 1 turret. But Dewa just send Ray โอ้ up in the right front. အနေနဲ့ And again, you want to Holy use Crystal ပြီး everything သွား you တော့သူနေ have နဲ့ to try and take တော်လေး out the ဒဲမ Ferrari စတော့မလားမ armor ပတ်တယ်တွေက only. စပြီးတော့ And don't forget to join us on Kidia and Discord on the top side. Azura! Okay အဇူရာနေတခါတော့ breast ချလိုက်တယ်မဟုတ် Azura is taken down by the alley-oop from Swalo. ဘေးနေနဲ့ဟိုကတော့ပြီးသားသူနေနဲ့ပို့တော့ကိုဝိုက်တယ်တခုဖြစ်တဲ့ Play as well, looking for that structure. Oh, good breaker oh. flash on towards Hijume. ဒီ And နဲ့ now Hijume ပြေးစိတ်နိုင်လားအာဟီဂျူအော်မစိတ်နိုင်လိုက်ဘူးနော် circling Eagle a little bit late. ဘူဂျာတော့တာဝါတွေမှာခဲနေသူနေ damage ရှိမှ damage တွေကုန်ခံ But the damage ဟို crowd ခုလို့ရတော့ကောင်းလိုက်တာဗျာ good knock expo နေနဲ့ဗက်တယ်ပြီးမှ up, ရောက်လာအဆင်ပြေမှာသူတင်းနေနဲ့အကုန်လုံးပြီးပြီးရ A lot of funneling coming in from the side of Dewa there. Unfortunately, they just come in one by one. Yeah, and you can take a look at how they're charging back. This time around, they have the dive potential because you have the Joy that can run around with the, you know, Oh, with they made our PR on people on the nestle. electrifying beats, and then you have Matt just jumping. Expo နေ back immortal တော့ as ပြီး the သွားတယ် second line of တော့ဗတ်တ entry ယ်ကစတော့ for Rebellion Esports. Now, though, they have to respond to this. ဦး Yeah, good ကြော် targeting there. လူရှင်ပေးလိုက်တာတော်တော်ဆိုးရအောင်သူနေဘာစိတ်ကြီးများပေါက်ပြီးပေးလိုက်ရတယ်မသိဘူးအရှာတော်တော်များတယ်လူရှင်နေတယ် Trying to provide cover, but Ray now with a lot of ထပ်ပြီးပေးရပြီ He survives. Good knock up to Castro. မော်စကို SPI တော့လာမယ်နော်ဟုတ်တယ်လူကြောင်နိုင်ဖို့စဉ်းစားတယ်သူနေအဆင်ပြေအောင်မော်စကိုနေထပ်ပြီးပေးလိုက်ရတယ်နော် Really there, but Swalo သူမင်းနေနဲ့ဘတ်တယ်တော့စိုက် push နေ They're taking more space. လူရှိဘယ်လိုများပေါက်မလဲ Okay ဇိုလိုနဲ့လူရှိပေါက်သွားတယ် Sorizo did it with the turtle. He does it again with the Lord. My goodness, Sorizo. Mr. Muscle Man flexes his muscles and ဒီ gets ဇို the နေနဲ့ Lord တတေ breaking ကို home. လောထပ်ပြီးယူသွားအောင်သူနေ skill 1လေးနဲ့ပေါက်ဆိုတော့ A rather သူက rebellion ဒီပိုင်းရာနေနဲ့စိုက် push လိုက် Things are not အဲသူတို့နေ high ground တော့ push နိုင် push လို့ဆင်တယ်ဒီဘက်က
Lucian high ground တော်ကောင်းပါ They did so well to take advantage. လက်ဆောင်လေးရ Shut down Dewa's team fighting. UVS ကိုက But သူ Dewa က still ဆက်ဆံ have ကိုက that သူက Lord. လက်ဆက်ဆိုင် Now with the Lord spawning up, Dewa တားလိုက်တယ် are definitely in position. လက်ဆွေဘောနော် And MPL Indonesia Rebellion မှာ have to wait MVP ရ around. တဲ့ player တွေပြီးတဲ့လက်ဆွေတွေအမှ And လောက် the greatest of clears with Swalo being on the Tsushin. It's great continuous သူ damage. နေနဲ့ high but ground it's လောက်ဆင် also ပြပါ really good at လူရှင် clearing ရှိနေပြီ boards. high ground တော်တော်ကောင်းပါဘာလို့လဲဆိုတော့သူတက်ချင်တာတက်လိုက်တာအောက်ကနေလမ်းလမ်းပြီးဆွဲထည့်လို့ရ When they pick up a Zook sit, Oh my. again, how Arashi mentioned it, Okay. it's much more reactive, ဒီ much more Moscow. of a DPS. ဟူဟူမော်စကိုနေနဲ့ကြံကောင်းသွားလို့ဝေါ်လေးရှိတော့အောင်ဆိုသူနေပေးလိုက်ရမှာလား Both players are still up in the land of dawn here. ပြန်ပြီးတော့လာပါပကန်းတော့ပိုစီကိုကြီးချိုးပြီးရသူတို့ကာတာဘာတွေကြံတော့မှာ Turn the game around. မော်စကိုနေနဲ့ဒီ That was a HP crazy တက်တဲ့ amount of item damage တွေ there. ပြန် 1v1 play from Azura. XP item Seeing a bit Down of that good. proof that he belongs in the high ground MPL. တော့ကောင်းကောင်းလေးတစ်ဖက် Now သွား Dewa are looking for this mid lane turret. Rebellion know that they can kind of capitalize. Look at cars to try and make a play happen. Yeah, looking to siege this turret. While you're at it, of course, grab that voucher from GoPay. That you can see clearly rewinded, but now Dewa United ပုံ there သွားဆက်တာ already နော်ဆက်ရှင်နိုင်ဆင်းလို့မရတော့ corralling this Legging jungle on of is- Rebellion. Rebellion not being able to Okay leave သူနေနဲ့ away is board တော့ဆွဲထားတယ် but sanity. Oh, well, Glass and Silence. Okay right တော့ As well. The backside ပုံမှန်တွေ element ခွဲလိုက်ပြီ damage လူရှင်နေနဲ့ from element Yoda ခွဲပြီးတော့လိုက်နေပါတော့ was enough ပြီးတော့ to သူ take Array တက်သွားပါတော့ down. player real ပဲပေးလိုက်တယ် That will be a Dewa Cái push United, nào a mà- man down. Let's see here. Rebellion Rider looking này nó to thấy go item towards của thằng more bị fight ra. sword, just mấy này đang disruptors. ao láng Mid outer. mấy này mới tao vào ao láng tao vào vô sao bị này ODCS still has the flicker. Yes, Có nó they're playing position time cua. as well, by the way. So the cooldowns are definitely rolling in these fights, especially when they get a pick off. That was a big play by Rebellion, though, and Dewa were just forced to kite back so far out. They were forced to leave behind Ray. So the guiding wind really wasn't available for him. Look at Audi, though. ô cái này là ý của xoay lại ô ý này survive chưa mà ô survive chưa tao ô con phải này tôi liêu tôi sao bị lại được nó ô Yoda này thay vì style mà oh my Yoda này bị lại Moscow này live chưa đâu Rebellion này ô thay bị lại đâu thay bị lại Moscow này làm luôn tôi nói đi tàn mà Rebellion down. Spear out of nowhere as Azura enters the fray. tại vì 2 members down as the Lord is up. That is an absolute mistake from Rebellion. They are going to pressure. They're going to try and go for it. What can Rồi, Rebellion chắc chắn là do bọn here tôi with only này 3 đi members đâu quay lại available? xin. Are they going to stall and wait for Ryota to come in and save the day? They should. Right circling you go. con làm việc em xong cái là gì tiếp Cards with a flicker final slash. Rất là Long sừng. damage though. Bây giờ Oh, thì take a xong look rồi at nè. the damage here. Received cái này by S24 là Cards. vụ chạy đó nó Tremendous cái này hit cost của balls bị lại again. Dewa United, they will focus their sails on Ừ. the Lord as Audi tại vì you guys able to find cái này space to get out. Rebellion này Ali game phi này rồi lấy game nhau là chỉ mà tôi ấy time nó sai bị lại à nó mad mình là nó shop pressure bị này Realms for Dewa United. cô lắm mà The lại Lord. chuyện này And let's take a look at this replay. Arashi presented Đi with chi the đây? official tournament smartphone, Samsung Galaxy Z Fold 6 and Z Flip cái này là 6. player đeo có bị chuyện mà còn Aura stand bị vào rồi I think Ai Ryota bị lại were à? just Chọn going bây in giờ too aggressively, bây giờ and that's a crush pressure bị control lại mà potential Moscow giờ from chắc the là side tôi of con Dewa. rồi And as Azura comes in, he doesn't cái really này get player the dưới trên mặt visual thật bị lại to là land Moscow bị ra to rồi get tất a cả big lỗ vào stun, bị but lại it's rồi more than enough to get Bị one lại rồi. member down. And now, dưới trên once hai again, gòn nó sẽ chỉ Dewa à are con making này plays with this Lord, and Rebellion are Tại stuck push with a lại very tôi này. minimal amount of clear. Yeah, the siege continues. This time as the Lord also marches up top for thì Dewa Aura nó mới United. bảo nó damage But để they lấy won't game really rồi get tôi that này tri-lane press damage push cho tôi because sáng này the Lord is arriving already and Ryota is up too. cô lắm mà Really clearing it out. ý đến là chói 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 à lấy game nhau lại sẽ ý đến của báo man lâu lâu sừng kêu Behind this Lord. ô Aura này là surprise freeze Top lane. Face nghe rồi rồi bảo nó But it seems like with the Ý. final slash there, no follow. nhưng mà nó bị lại đá báo man lâu mới United nó will just have to be satisfied and take ô lắm mà rồi one giá of rồi their em turrets. giải tôi này And that is còn the lần top first tower lane. à mấy tower sai push lộ sừng kêu block crew làမရှိတော့tôi này push lộ rồi tay sừng kêu Better than nothing. And for If Dewa, I'm- they got that off the Dewa back really of a nè. very aggressive flicker. lấy game nhau là này mà Frigid Glare thì here play from sai Hejume. It didn't land on anyone, thì but if quạt it pro did, liu cao là definitely would swing hất momentum in their favor. That's a nghe kind đi of strong cái là unexpectedness you would Cái expect này coming là- in from Rebellion. Now, Thì- of course, two cái cả là turrets tôi lấy left mấy cái chuyện tôi lấy to nào đấy open cô giàu là in that base. Moscow à lại Dewa lấy game United rồi damage taking thì their sai sweet thoa là time, not trying to force it Rebellion này out. tôi đối trên Ali game bây giờ tôi khu cô The fans phải of push Dewa trong push United lại are này up in their feet cái này and mà em này là khu tôi này là sao bị cáo cay lại
Đó là tụi bạn là cái game lại sẽ tụi time mà tụi sai có xong lại rồi pressure đó sẽ tụi sai Right, so the base turret is down, but it is on the same side. Đó để mình thoát được tụi mình muốn xin nào mình thoát trên này thoát xong cái game sai là không có tụi burst channel nó For Dela, with the advantage, again with the survivability available, they can kind of clear out the bottom lane and then get to the top side. As we take a look at the reaction of Diffa, the streamer for MPL. streamer ပေါ့နော်ကျွန်တော်လိုမျိုးဒါတော့ကျွန်တော်နောက်မှကြည့်အောင်သူတို့တွေက watch party လုပ်လို့ရအောင်ဆို permission ရှိအောင် Looking at permission Rebellion, ရှိလို့ Rebellion was watch party also ခေါ်ထား able to player drop watch party သူတို့ his official watch party ခေါ်ထားဆို weak. သူတို့အနေနဲ့ And now Hijume reaches Cái nào level mà biết à? 15, and for Okay. the Tôi players đi of này. Dewa, you know, they just want để to chi ra group đâu mà up nó and move as a unit, just Okay. looking to even push their leads further. With everyone on the bottom Tôi side, rồi này. though, oh, they get level 15 ရောက်လာ did ပါ not တော့ get Roger အနေနဲ့တော့ exposed, actually. အော် Wait, one of them did. I think. magnificent roll There's a ထည့်လိုက်ပြီထ symbol ပ်ပြီး there တော့ that အား shows ဖြည့် they လိုက် are ပြီသူ being အနေနဲ့ seen. So they're Đó, kind bà of đẻ. forced to just One clear second and xa go lắm, to the tôi top này. side. They're sticking together for safety because they are 5 man stack ကို concernedလော့ about ပြီး the သွားတယ် pickup ဇူရှင်နေနဲ့ potential, 'cause ပုံထဲ Riona မှာ is တော့ the စောင့်နေ only သူတို့နဲ့ one ဘာမှ that has a တိတ်လို့ goal လို့အဆင်ပြေကြ advantage. EDG က You can တောင်း see လိုက် that ကြတော့ရှိမှာ it's gonna be a split push တော်တော်ကြီးကို play. တန်ကီဖြစ်နေ Has a chance to try and force တော့ Rebellion ကတော့စပြီ to HP kind of 3000 scramble ထိကို into စောင့်ပြီး action ကြာ here. တာနော်ဒါပေမဲ့ဘယ်သူကစောင့်ဖမ်းမလဲသူမန်တီရာအနေနဲ့တစ်ခုဖြစ်လာတဲ့ပြဿနာတွေသူကဖြည့်ရှင်းလို့လည်းအဆင်ပြေဘာလို့ save လို့လည်းဒါကြောင်းနေ လူကြအနေနဲ့မျက်မှောက် free ပဲရှင်းနေအောင်သူတို့အနေနဲ့ဘတ်တယ်တိတ်မဆိုင်ချင်တော့ဗျာသူတို့ဆိုင်လို့နိုင်မဲ့ဘတ်တယ်တွေမဟုတ်တော့ဘူးနော်ဒါဒီပိုင်းရာဆိုင်လို့နိုင်မဲ့ဘတ်တယ်တွေကစနေသူတို့အနေနဲ့ဆွဲဆိုင်မှာဘတ်တယ်ဆိုင်လို့အဆင်ပြေမှာ Okay. အားလုံးအနေနဲ့ position တစ်ခုရှာနေသူအနေနဲ့အဲ့ဒီမိတ်များပြီးတော့အဆင်ပြေမလားဆိုတော့ Final flash. Okay ဘာမှမထူတော့ဘူးဘက်က HP ကပြန်ပြီးဆောင်းတက်လာတယ် Both teams again, they're just trying to gain as much as info as possible. Okay. You know, technically, Azura can kind of help out with the lane, kind of get it to push by throwing a spear of destruction Push the at the team down. wave, by the way. Hey. That can be a Đó, bit of bà a đẻ. trick they can Dance kind of cả. use. 那တင်းလုံးကမ For now, dance we're ချင် seeing ဘူး match dance ကို being တောင်းရှားနေကြ allowed ဘာလို့လဲတော့မသိဘူး rotate back and forth around. And both teams are just waiting up so long, in fact, that Cars' final slash is available, but look at this. Oh, Hijume, see here. Will they go? Okay မတီးတာနေဘတ်တယ်တော့စပြီးဖွင့်လိုက်ပါဒီဘက်က space ပေးမှုဖြစ်ပါတယ် Okay အဇူရာနဲ့လော့ရလိုက်ပြီလော့ဘတ်တယ်ဆိုင်ပါလားမဆိုင်တော့ဘူးဗျ Fireman crowd control ပြီးမှဒီ Fireman လုံးဘတ်ပြီးဘတ်သွားပါတော့ join နေတော့စပြီးခုံအော်သူတို့လည်းလော့ပဲပေးလိုက်ရအောင်နော်ဘာမှမထူပါဘူးမတီးတာနေတော်တော်လေးကောင်းတဲ့ position တစ်ခုယူပြီးတော့အတင်း space create လုပ်ပေးတာတော်ကောင်းပါတယ် Lord dances, and that's gotta be number 1. Because no casualties taken, they traded ults ဒီဘက်က and block push ကြီး spells. လာတော့မယ်နော် But still Rebellion HP esports, they ဘယ်လောက်ရှိ keep နေ the လဲ Lord, and တော့ Lord သတိမ will ထားမိလား spawn လော့ again top side. That was an Moscow impressive pick bro, by mining. Hijume, though. He completely shut down Ro- the Divine Judgment attempt from ODCS with the Winter Crown. စကိုနေဘိုင်ရန်တေထားလည်းကျွန်တော်သတိမထားမိလားခင်ဗျ The pickup attempt from Rebellion kind of lose steam. Now looking at the difference, ဂျာနေတဲ့ချုံမှာ Hijume စောင့် is နေရောက်လာ definitely an absolute menace with the Divine Glaive completed, and they're going to be jumping straight onto Matt ရိုဂျာအနေနဲ့ဘိုင်ဝမ်ဖြတ်လို့ရမယ့် hero ဆို aura လောက်ပဲရှိတော့မှာသိလား Now အဲ့တော့မှ you see out play လုံးမှ Johnson ဒီမို့ဆိုရိုဂျာနဲ့သူပြန် brush ခံရမှာ Mid and bottom side, the Lord also waiting to knock on the doors of Rebellion esports top side. ကဲသူတို့အနေနဲ့ Mid lane push. HP 3000တစ်ထောင် Because ပြည့်ရှိ no ပါတော့လော့ minions အနေနဲ့ coming in, no waves, but the Lord will usher the creeps into အဲ့ push the ပြီး crystal. ကျွန်တော် mid tower ပေးရတော့မယ်တူတယ် Your brooms, this ဒီတင်ရှိတော့သူတို့လည်းလုံးချင်တယ်လုံးလို့မရဘူး Rebellion, they have taken care တင်းနေနဲ့မတ်တရက်ပြီးဆိုတာသူတို့အနေနဲ့အကုန်လုံး base steady ကို back မှာဆင်းတယ်သူတို့ဒီတိုင်းကို tower ကိုပြေးပြီးရန်အန်းတော့မှာလေဆိုကျွန်တော်တခုပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အန်းလာတော့သူတို့စိတ်ရှိရကြ expo တော့ဆွဲထားတယ် be followed up just yet though. ပြန်ပြန်ပြီးဆွဲထားတာဇူရှင်းနေနဲ့ Good ပြည့် potential တခု situation here. ဇူရှင်းပါတော့ဇူရှင်းရဲ့ potential တော့ကြားနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့အတင်မပြေသွားဘူးတော့တင်းရသူ့နောက်မလိုက်နိုင်တော့သူ့အနေနဲ့ဘာမှလုပ်ပြီးလို့မရ Still pretty hard for ဘူးဝေးနေတယ် Dewa United to topple down the base. They have to wait ဝူ and ဟူ they ဟူ pop ဟူ the Vision join နေ Glacier. brush ခံလိုက်ရနိုင်နော် Yoda the spear.မစကိုလာမလာဘူးဒီနဲ့စိတ်ရှိရဲ All ပုံ right, ကြီးတိုင်းခုံလုံးမ calm မရ down, တာ ladies and gentlemen. We thought maybe ကျွန်တော်ဟိုဟာနဲ့စောင့်နေပါတော့ wants to go for that highlight play, but it's a bit too risky. ဒါကြောင့်နေလမ်းပြေးကြည့်ရလာဆွဲထည့်မယ်ဆိုရောဘယ်ဘေးလာမဟုတ် pro player You're တွေ seeing the notation here. I think not Too pro much player. respect for Hey, are you, Ray, bro? because he's been forced to kind of back away, and that extra bit of ဒီရှင်းသူနဲ့နောက်လို့ပဲရအောင် But ကလည်း Suero also ဒီလောက် has ကို a ဂိမ်းမ good ဆိုင် push, တော့ and now look at him. ဟိုကသူတို့ဖြတ်မဲ့ player တွေကမရှိသလောက် Ray poking, sway low. True damage. ဘူဂျာနေနဲ့ massive. ကာဂျာနေနဲ့ Here now circling ဒီတစ်ကိုစဆွဲတယ်ဆွဲတဲ့ idea ကလည်းအမှားတောင်းလိုက်ကြောက်ခဲကြတယ်သူအနေနဲ့တန်းလိုက်ပြီ okay ဒီကဒီတဲ့မတည့်ရပြတ်တော့မှလားမသိဘူး yes သူတို့အနေနဲ့အကုန်လုံး brush ခံလိုက်ရပါတော့ Moscow ကြီးလည်းပါဟူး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 ဘာမှလုံးမရဘူးနော်ဟို Moscow နေတော်တော်လာတဲ့ ultimate ပြီးသွား
သူတို့နဲ့အန်တော့မှာပါတာပြီးရင်ပြီးချပါဘယ်လိုမှ defend လုပ်စင်ပြီးတော့ join နေတယ် ultimate dance လို့ချိန်ပြီးမှအေးအော် shut down ခံလာ Roger နဲ့ like ပေါက်ထပ်ပြီးကြည့် Moscow ရတာတော်တော်ကောင်းတာအော် Moscow ရန်မမီလိုက်ဘောနော် Moscow နဲ့ပုံမြင်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာအန်နေပြီဟေ့အန်နေပြီအော်သူတို့နဲ့အန်တော့ပါအစီပဲပေါ့နော် basic တက်ရင်လက်သူတစ်ချက်ဆက်စင်းအန်တော့ဒီမှာ week 3 D1 ပြီးသွားပြီ၄2သွားမယ်အိုး sorry brother တို့တောင်းပါမှာအော်မိုက်ပိတ်မိသွားပါတော့ဆိုနေတယ်အဲ့တော့လောလောဆယ်တော့ကျွန်တော်မျက်နှာနည်းနည်းအခလီဖြစ်တဲ့မျက်နှာလေးကြည့်လိုက်တော့အဲ့ဒါလေးစောင့်တော့ပဲကြည့်နေလိုက်ကောင်းweek 3 day 3 day 1 week 3 day 2 ดูရှာမယ်5 month go day go ဟုတ်လာတဲ့ပတဲပေါ့နော်ကျွန်တော်ဖန်နဲ့ BTR AE နဲ့ EVOS ကျွန်တော်ဒါကြည့်ပြီးသားလား let's go ဟေး brother let's go ဒါလုံးနေကျွန်တော်နှုတ်ကချာတစ်ပိုက်စီထည့်လိုက် sorry ဟုတ်လာပြီ sorry တောင်းပါပါလေဆရာ tubuhnya mengalir darah seorang pahlawan. Oh Pedangnya my mengukir takdir kemenangan, menghadapi segala tantangan. Penuh keberanian untuk terus berjalan menuju masa depan. ကြော်လျှော့ပြီကဲ Raihlah masa depan. ကျွန်တော် game 1 give fan buzzer video Koleksi terbaru UBS Gold X Mobile Legends Bang Bang edisi spesial. Has a way to deal damage. Lunox definitely has a way to stop the Harith. Take your river. ကျွန်တော် resolution ချိန်မယ်180 60 generate အရှိပြန်သွား Let's go. Go ahead and grab yourself a Campino. technical break တာဘာအရာများရှိလဲကျွန်တော်လည်းကြော်လိုက်အောင်နော် We talked about how Lunox is also kind of go Don't get that pressure. It becomes really hard. You Hey. fall off a lot. အဲ technical break ပြီးသားနော်ဒါ CI တွေ post ပြတိုင်နေပြီ heralding Video super can. resume refam Vlotsky ဒီနော် of this game and yeah key Oh,ကောင်းတဲ့ player ရော died there in that သူ process. ချိန်လေးလည်းကောင်းနေတော့ပါပဲ Take a look at that. But အဲ့ဒီ now, တကတော့ Luno stand counter concern နေတော့ that I သူနေ have is how will Geek Fam အကောင်းဆုံး counter လို့ပဲ from the kill threat of Wow. Bigatron because they have this ဟော Esmeralda လည်းရှိမှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ roam short it has Esmeralda to တက်က set up but again Eric က you can't ပြန် really ပြီးတော့ appeal for your backline အောက် play လုပ်လို့ရအောင်နော် when နည်းနည်းလေး Bigatron နောက် comes ပိုင်း hunting for you. ဒဲတဲ့ player ဆို Well, I think Esmeralda what's ပေးမ good ကောက် about ဘူး Geek Fam is the fact that they don't have a backline. This is a front-to-back composition that Okay. actually wants to play မြင့်မှာ in a ကျွန်တော် dive manner, That's- right? Oh, we got a Bulu. got a streamer here. Shout outs to Buluk, who's re-streaming, I believe, here. Yeah. But yeah, for Geek Fam, they can stay in place. The thing is, Bigatron Alpha definitely have an advantage when it comes to ဘိုးလုံး mobility. ဒီတယ်ကသူနဲ့သူဒီမှာပါအောင်အေး That's almost a structure taken down. nice okay let's go Whoa. Shaman Force there to really zone him out though. Vincent here looking for the flanks. Hurting it. Finds the right angle. Eman with the jukes as Woo-hoo-hoo. well. Hurting it. Now the backside is ရအောင် pick သွားသေးရအောင်နော် Roger နဲ့ spy ဖြစ်မလားမသိဘူးအော်မဖြစ်သွားအောင်ဟိုကဆောက်တောက်ရှောက်ကိုကြည့်ညာပဲ Now he will be the trade as he dominates the sense and God. map ကိုတောက်ရှောက်ကို dominant လုပ်တော့နော်သူတို့အနေနဲ့ Superluke trying to cancel out the recalls. Super Cannon. အကျော်နဲ့ကျွန်တော်ရဲ့မျက်နှာလေး corner တောင်းတာလေးပို့လိုက် They will not engage ကြည့်လို့ဆင်ပြ more. အောင်လို့ And that will be all. A man brings one down with him to his grave, and that is an important kill to Chidera, just scampering and halting his progress. အဲကျော် player ပုံစံဖြစ်သွားရောနော်ကဲအစပိုးကြီးလို့ကောင်းလာမသိဘူးသူနဲ့ဒါဒီ space လေးပါမြင် okay ဘယ်ဖြစ်တင်လား အဲ့ဒါ We got back into the game. player ကျော်ကိုယ်တိုင်ဝင်ဆော့နေတယ် let's go တာတဲ့ slay ပြီးသားပါနော် To ကျော် play around Hey. Geek Fam, outmaneuver them. That's how Give they me out can that one, huh? get Come the on, win condition on for the mid game. Geek Fam, like I said, it's more of a front-to-back composition that stays in place. You are one of Bloski, All of so- them dive. They don't have a real backline below. အော်အဲ့ဒီမိဘပေးရပါနော် And ကျိုးအောင်ဖြတ်မှာပြတ်သွားပါတယ်အဲ့ဒီနဲ့ဆက်ပြီးရှင်းတယ်ဗတ်တဲ့တောက်ချောက်ကိုဆိုင်တော့ပါပဲသူတို့နဲ့အဲ့ဒါဇာမဖို့ပြီးတယ် aura ခဲပလိုက်ပဲဟိုးသူတို့နဲ့ဒီတစ်ကို pick နိုင်ရော super can နဲ့ခြုံမာတော့စောင့်နေအားတော့ပစားနေနဲ့ one here, ဒီက creation ပြီးတော့အပေါ်လန်းကို
So far, so pressure good, ဆက်ပြီး though, တော့ for မှလားမသိ Geek Fam. Bigatron Alpha, that was a better trade for them. They got in a ဒါ roll, super gun နဲ့တော်တော်လေးကောင်းတဲ့ for player an တစ်ယောက်ပါ XP နော် trade. But up top, Okay. you can see that the သူ Luna နဲ့ is Harry ကြီး slowly တွေ့ but တော့ surely အဆင်မပြေဘူးပေါ့နော် back လိုက်တာကောင်းတယ် goal line မှာနေခဲ့တဲ့ Harry တွေကတထိသားရပါ to နော် get to his တော်တော်လေး powers ပတ်စံ by ရှိရယ် blowing one ရင်းနဲ့ already. ပြင်းနိုင်တယ်အခု Building ဒါ up the Harry second. နဲ့ Roger ကိုလိုက်ရှာနေ For the Harris. သူရင်ချောင်းဘောနော်ဒါသူရဲ့ Roger ကျွန်းနေဆုံးတစ်ခုမှာ Black Skin နဲ့ Queen ဝင်ပြီးသွားပြီ Queen ဝင်ပြီးသွားသူနဲ့ပထမပိုးပြီးမာနိုင်မယ် Queen နဲ့တော့လည်း HP ပိုတက်တာများ Harry နဲ့အောက်လမ်းမှာတော့ရှင်းနေ Still utilize that mobility. Harry အောက်လမ်းတွေးလို့ဒါ Lunos ကထက်လိုက်လာနော်အဲ့ဒါကို cover ထပ်ပြီးမို့ Joe ဟပ်ပါထပ်ပြီးစင်းတယ်မြင်မှာတော့ player 3ယောက် stack နေတနေရာတော့ဘာလို့မလဲတော့မသိ resources and ဘယ်တဲ့ဆိုင်မို့လား bait those resources out and then စက္ကန့်40လို့တော့ loss ပေါ်ဖို့တော့ကတော့ပေါ်လိမ့်မှာ Roger are very reliant အော် on သူနေ those နဲ့ big, YXP big သွား skills key. ဒါတော့ ever platform ပေါ့ okay မြင်မှာပတဲ့စပြီး Joe ဟပ်နေကင်လိုက်တယ်ဒီနေ့နေနဲ့ Ooh Trisla နဲ့သူက penalty zone ပေးနိုင်ဒါပေမဲ့ Orion နဲ့ Cable လိုက်သူနဲ့ခွဲပလိုက်ရတယ်ဒါနေ enemy တလွဲကြီးသုံးလိုက်တယ်ဘယ် corner မှာတောင်းလေးတော့မသိဘူးကြာ Bigatron, they showed ဟိုဘက်မှာသူနေနဲ့လိုက်လာမဲ့ player တွေစောင့်နေတယ် Yeah, and Geek Fam looking for a clash happening up in the middle lane. Okay ဟာတော့ပိုင်းမှာလား Oh my god သူနေ confidence ရှိရပါတော့သူ့ဘက်တယ် nice သူနေဇက်ကိုရအောင်ယူသွားသေးရဲ့ဟူးသူရဲ့ enemy ကိုဒါယုံကြည်မှုတစ်ခုအနေနဲ့ပေါ့နော် momentum built. ဒါကိုပိုင် hero ကြီးရှိရအောင်နော် player တိုင်းမှာ But no. အော် Oh black ဗျာကြည့်အောင် Kill threat. သူနေနဲ့ဂျော်ဟက်တွေ့အောင်မလှုပ်သွားဘူး Has a Bigatron Alpha. Key looking Okay သူနေ Lunos ကိုနိုင်မယ် Oh my god ပြေးပြီးကြည့်တော့ပဲဗျာ Now Bigatron, ဂျော်ဟက်နေတော်တော်ကောင်းတာဒါ Harry pressure ပေးမဲ့ဟာ fam, they Harry pressure ပေးရဲ့ hero ပေါ့နော်ဒါ take it down. အရှောက်ဖြတ်တာ Ali King တဲ့ Geek Fam playing to Bigatron Alpha's game. What? They should Bigatron know Alpha- that Bigatron do well when they're ဒီအနေ isolated. The နဲ့ fact that two members were taken out ဒီ fan ပြန်ပြီးအဲ့လိုဆော့တယ်ဒါတော်တော် Chidera should ဒီ have fan အနေနဲ့အချင်းအသင်းတစ်ခုမဟုတ်ပါတော့ဒါ Bigatron see here. Bigatron ဖာတဲ့တော်တော်လေးကောင်းတယ်လို့ပြောအောင်ကျွန်တော်လည်းပြောအောင်ဆို Okay အိုး Roger ထပ်ပြီးပေးလိုက်ရပြီ Harry Zama 4 cross သွားပါတော့ quick heavy ရိုက်ခံလိုက်ရတာရေခဲရိုက်ပြီးတက်ပေးလိုက်ခွေး Nice Harry နဲ့ player နှစ်ယောက်ကိုထပ်ပြီးတော့ The double. This will be the green player နှစ်ယောက်လုံးခေါ်သွားရော Oh my god Bigatron. They're snowballing into this death. ဒါ Onyx ကိုရိုက်ထားတဲ့ Geek fan ပေါ့နော်ဒါ VDR အခုကျုံးနေတာ Geek Fam, they're able to at least try to VDR respond to KY what ရော Bigatron Harry wants နဲ့ to အပေါ်လန်း do. ရှင်းမယ်လောက Super King AC မှာပေါ့နော်သူတို့လည်း space အကြီးစားရုပ်ပေးထား Unstoppable with the movements and the ejectors he's looking for. Blue Buff လည်းထိတ်ရုံမှာ As they also take Blue Buff နဲ့ဟာဟာဘဇာနေတယ် Blue Buff ထပ်ပြ Geek သွား Fam losing in all departments. Blues ကတော့ပေါ်လိုက်မှာကတ်တူးလေးသွားရှာတယ်သူအနေနဲ့ around the map is playing နည်းနည်းလေး bushes that you wouldn't တစ်ခေါက် expect တစ်ခေါက်ကြောက်ပြီးသွားရ to ဆို be တော့ in, အမဖြေ and လို့ then suddenly you just get ejected. Got caught. You get ဒါတော့ caught by the Samsung Bridge Glacier. The Level combo 6 from ပေါ့နော် Bigatron and the pickup Snapdragon still Agent 3တော်တော်ကောင်းတဲ့ very scary, and you can see CPU that processor လို့ခေါ်ရမှာ Geek ကြောက် Fam နေတယ် really, I ပြင် feel ပြရ like ရင် a lot of these engages from ဘယ်လောက်လုပ်လို့ရလဲ Bigatron ဆိုတော့ကျွန်တော်စီမှာ Agent second ရှိတာကမှ respect Game Song နဲ့ Bigatron screen တာ Alpha ဒီ more. ဖုန်းနဲ့ပေါ့နော် The Game fact Song that နဲ့ they screen တာ were ကမှ still ခံနိုင်တယ်ပေါ့ over despite being a man down is Okay, the strange, whole- and now Bigatron Alpha Harry နဲ့ will Holy definitely Quest ပြီးသွားရပါ look တော့ for a team fight. ညမလိုက်တစ်ခေါက်ပြစ်လိုက်တိုင်းမှာ damage နှစ်လိုက်ကြီးထွက်မှာတေးဦးတေးချာ The timing that they would Second mid ကစာရိုက်ပြီးသွားပြီ in Eman has built up the holy crystal. This is insane. Good ejector. အော်ဂျိုဟန်နေနဲ့ Rush ကိုထိပ်ပစ်ထည့်လိုက် Harry နဲ့ Trisla အနေနဲ့ penalty zone တော့ပေးလိုက်တယ်ဒါဘယ်သူမှမလိုက်နိုင်ဘူးသူနေတော့ Oh my god ဟာဘဇာနဲ့ enemy ထပ်ပြီးပေးလိုက်ပြီတေးရမှာလားရတယ်ဗျာ Oh my god အဲ့တော့ shot ပြီးဆိုင်ရော Harry နဲ့ Glacier ဟစ်တော့ freezing the ပွဲချိန်11 minute မှာသူတို့အနေနဲ့အံ့ဖို့ချောင်းနေပေါ့နော် wide open. The crystal in their eyes, but the minion wave. Harry နဲ့ net damage စီမဟုတ်ဘူးသူတို့နေပေးနေတာ bowling Harry တခုပေါ့နော်ဒါ Overstay their welcome and maybe ဒါတို့အနေနဲ့ Harry ဆော့ဝင်တီးလိုက်မယ် Harry က bowling မှာနေရာပြီးပတ်ဆိုင်ရဆိုတော်တော်လေးကိုတာရင်တာတို့ဖိလို့ကောင်းတဲ့ hero တစ်မျိုးပါဘယ် match မှာကြောက်စရာမလိုဘယ် fighter မှာကြောက်စရာမလိုသူအနေနဲ့ Mage တွေဟို stand ပါတယ် Mage တွေသူနေသတိထားရအောင်ဒါတော့မှတင်းနေတဲ့ backup ပါမယ်ဆိုသူနေကြမ်းနေကြမ်းနေတဲ့ hero တော့ကသူနေမဆော့ဘူးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဆော့စီချင်တယ်ဘာလို့ဆိုတော်တော်လေး PG ဖြစ်တယ်ဗျာ bro ခက်မှန်းလို့ခက်တယ်နောက်ပိုင်းလေးဆို Harry ဆော့တာအများကြီး bro နေခုံတက်သွားပြီဆိုခက်မှန်းရခက်တယ် bro အဲ့ရလေအရင်ခက်တယ် Harry တကောင်ကာကြလို့ hero ပါတယ်အဲ့ဒီနဲ့ဘာမှလုပ်မရဘူးနော်ဆွဲရိုက်ခင် and now Geek Isn't Fam. it? It feels like Harry they're ကို waiting for ပြန်ကောင်းတာဖို့ဆိုရင် hero ကနှစ်ကောင်လောက်ရှိမယ်နော်ပြောနေပြောဆိုလုံးလုံးရှိမယ် carry ရှိမယ်ဒါသူနေ Harry မတိုင် Harry နဲ့ level 2ဖြစ်မှကောင်းတာလို့ရမှာနော် Harry အနေနဲ့ goal တိုင်ကောင်းတာလို့အဆင်ပြေဘူးဒါ Blacksky Roger အနေနဲ့ penalty zone အော် penalty zone မှာအဆင်ပြေသွားအောင်ကျွန်တော် Trisla နဲ့ပေးစနေတာဒီတိုက်တယ်ဗျာဘကောရချေတော့အဲ့ record တူတိုင်းလီယိုမာဖြစ်3ရတယ်အဲ့လေတာဟေး and winning lane. ဒီမှာ it's a painful တော့ဟဲ့ encounter this time around. Super Luke again expends the final slash, just styling on his ex-teammate. ဟိုဟာဘဇာနဲ့လော့ပြေးကြည့်နေသူဒီဘက်မှာ A lot. 4v59 နဲ့ဆိုရော EC ကိုသူညာပေါ်လင်းတက်ပြီးတော့လော့ရှင်းနေ The X's haven't ကျွန်တော်နောက်ထပ် second နဲ့ဆက်ဆိုလော့စကြတော့ teams who these ဒီ X's fan နေနဲ့အိမ်ထဲမှာပဲနေနေရတာ for ပေါ့ some နော် reason they can't get
a hold on their ex တင်းနဲ့ players. ပြောင်းလဲလာတော့ကျွန်တော်နေတော်တော်တိုးတက်လာတဲ့အတင်းဆိုကျွန်တော် gift fan ရှိမယ် BDR ရှိမယ်ဗျာအာဂျူစီစဉ်အစတော့ကောင်းတယ်ပေါ့နော်အာဂျူတယောက်ဆိုအာဂျူက ready မပေးတတ်သေးဘူးဒါပေမဲ့ဒီစီစဉ်အစတော်တော်လေးဆင်ပြေနေအာ Wow, to add in more healing for Eman there. 5 Gets it. 4 And like I said, that တော့ whole spawn crystal လိုက် after this, he can actually go for more of a defensive အာ moment. ဒါဒီ BDR နဲ့သူတို့ရဲ့ timing တစ်ခုပေါ့ဒါ mid timing တစ်ခုရအောင်ယူမှလည်းအဆင်ပြေလိတ်ကင်းအောင်ဒီဘက်ကပြန် pressure ပြီးမှာပေါ့နော် Could be a threat to the Herod. Meanwhile, if you take a look at the others, man. အဲ့ဒါက rubber ပိုင်းထားတယ်ဒီဘက်မရမယ်ဒီ rubber ယူလိုက်တယ်နော်တော့ပြီးသွားပြီ Oh my god သူပုံမှန် frost die ပေါ့နော် every နဲ့တောက်ချောက် summer food king ပြည့်တော့ပြည့်နေပေါ့နော် Oh my god သူတို့အနေနဲ့ဘယ်နှယောက်ပြီးလိုက်ရလဲ Blasky တယောက်ပဲကြားတယ်ဗတဲ့အကြိုက်ဆိုင်တော့ဒီဘက်က defense နဲ့ survive ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော် Sparker အနေနဲ့လူကြအနေနဲ့ Harry ကို shut down ပြီးသွားပြီ Oh Lunos နဲ့ Harabusa ကိုရမလား Harabusa နဲ့ Lunos ကိုပြန်ပိုင်းပါ Nice Lunos နဲ့ Harabusa ပြန်ယူရမှာလူကြနေတာ Aura အောက်ပြီးလို့ရပါ Aura အနေနဲ့အောက်ပြီးလို့မလားအော်သူเนี่ยစိတ်ရှိသွားပါတော့သူတို့ Lloyd define အောင်ပါဆိုတော့အကုန်လုံးတေလို့ဆိုမပြေဘူးဆိုရ Aura Lunos နဲ့ Aura ကို shut down ချမှာလားမသိသူတို့เนี่ย Oh my god Okay သူတို့เนี่ย Aura shut down ချတယ်နော်မဟုတ်ဆိုသူတို့เนี่ยပြရတော့မှာပေါ့နော်ဒီ fan အနေနဲ့အတဲကြိုင်းဆိုင်လိုက်တဲ့အချိန်မှာတော့ ခုနေနဲ့ 7k ဂိုးလီကတခါလဲ 3k ထိဒေါင်းသွားတာပေါ့နော်EXP လည်းအများကြီးပေးလိုက်ရတယ်သူတို့နေနဲ့ဟို system မရဟိုမတည်တဲ့ hero များလာဆိုသူတို့နေဂိုးပို့ရပါတော့အခုကောင်းတာပေါ့ The mistake from Bigachon Alpha. They got the Lord. They could have gone and recalled and played with the Lord, but the fact that they ဒါပေမဲ့သူတို့နေနဲ့ mistake အမှားတစ်ခုလုပ်လိုက်တယ်နော် it ended up being geek အမှားတစ်ခုကသူတို့ဘယ်လောက်ပေးရမလဲမသိဘူးဒါအမှားအမှားလောက်တာနဲ့ပိဆက်မှုအများကြီးရှိပါတော့သူတို့နေနဲ့ face တွေပေးရမယ် fan တွေပေးရမယ် EXP တွေပေးရမယ် consequences တွေပေါ့နော်အမှားတစ်ခုရဲ့တော့ shot တွေရှင်းရတော့သူတို့နေနဲ့ ahead against Bigachon Alpha in that team fight and then ဒါ record ဆိုင်ပေါ့နော် to win out in the ပတဲ့တစ်ခုနိုင်ကကျွန်တော်တို့ပေါ်လာပါပတဲ့တစ်ခုနိုင် record ပြအောင်တန်အောင်ပြထားရအောင်နောက်မှပြအောင်ဆိုမရှိပါဘူးနိုင်နဲ့တခါရေးပြပါပြန်ပြီးရှုံးသွားပြလို့စင်ပြီးတော့ကျွန်တော်နိုင်တော့ပြထားတယ် record rule ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးလေတိုက်တဲ့ rule ပါနိုင်တော့တိုက်ထားလိုက်အဲ့ဒါမှတန်တာ bro ဟုတ်ဆိုရင်မတန်တော့ every နဲ့ Origa တဲလိုက်ပြီ Lunos ပြဿနာနည်းလေးဖြည့်ရှင်းနိုင်မှာပေါ့နော်သူနေနဲ့ second 50ဆိုသူရဲ့ second လောနောက်ထပ်လောတစ်ခုထပ်ပေါ်လာတော့မှာပေါ့နော်သူတို့နေနဲ့15 minute လော So he's actually already gotten the answer to the questions that should be Harry အတွက်သူတို့နေနဲ့အထင်ညာရှိပါတည်ထားကြ with Chidera, Aboy and Gobs. Let's just hope that ဟောဘတ်တဲဆိုင်ကျင်လာလားသူတို့ကတော့မလာခင်ဘတ်တဲကို high ground မှာ to build two defensive enemy high ground ဘတ်တဲတစ်ခုဖက်ဖွင့်ချင်လာသူတို့နေနဲ့ in the lead. You expect more ဟို player ကျွန်းတာကိုစောင့်နေရတာသူတို့နေတစ်ခုတည်းတစ်ခုပေါ့နော် Aboy and Gobs တော်တော်လေး squishy really. pressure ပေးနေသူတို့နေနဲ့ Need the ကျွန်းလာ divine မဲ့ player တွေစားဖို့အတွက် It was fight or flight mode for him on this time. Franco မတွေ့ရတော့ဘူးနော်အရင်တော်တော်လေး Franco တွေ့ရတယ် Franco net flight လို့လား Two defensive items he has. bro တီလောင်သူအခု Franco freezing item နဲ့တွဲပြီးတော့တော်တော်လေးဆင်ပြေတယ် Eddie Maker ကို freeze လိုက်လို့ရတယ် bro Eddie Maker မပြတ်တော့ Bursted down by Geek Fam. ပြင် protein mate တွေက enemy ကောင်းကောင်းဆွဲစားလို့ကောင်း He made the 1v1 against Supercat waiting ကျွန်တော်အဲ့လိုတော့စကန် law type ပေါ်လာပြီ This time Geek Fam ဘက်က VDR အနေနဲ့ space တွေကတော့အများကြီးယူထားတယ်သူတို့နေတဲ့ mid tower တွေပေးထားတော့ space တွေအများကြီးပေးရအောင် Okay ဒီတစ်ခါသူကတက်ရတယ်ဗျာတက်ရဆိုင်တော့မှာဆိုင်နိုင်မဆိုင်တော့နော်စပါဂက်နဲ့ Blasky ကိုဝင်နေတာရှင်းနေပဲအဲ့ဒီဇာမဖူးခင်းပြီးတောက်လျှောက်ကိုဖြစ်သွားတယ် Oh my god ဒီဖန်နေတဲ့နှစ်ယောက်ထပ်ပြီးတွေ့ပြီးသွားပြီဗောနော်။အော်ရိုဂျာနဲ့ပိုင်းခံမလား။ဟူဒီတစ်ခါတော့မရလိုက်ဘူးဗောနော်။ဗီဒီယိုနဲ့စိတ်တော်ရှည်သွားတယ်။ဒါမှမဟုတ်သူတို့နဲ့ထပ်ပြီးဒီဘက်တက်ပါထပ်ပြီးပေးလိုက်ရမယ်ဆိုရင်တော့သူတို့နဲ့ GG push ရှင်လာလောတော့မလို့တော့ဘူး။ 2v3 Aaron နဲ့ Super Can channel look လည်းကြံသေးတယ်။ဒါပေမဲ့ hack channel hero တွေက high ground နေတော့ကျွန်တော်ပြောပြချင်တာ Okay ကျန်တဲ့ hero high ground hero နဲ့ super can နဲ့ပေးရတော့မှာလား nice okay hero တော့ထိုက်ပေးလိုက်ရဒီဘက်ကအော်သူတို့နဲ့ back လိုက်ရအောင်ပေါ်စားလိုက်တာနော်သူတို့ log in ပို့အောင်ကောင်းတယ်သူတို့ပို့တန်နေပြမအောင်ဘာလို့ညလောသွားလဲမသိဘူးနော်ဒီကအနေနဲ့ big brain below အော် mid lane ကပြန် but still thank to a boy Bigatron they're able to
just be pushed back ကဲ from the ဒါ base သူ and တို့နေ now လော့ဘတ်တွေဆိုင်အောင်မလိုချင်တဲ့လော့ဘတ်တွေ brought it up. Vincent is လော့ here. ပေးလိုက်ရင်ပူကောင်းတယ်ပေါ့ဘာလို့ဆိုဒီဘက်မှာ hyper 10 second လိုသေးတယ်ဒီဘက်က routine ဝင်ပေါက်မှာပေါ့နော်အိုးဒီတင်းနဲ့လော့ရအောင်ယူသွားသေးတယ်ပေါ့နော်အိုးမဖုံးမပွင့်နေပြီဆို Harry နဲ့ bounce နေရပေါ့နော် nice Boloski ကိုရမလားရတယ် Harry ကြီးထိပ်ပေးရတော့မယ်သူတို့အနေနဲ့ 1v4 ရ Harry နဲ့ဘလုံးမ spike မဖြစ်ပါဘူး nice ဒီဘက်က Eden နဲ့လော့ကိုရအောင်ယူသားပေးတယ်နော် Pays for his sins. အဲ့ဒါဥစားထိပ် pressure ပေးအောင်မလား The charge. မတည့်ကြီးပြစ်မယ်ဆိုရင်ရတယ်ဘလုံး The red robots shadow kill by super อู้ပါကန်နဲ့ပေးလိုက်ရောဩ press ချလိုက်ဘာမှမသိလိုက်သူနဲ့ကဲ push ပါပြီ key farm နေနဲ့ game 1ကိုရအောင်ယူသွားပါဟာပီဒီယာအနေနဲ့တော်တော်လေးကောင်းကောင်းဖိနိုင်တာ哦 mistake နှစ်ခုအမားနှစ်ခုပဲပေါ့နော်ဒါတိတ်မလို့အောင်အမားနှစ်ခုပဲပေးလိုက်ရတော့ဒုတိယလောက်တဲ့အမားရတိတာလို့လည်းအမားပါဟိုမျိုးပြောမလဲတိသက်တာသူတို့ကလောယူတင်းတဲ့ဟာကိုတစ်ခါလဲ push လိုက်တာနော် Then their kryptonite Geek Fam. They snatch game number 1 from the clutches of Okay, Megatron game two. Alpha. What a performance by Geek Fam. What a way to come back. First off a mistake from let's go Megatron ဒါ Alpha. ကျွန်တော်လည်း game 2သွားရင် Just game 2 drop pick ကိုတစ်ခါလဲခုံနေတော့ executing Megatron. player နဲ့တွေးဆူသွားတယ်မှာတဲ့ဒီဘက်က PDR player နဲ့ To Really? make Megatron lose out in the early game, which is Great, Marty. still the game that they want to play. The winning condition that they want to play for. And what is Beatrix going to do? hey 5v5 5v5 နော် 4v5 တော့မဟုတ် Western at vengeance. let's go ကျွန်တော်တို့ big fun versus PDR Oh man. အိမ်ကြီးကတော်တော်လေးကိုမြိုင်လာတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်မြိုင်လာတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် They can still try to out execute Geek Fam, but this, in my opinion, is an advantage for Geek Fam in the drafts. okay ကျွန်တော်တို့ sponsorship နေတာ USB Go နဲ့ Samsung Galaxy Galaxy Z4 ပုံစံတိုင်းပါပဲ Rena တော့ Samsung Galaxy Rena Them again as they sponsorship တွေကတော်တော်လေးကိုမြိုင်ဆိုင်ပြီးလာပါနေပေါ့နော် into trying to ဒါကျွန်တော်တို့ဒီခါ MSC အတွက် team the kryptonite ဒီ MPL ရဲ့ Fam. Franco skin ပေါ့နော်ကျွန်တော်ပြောအောင်ဆို It is again ကိုပေး back to the land of ကျွန်တော် keeping နဲ့အတူတူပုံစံရှိတူတယ် against a Megatron Alpha. Looking to make အောက်ကလည်းတော်တော်လေးကို hype ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် tainted. Geek ကဲ Fam ပွဲ will တော့စပြီ finish ကျွန်တော်တို့ the နဲ့ job, or will PDR အနေနဲ့ Megatron link actually force? အဲ Starlight skin လေးပေါ့နော်မတူရတော်တော်လေးကြာပါပြီဒါ Ooh. Link Starlight ဆိုတာ I want to point out instantly here, start of the game, Chidera Yeah. has gone for the Rubber safer style. route, actually with a leather jerkin start, not ဟော the တော့ dagger, ဒူဘတ်စားရမြန်တော့ what we usually see, not even boots, right? သိုး So ပေါ့ it's နော် a ဒါ leather rubber jerkin. ရဲ့ကာနဲ့ Purely playing for the mid game, I believe. Here, he already သူတို့ held နေ the ဒီ super cannon out. Nolan ရဲ့ fan ကို Trying to look at the other ဖတ်တောင်း emblems. ချနိုင်ဘူး It does seem like for the most part, it is ဟူဟူ normal. ဟူ Betrayal Moscow He's gonna go Warcry too. သူကပို့သားမလဲ So, a little bit Betrayal more of သားမယ် that team တဲ fighting မှာ pressure. Maybe Luke Moscow က wants to carry the Moscow လည်း team တာမယ် mid ကဲကျွန်တော် game မီး here. ပြတ်ပါပြီကျွန်တော် Unlike အနေနဲ့ usually, where he just ညနာလေး plays မဲ really မဲလေးတွေ့ရတော့တောင်းမှာပါတယ် Yeah, the Warcry stacks can really add the damage of ကဲခေါင်းလို့ပေါ့နော်ကျွန်တော် and also just Better spam only guys. away Go on. the Yeah, abilities sorry. when it comes to the team fights. And now Key Flicker. Oh, purified ဒီစပါကန်နေနဲ့စိုက်ဝင်ပြီ Oh, will be ဒီမဲ့ပြီးတော့မပေးပါ in ဘူး the ကိုနေ front နဲ့ side ရှိတယ် of စမ်း the ဒီကင်းဆို formation. He's a-okay. He's a ဟောက်လာ really မှာတောင်းမှုစနဲ့ကျွန်တော်တို့ right? A lot of တောင်းမှုစနဲ့ပါ close နဲ့ quarter melee သူကအုပ်တယ် range, and Ruby will အော် have value อืม against the အဲ့ဒီမိတ် formation ရှိရင် of တားတဲ့ hero Geek နှစ်ကောင်ပေါ့နော်ကျွန်တော် Ambitious တားမှုစီရယ် effort coming in ဒီ from တဲ့ရယ်ဘ Key ယ်ကောင် to ပို့တောင်းလဲတော့ကျွန်တော်လည်းမသိ really သေး just ဘူး flicker eject a boy. But thankfully it's just Purify, so it's all still good in the hood. It's all good. It's all Sorry, guys. chill. Does seem like for both teams, they actually want to take it chill, right? Geek Fam definitely having more control here. He ဦးတားမှုဖဲတယ်ပေါ့နော်အားလေးဂိမ်းပဲရှိတယ်မင်းမသူနဲ့ Faramis ကိုရမလား he smells blood. Vincent oh my god သူနဲ့ Faramis ကိုရလိုက်ပါသူကသူ့ကိုပြန်ပေးရမှာလားမပေးရဘူးလားကမ်တဲ့ player နေရာပါထိုက်ပေးရမှာပေါ့နော် nice okay Roma တယောက်တော့ပြန်ပြီးပေးလိုက်ရတယ်သူတို့အနေနဲ့ Worth အော်ဒါ minute Roma နဲ့ဆိုတော့တန်လားဆိုတော့ trade over ဟိုက်ပါချင်း Megatron ကီးရတာ Alpha. တော့တူပါ I ဒါ know ပေ he's မဲ့မင်းရ starting တော့ from ဘောနော် four. A ပြန် boy should have that Paramis ပြီး advantage တော့ now. Paramis As တက်တယ် Geek နေ Fam တော့ for first up top even. Chidera with ဘ a က်က leather jerkin. ဒီ Really forcing him အော် on to take ဘ the ထရင်းနေ lead. နဲ့ edit မိတ်ပွင့်တော့တော်တော်လေး pressure စပြီးတော့နော် Moscow သူ range နဲ့ဖိတော့အော်လာမှာ Tamus ကတော့တာတယ်စရိုက်နေ Geek Fam Key looking to just လက်စ screen ဆင်းလာပြီ for his team. ဘာဟန်နေဘယ်သူမှမမြောက်ဘူးလဲဘယ်သူမှမမြောက်မြောက်လို့စမပြေ Tamus နဲ့တောင်းလျှောက်ပဲဒီကို pressure ပြရ Ooh. Blasky နဲ့တာတယ်ယူလိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ပါမပြီးတော့ Yeah, I mean, Geek Fam still holding on, and they Oh have sorry bro more I can't speak control Indonesian bro on the map. Yeah, the pull Master. yourself together, No, by the sorry, way, no. from Beloyski. So how do we greet he's looking Ah, to Abagaba. make plays around the map, boys. It's just like yesterday when he flickered over, found Sansa's position. This guy has a third eye for the map. I'm sorry I can't speak We call it Indonesia map bro hacks usually, but Beloy he does it in a way where he doesn't use a third-party app. Audience prediction. Oh, 72% for Geek Fam. Hey,
28 to 72 တယ်တော်တော်ကောင်းတယ်ပေါ့နော် 100% for BTR. Yeah. ဒီ blind though thank you for watching bro That's true. အဲဒီမှာကာစီရတယ် yes and this is how I speak Indonesian bro ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ပြောအောင်နော် Nolan နဲ့စာရေးပဲဖွင့်တော့မှာပေါ့နော်။ PRK ဝိုင်းဝိုင်း trying to exert his pressure in the side lanes. ဒါ sniper နဲ့အလောက်တော့မနာသေးဘူးနော်။ လက်ကင်းအောင်မှသူ့ရဲ့ sniper looking for an ejector or maybe a pick off that can really pressure side ပြီးတော့နော် from Bigatron. You have to link that can really Okay ဒီနေ့နဲ့ပေးလိုက်ရပြီ။ဟိုတန်ဟို farm scale သွားလို့ပေါ့နော်။နမို့ဆိုသူတို့နေ shut down ချခံရတော့ Moscow ဟိုနှစ်သိန်းလုံးနေနဲ့ battle Simon လို့နဲ့ပြန် back လိုက်ရပါနော်။အဲ့ပြီးဆိုင်တော့တာမုစနဲ့ဝင်လာတာမုစကိုတာအော်ပြစ်ကန်လာတာမုစကြွသွားတယ်နော်ပြင်ကန်လိုက်ရတာမုစကို Okay နိုလန်နေနဲ့ဒီလေးကို brush နိုင်ပါလားမ brush နိုင်နိုလန်ပြန်ပြီးပေးရတော့ပါတော့အော်စိတ်တော်ကောင်းပါဘူး defense နေနဲ့နိုလန်အဲ့ပြီးပေးလိုက်မော်စကိုနေနဲ့အပေါ်လမ်းမှာသူ့ပဲယူရအောင်လားမယူရအောင်လားဆို pressure အထက်များတယ်ဒီကရောက်လိုက်သူ့နည်းနည်းရှင်းမှာကောင်းပါတော့မဆို either pressure သူ့ကောင်းကောင်းပေးရတော့နော် and they bit off more than they can အော်သူတို့နေနဲ့ blue bag ကထိုက် pressure ပေးအောင်ပြောမှာနေတာမုစနဲ့ထိုက်ပြဲမှာလား Cruiser Sky မပြီးတော့သူနေစိတ်ရှိလက်ရှိတော့စောင့်ပြာနေအောင် pressure ပေးပြီး blue bag ကတော့ကန်ကောင်းကြံခဲ့တာ Nolan တော့ပါသူနေဆက်ပြီး swipe ဖြစ်အောင်လို့ Fighting back, getting a few picks, and it all was on the back of Luke, and also Vincent definitely overextending and miscalculating his damage towards Luke. He needs to respect the Edith. I'm offended on towards one. Okay. ဒီနေ့နဲ့ blue bag ဒီတင်းနေနဲ့ပေးရမှာလား blue bag ဖြစ်နေတော့မှာနော်တာမုစနဲ့ရှင်ပြီးပြန်တာ Geek Fam securing the new tier, maybe. ပါကန်နေတဲ့ YouTube ဝင်ပေါက်ဖို့တော့ plan ချတာ Okay မရပါဘူး Nolan နေနဲ့ပေါက်ပြီးသွားပါပြီ Okay Nice သူတို့ email မှာထပ်ပြီးရသွား Nolan နဲ့ Nolan နဲ့ဟိုနဲ့ Nice အိုးမရပါဘူး Nolan နဲ့ထပ်ပြီးပေးလိုက်ရပါပြီ video နေနဲ့လဲတယ်ပေါ့နော်သူတို့နေနဲ့သိရှိလိုက်ရှိစောင့်ဒီဒီကအစပိုင်းတော့ဖြင်းနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီလက်ကင်းအောင်မှသူ့အနေနဲ့ပြန်ပြီးပေးရတယ်များတယ်ဒီကနေနဲ့သူ့နဲ့အာလီကင်းကတော်တော်လေးကောင်းကောင်းဆောင်းတယ်လက်ကင်းအောင်မှသူ့အနေနဲ့ဘက်တရီမှာပြန်ပြီးပေးရတာပေါ့နော် mistake လေးကြောင့်မာတီတီလေးကြောင့်ပြန်ပြီးပေးရတဲ့ဟာတွေအများကြီးပေါ့ဒီကနေနဲ့ Two big mistakes from Vincent here. He definitely needs to calculate his damage a bit more. He's only on ကြောဟက်နေတယ် mid မှာတော့ side push နေ that instant kill button. Not yet. ဒီသူတို့နဲ့ side pressure ကျန်ခဲ့စုံဒီမှာ side pressure ပေးနေတာ first gear တော့မရှိသေးတော့ဘူးပထမ first tower ကျိုးရတယ်သူတို့နဲ့ jungle pressure ဆို edit နေနဲ့ Nolan ကို Oh my god HP တော့လောက်ထိကို tag down လုပ်လိုက် Moscow နေဖြစ်မှာမဖြစ်ပါဘူး Even Bloisky နဲ့ရောက်လာပြီအဲ့ edit ကိုလိုချင်လားမသိဘူး Nice Bloisky မတက်တော့ရလာသူတို့နဲ့ Moscow နဲ့ဇွတ်ကြီးလည်းဝင်မပြည့်ရဘူးဒီဘက်ကသူ့နေနဲ့ဟွာဒီတောင်းစနေတောင်းစနေ back down လုပ်လိုက်ဘူးသူနေ first tower တော့ပေးထားရသူနေမန်နေနဲ့ Good escape. Sniper shot ပြတာဒီတိုင်း By Geek Fam. Actually, Geek Fam ended up winning that skirmish. I ဒီ would နေ့ say နဲ့အောက်လမ်းမှာ resources they were able to be ကတူလီ fan Nolan နဲ့ blue bag လေး no စားနေ longer has that instant pick-off button anymore, so it's going to be more of a reactive. ဟောဒါတော့သူတို့ရဲ့ MPL Indonesia player တွေ MPV ရတဲ့ player တွေပြီးတဲ့ goal Final ring လေး turtle. ပေါ့နော် Bigatron playing up. ပေါ်လေးလာပါအပေါ်လမ်းဆောက်တိုက် push ပြီး Farm AD မရှိရတော့သူတို့နေဘာမှမကြောက်ဘူးနော် Amos နဲ့ Inferno ဖွင့်ပြီးစိုက်မေးလိုက်ပေါ့နော် Link နဲ့ကြောက်လာ Okay He will try to You will survive bro Keep will survive nice ပြီးနေ survive ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော် make it. And Geek Fam failed အော် again. sniper လည်းထပ်ပြီးလွဲတာ Moscow အနေနဲ့တော့ပြင်ထားသူ့ AD မင်း vision လေးတစ်ခုတော့ရလိုက်တယ်ပေါ့နော် Another realm proving to be so သူက first tower vision လို့ against pressure ပြအောင်လားသူတို့နဲ့ target battle စားတော့မှာ they have so much control. Moscow နေတော့စားလိုက်ပေါ့ဒီဘက်က target battle လို့စားနေအဲ့ပါကြံသေးလား Nolan ဟိုအောက်လမ်းမှာ almost သူ losing နေ his life Nolan နဲ့ target battle join ဖို့အချိန်မီလားတော့မသိဘူးနော် on the objective. Seems Bigatron don't even care about his objective. Never mind. Key walks up. Seeing here with the smart method. So Okay ကျော်ဟန်နေနဲ့ Thomas ကိုပြစ်ထည့်လိုက်ပါတော့ Oh my god သူတို့ 4man Nolan နေနဲ့ကာတရောင်းယူသွားလိုက်တော့ link နဲ့ Tama plate တော့ချလိုက်ပြီသူတွေနဲ့ Thomas ကိုယူလိုက်တယ် nice သူတို့ဆက် back ရတော့ထပ်ပြီးတော့ battery ဆက်ပြီးဆိုင်လို့မရတော့ဘူး favoring BTR. သူတွေနဲ့ mid tower push မှာလား S ရှိတော့ nice shotgun နဲ့ Sure who to give the win to with that new သူတို့နဲ့ push လို့မရဘူးနော် Z ကြီးချလိုက်ဆိုတော့ clear out the mid lane too, but ပါရမင်းနဲ့သူတွေဒီလောက်ပဲလုပ်ပြီးလို့ရတော့ able to equalize the turtle. ဂိုလီကတော့တကယ်ဒီ video အနေနဲ့ 1.1k ဂိုလီရှိရပါတော့ link နေကတော့ Good job at baiting out the vengeance. link နေတော့ level Not able to read 12 ထိအောင် Beloski. 115 This is ပေါ့ why Beloski decided to go for the pull yourself together. He knows that he's just so crafty, so hidden. He knows he has Nolan that big brain advantage. level 11ပဲရှိသေးတယ် Fine link and နေ not ပို့ even, who's considered Prime space ပို့ယူထားတယ် 5 minute တော့မင်းပါတော့တာယာနေတော့ He knows. တော့ pressure မရှိဘူးဒါပေမဲ့ Parami effect က late game ဒီမှာစရတွေ့အောင် but spare အကုန်ပြီးလိုက်တယ်ဆိုတော့ Parami AD မေးပွင့်လာ bang ဆိုဘာမှလုံးမရဘူးဒီဘက်က spare ပြီးမှဟိုဘက်ကပြန်ပြီးဆိုင်တက်တာတက်အောင်နော် 6k lead, but Key
Looking to assassinate ဟို Voloski. ရရင်ရတဲ့ကောင်ဆွဲထားမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ထွက်လာတောင်းမှုစနေအိုးဖာမက်ဒီပြီးသွားပြီတော့ကကျွန်တော်ကြောဟိတ်ပေးရမှာလားမသိဘူး Okay nice သူတို့နဲ့ကြောဟိတ်ပေးလိုက်အောင်ဒီနေ့ပါဒီနေ့နဲ့မြင်မှာတော့ဖမ်းမင်းနေပဲဇွတ်ရှာနေရအောင်နော် Yeah, they expended so much resource as well to just ဒင်းလို့နေနည်းနည်းလေးပဒရီရှောင်းနေကြကြောနေကြည့်ဘာလို့ရှိနေ hiding in the bush. Gops might be the next target, but he won't just give himself yet. တော့ကန် Look at him on with the Wesker. Just waiting in the bush for anyone to open it up. For both Nice. teams, really, there's ဒင်း no နေ reason to go for skirmishes. let's just go yet.ပြီးသွား I တယ် would သူအနေနဲ့ say it definitely gives. ပေါ်လာမှာ It's better forမော် Big စကို John နဲ့ now ပ for ထမ these စပြစ်လာ skirmishes. မော်စကိုကစာရေးဖြဲလိုက်မှာသူ့ Now, တိုင်မတခု all the Okay way up top. Brightsky Quicker just yet. ရမလားရမလား Oh he got it ဒါပေမဲ့သူ pressure တော်တော်များပါတော့အဲ့တာပါတော့မှာမော်စကိုနေမလိုက်နိုင်ဘူးတောင်းစနေ Inferno ဖွင့်ပြီးတော့ပြစ်ထားတယ်အော်လည်းထိတ်ပြစ်ခံတယ်သူတောင်းစနေပိတ်ကောင်းလုပ်ခံအောင် Drag နေတောင်းစကိုတန်ကီလောက်ပြီးသွားရအောင် Calculation there now. Big Oh my John God. for the collapse. Pagani net Boy, wall one. no peel whatsoever. DD spent. သူတို့လည်းနည်းနည်းလေးလွဲသွားအောင်နော် Brightsky နဲ့လည်းလောသွား Misplays Amali galore the this fool. time around. Geek Fam after that one misplay. တော့တခါလေးမက်သွားပြီဘာမှမဆိုင် Conceding the Lord. Bigatron သူတို့လည်း first law ရလာပြီ things around after one. Luke နေနဲ့ခိုးစားနေပြီးသွားပါအော် HP တော့လောက်တူတက်တောင်းသွားတယ်လင်းနေနဲ့ Luke ကိုတွေ့မှာ And ပြီးပါလား Nice Vincent, 1v1 Ah 1v1 nice He is there. Damage. nice Oh my god Spark နေနဲ့ Oh Luke Vincent goes down. ပြီးသွားရော The နော် problem now for Geek Fam is what happens when Vincent doesn't get the Oh, Moscow take BR man. My goodness. Good pull as well. Oh my god Moscow purifying ပြီးသွားပြီ Completely timed. သူတို့လည်းဖြစ်နေပြလို့အဆင်မပြေတော့ 2v1 now in the mid. Brightsky တောင်းမစနေမက်တာပါဆက်ပြီး defend နေမယ် Oh 3 တဲ့ retrieve ပြီးပါမယ် Brightsky ဟေးမြောက်လာပါတော့ Oh Brightsky ထပ်ပြီးပေးလိုက်ရတယ်သူတို့နေပေါ်လမ်းမှာတော့သူတို့ long နဲ့တိုင်ပန်းနေမက်တာပါ second hour လောက်ထိကိုသူတို့နေထပ်ပြီးပေးရမယ်လို့ကျွန်တော်ထင်ပေါ်လမ်းနဲ့ second hour ပေးပြီးသွားဆိုတော့ Yeah, the Lord, thankfully, able Base to be tower out here screwed shut down away, and kinda, this huh? fight- Okay. Now Geek Fam, they're hanging on a loose ဒီ thread. ဖန်နေတယ်ဒီလိုမျိုးအချိန်ကြီး pressure ကောင်းအောင်တစ်ခုပေးနိုင်တယ်ဗောနော်ပထမဘွေးကလည်းတော်တော်လေးကောင်းတဲ့ pressure ပြီးတာသူတို့နေအမားနှစ်ခုလောက်ဆင်းလောက်လိုက်တာသူတို့နေအကုန်ပေးလိုက်ရအောင်နော်ပါကန်နေနဲ့ endless battle ထပ်ပြီးပြီးသွားပြီ To the existence of the players of Geek Oh, Fam, shit, Vincent really, also really not in well. a strong position. ဒီပေါ်မှာနေ radiant မှာပြီးသွားပြီသူတို့နေ There's no ဘက်က key. mage ပေါ့ The နော် radiant armor, and now we have a game fact by the new Lion application Dank. Gopay. Vitrix has been Zax- announced Zax most yeah, picked Dank, hero Mulan since Tab, his yeah. debut Zax yeah, Dank, in yeah. MPL PH Season 8 with 39 picks and a 61.54% win rate. So that's Ooh. positive. nice Yeah, Patrick you က definitely need to. 50 well, especially when you think of 1.54% Amman, win you rate ရှိရ definitely တော်တော်ကောင်းတဲ့ match man လည်းဟုတ်ပါ Beatrix, Patrick ကိုင်းတဲ့ player ဆို actually တိ get ကျ the တယ် grand finals တော်တော်လေးကို win as ပြောရအောင် well in ability MSC များပါနော် 2022 against ကိုမိုရီက Araki, ကို which တွဲ is ရှင်နဲ့ကိုမိုတွဲလို့ရမယ်၄ခု Got the MVP, got the dub. မို16ခုလောက်ထိထုတ်လို့ရအောင်နော် Patrick Most တကောင် complete Beatrix is what KB used to call him. And the Sky Piercer build with a BOD. And also, still, look at that. Still with the green roaming boots. As we get into like the again, like Yeah, after 8 minutes, he decides to buy it still. So playing with a bit more sustain, I believe. I'm definitely gonna have to ask him why he goes for green boots. Ooh nice သူတို့ ED ကို pick လိုက်အော်မရလိုက်ပါနော်ဒီပေါ်မှာထပ်ပြီး pick လိုက်ပြီ nice သူတို့ ਨੇ တောင်းစီပေးရအောင်လားမပေးလိုက်ရအောင်ဒါပေမဲ့ Brightsky နဲ့ twin နဲ့ Oh my god အီမိုင်ဒီဘက်ကတော်တော်နားတယ်ပေါ့နော် link နေနဲ့ဝင် Thomas Blake ဝင်ကောက်လိုက်တာ Oh he got triple သူနေနဲ့ပြန်ပြီးတော့ပေးလိုက်ရပါတော့ With the shutdown as well, Tadeo. Oh my god သူနေ wipe out ကဲ push လို့ရမလားမသိပါဘူးကြာ push လို့ရပါတယ် Goodness, super can, super clean in that execution. ဟောဒီမှာသူ crew ကိုသူတခါလေးရှင်းခိုင်းတာပါနော် In မစ the မ base email of Geek Fam, looking to cut the waves. တော့ကန်နဲ့ As the bottom wave is pushing up, Geek Fam on the edge of defeat. But they will respawn soon. nice I don't think they can end. 1 second ဟောသူတို့နေနဲ့အော် okay အမဆက်မလုပ်တော့ဘူးနော်ပထမတစ်ပွဲရမလို့ Nature. အမလုတ်ပြီးသားသူတို့နေနဲ့လှုပ်sia ရှိရမှာတွေ The one getting caught. Like I said, right? It makes more Ooh, sense for sorry, why you Bigatron to doing be the that? ones looking for fights, looking for pickoffs before the neutral objectives. Geek Fam should actually be the ones playing for the neutral objectives with their compositions. Beloy went for a pickoff once. That one, it was a bit more okay. Don't win because off either. technically, you know, you got him under the turret. That should have been a win for Geek Fam, but Bigatron just played it way Go better. outside. Really good resource management from Bigatron and really good composure to react to the play. Ooh လော Yeah, I ပြီး think အောင် the ပြီးတော့ first mistake တော့ for ပေါ်လာ Geek Fam was the fact that Beloy went for the pickoff up top earlier. Remember? ဒီ fan အနေနဲ့အရင်ဘွားရတယ်ဒီလို plan တွေချခဲ့ Big swing back to their favor. And now that Bigatron have a 6,000 gold lead, it's just them playing with that power spike, playing with the snowball that they've built through a mistake from Incense. Geek Fam. pressure ပေးနိုင်မလား If he wasn't able to burst anyone in the early game, now it's going to be even tougher with Iman getting the win of nature. Because Iman is the only target you can go for.
And even then, with the nature, with another Oh, round, super guy in it. Nice. I don't see how Vincent will assassinate him. He's gonna have to come in at the Yeah, very that should last be. second to execute some of these members. Yeah, waiting for such low HP thresholds. And Amana also going for that bursty type of build, having that Sky Piercer and the BOD ready, waiting in the wings. And now the base under siege. Shadera has the Widow Nature. Oh my god, သူနေကြောဟက်ကန်ပြီးထည့်လိုက်တယ်ဗောနော် nice ဒီမန်နေနဲ့ထပ်ပြီးရသွားပြီ Another good knockup. ပါကန်ဘာတွေပြစ်လို့ရပါတော့ oh my god သူတို့နေအဲ့ဘပလန်ချနေဗောနော်အဲ့လိုအဆင်ပြေမလားသူ mistake ကတော့သူတို့နေမလုပ်ချင်ဘူးနောက်တစ်ခါလုပ်ပြီးသား And friends, can they do it? They will take care of the load. ဟောပါရမယ် animation တော့သူတို့ဟိုဘက်က oh နိုင်ပါနဲ့အဘွားကိုကောက်ပစ်လိုက်ဗောနော်တားမစနေတော့ if I know vengeance လို့ပြောလိုက်ပြီးမေးနေရတယ်ဟောတဲ့ထပ်ပြီး shut down ချခံလိုက်ရတယ်ဗောနော် အေး nice အော် wipe out ကြီးနေဗောနော်သူတို့ကြီးကြီးပါဗျာ Welcome to game 3. ဟော game 3တော့ကြအောင် As Bigatron Alpha, they deny the upset. If you want it, you gotta. welcome back ပါဗျာ game 3ပေါ့နော် Stacks in the cards. It is a phenomenal. Nih giveaway-nya kira-kira bisa di spill dikit atau nanti dipantengin di sosial media aja biar surprise semuanya. Dipantau aja di sosmed kita. Dipantau aja. Tapi ngomong Games for he on this jawhead. First 2 weeks, he had the biggest hero pool. Every game different. Now we're seeing a different key. yeah ကျွန်တော် drop page ကြီးစရပါတော့ Being very picky. With the jawhead as well.
And the Comment question here now for me, becomes, you know. was this link ban 144. justified? I think game one, they were winning anyways in the early game, right? Against the Roger. So that's what they're trying to play with. They're playing for that early game, that kill pressure, and with the Harith, Taya, and Jawhead, you already do that. The Loyi will still be banned out. I believe now they won't have to ban the Mathilda. The Jawhead's already picked up. But for Bigatron Alpha, I think for sure they need to get rid of the Zosk. The Zosk was a big problem for them. Yeah, the Zosk. In the hands of a boy was indeed one of the playmakers. Wow. The Tigreal. So now Geek Fam, they can take out, you know, another hero, and that is available for Bigatron. Bigatron might snatch the Zosk. Is that a possibility? Exactly. My bad. They're actually on the right side. First pick and second phase, they can pick up the Zosk. They don't need to care. Now they're just respecting the Loy, and then they'll probably pick up the Zosk, denying it away, forcing out a Faramis, and this comp should Cara here, head higher with Zosk. Go ahead. Nice. Roger. Do not. Want to face the Zosk here. But He then you did. give the Lilia over to, sorry, you give a Faramis over to Bigatron, because at this point they're playing their game, right? They're like, you ban Zosk, we pick Faramis. You ban Faramis, we pick Zosk. If you don't ban both, Zosk Faramis matchup, no problem for us. Oh, it's gonna be neither. Yeah. They go for Vexana instead. Imagine, right? Bigatron say, nah, we're just gonna go Arlet here, and then pick Aurora last again. Same comp. Happily take the Zosk. Yeah, they take the Zosk, and then they end it with Terizla Rome again. And we're seeing game one. Game one, leg number two. But now Bigatron Alpha. What do they Game 3 want?အကောင်းဆုံး hero တစ်ခုထုတ်ရအောင် They will take away the Zosk. That's ပါပဲ For Geek Fam, a Faramis. သင်ကိုမစဉ်းစားနေပါဘူးသူတို့အတွက် But this Lunox will most certainly not be flexed. အဲ့ဒီပါတော့သူတို့နေတယ် Lunos ပြပြီးသားလေ To be fair, right? It's a good pick against the Zosk. ကျွန်တော်တို့ချင်း And the Faramis, the ဒီလောက် complex ဖြစ်နေကျွန်တော်နေတော့ quite easily. ရေလာဖြစ်ချင်ပြစ်လိုက်မှာသိတယ် So if you want to clump up together, တော့ပြောအောင်တော့ meta မဟုတ်တဲ့အတွက်သူတို့နေနည်းနည်းလေးပို့ပြီးစဉ်းစားရ meta hero တွေနည်းနည်းလေးပို့တာရောသူတို့နေ percentage တွေအနည်းဆုံး 4% လောက်တာပေါ့အောင်မ hero တွေ use that mid meta hero တွေ rotate over to stop 4% တော်တော်လေးကိုဟိုခပေးနိုင်တယ် early game pressure with the kill pressure they already have with this composition. Wow. Last two picks for Geek Fam. Terizla. အော် Twizzler နဲ့ Only losing out. Faramis သူတို့နေ Zosk in the hands of Bigatron Alpha Yeah. is almost a replication တော့ကဘာများထပ်ထုတ်နေ number one. Terizla rolled, no? In the hands of Baloyski. fighter သူတို့နေ offlane ပါ offlane ကောင်းကောင်းလေးပါထုတ်မလား What will go? What will Bigatron choose here for that last pick? အဲ့ဘူးရှိပြန်ထုတ်ပါ Again? Honestly, they can go export too, right? export ထုတ်တာမှု sport ကြိုက်တယ် That was a big problem for them. If Harith wants to go for another, you know, Radiant Oracle build, to go for more damage, just dive in. Now you have a Zosk as well. So if Geek Fam want to dive towards Bigatron, you already have a Dominant Descent to help Eman, and the rest of them can just go in. X-Borg or, like game one, Arlet. Or Barat, what? But in the XP. အဲ့ဒါထုတ်လိုက်တယ်ဘာလို့တို့နေလဲ Interesting pick. ဟောလေးကိုနားထောင်လို့ This ကောင်းတဲ့ is ပစ်တစ်ခု kinda ပါနော် amplified towards Alright. what Bigatron wants to အ achieve. တင်းမှာ Well, they can go nom. enemy matchman နဲ့ mage တွေကို position ပြန်တည်ပေးလို့ရပါတော့ကိုလိုချင်တဲ့ဘက်ကိုတင်မဲ့ပြန်ထည့်ပေးလို့ရတယ် Bigatron Alpha, an advantage in the Alright. skirmishes. So it also forces Geek Fam to go for Purify and some of their members. Faramis, Oh. Lunox as well. Yeah, If Faramis. you bring Purify on Lunox, you're not able to get that combo in for the Okay. dive. Oh. That we saw work very well. ဒီနိုင်ပေါ့နော် game ဘာ one. လို့ကြံပန်းပန်း Actually, wait. တောင်းကြတဲ့ dreadful I remember him sponsorship ပါတယ် a lot. Did he have the flicker? သုံးတာပဲဟော sponsorship ကောင်းကောင်းပေးပါတယ် Interesting now. A pick that goes in the XP lane. ဘယ်တင်က game 3ကိုနိုင်သွားမလဲသူတို့တဲ့ Abandoned and forsaken. And week now 3ပေါ့နော် faces နောက်လာမယ့်ပတ်ဆိုရင် week 4 appearance ကိုပါရောက်တော့မှာသူတို့နဲ့ as we week 4 will ဆို go season 1ဝက်ရောက်နေ to ပါ the နော် land of dawn. Geek Fam against Bigatron Alpha down to the last wire. Will Geek Fam pull အဲ့ out Franco က their kryptonite with Right to kryptonite begin it. powers? Or will Bigatron Alpha ကဲဟော end လေ this with a 2-1 and still sponsorship တွေကတော့ homeless ထုံးတယ်ကျွန်တော်ပြောနေကြ regular season? ပြပါ Here we go, Geek Fam against Bigatron Alpha. Yeah, they beat one Titan yesterday. Will they beat another today? Let's see. This best of one in Bigatron. Or တို့အနေနဲ့ You can see the differences already by Geek the Fam way. အနေနဲ့မနေ့က Lunox went flicker, game one. on ကိုရိုက်ပြီးသွားတယ်နော်ဒါဒီနေ့ဆက်ပြီးတော့ Alpha tried to bait out that Purify away, or Purify out, Mm. so that he doesn't go for the flicker, but Jadera still wants to go for the flicker anyways. He'll be quite vulnerable to Barat if Super Luke can target him properly with the Domin or with the Daytona's welcome. ပြီး Our boy's taking a different route with the Faramis. with the Faramis weak က point pressure position တော့ here. မြောက် Instead Pagan of ini taking ali game rage, wa Moreno pressure went sa to pure bini. rage last time, so Tu he was ye playing hero more ta to le do ba no. enable the team. Our boy's going to be playing to carry the team with a lethal ignition.
And they inspire too. So Ooh. yeah, really just gonna try to spam those abilities. Kiwa wine. Kick ထဲလိုက်တာဗောနော် Oh my god သူတို့ first blood point တော့မလာဘူး video Kiwa wine nice တော့ Kiwa ထက်ရအောင်နော် Oh my god Oh ကတိလော Roger နဲ့ like မောက်ပြီးမှလား nice Roger နဲ့ back သွားမှာသူတို့နဲ့ဆက်ပြီး pressure ပေးလိုက် That's fine ရတယ်ဒါသူနဲ့မလုပ်တော့ဘူးနော်အဲ့ဒီနဲ့ Lunos နဲ့ပေါ့ဒါ Lunos ကတော့အများနဲ့တာလေးတာလာရှိတယ်တာတော့ပါတာလေးတာတော့မဟုတ်တာတော့ပါ Bowling မှာဘာတဲ့နဲ့ Harry နဲ့ Eden နဲ့ပေါ့နော်တော်တော်လေး pressure ပြောရမလား pressure မရှိသလောက်ပါပဲ definitely is ဘာတက်ကတော့ရှင်းရှင်းလေး creation ကပို့ပြီးကောင်းမှသူတို့ even though they've gotten the Turisla Roger အနေနဲ့ဘလောက်ကျွန်တော်အနေနဲ့ magical defense boost ကိုတည်ထားရမှာနော် Lunos stand ခံနိုင်မှုထင်လို့ ဒီတက်လည်းပါဆိုတော့သူနေဆန်ပါတယ် Roger အနေနဲ့ level ဘလောက်ရောက်သွားလဲ level 4ကျွန်တော် Spark အနေနဲ့လည်း level 4 10 Roger အနေနဲ့ Z3 လုံးပေါ့နော် another jaw head again လာနေမြတ်မှာ stack key was quite substantial. You are killing my first lap point with that totally count. And just isolating the members of Geek Fam into such terrible positions, throwing them, tossing them back. Megatron Alpha now prepared for the turtle dance, and Geek Fam, they have to be prepared for this. Beloyski level 4 has to fucking level 5. Distribution ပေါက်မယ်ဆိုရင်တော့ fucking နိုင်ဖို့ပုံများတော့သူနဲ့ ESP ကိုပြန်ခဲ့တော့ Okay ကြော်ဝိုင်းပြီးလိုက်ရပြီ Lux element ခွဲထားတယ်သူတို့နည်းနည်းတော့ back တော့မှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ player advantage ရတယ်သူတို့နဲ့ face screen ပို့ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါ teacher ဒီ but တွေကတော့ teacher တွေကတော့ keep farm ကိုပေးရမှာများတယ် Vincent နေရအောင်ပေါက်ပါ Oh my god shadow ကိလာသူနော်ဒီလိုပါရမီရှိတယ်ဒါပြဿနာတွေကလာအောင်ပါတယ် Oh သူလိုချင်တဲ့ kill လေးမရလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒီဒါဒီပါရမီရဲ့ပြဿနာတွေကတော်လေးများတယ်ပေါ့နော်ကိုတိုင်မျိုးတက်စီးပြတဲ့ပြဿနာတွေ We're trying to bait out some of these resources but Geek Fam did not bite on the bait. Well played to them. Looksနေ And Bigatron တော်လေးသွင်းနေတော့အိမ်ပြန်မရအောင်သူတို့နေလည်းအိမ်ပြန်မရအောင်သူတို့နေလည်းတော်တော်လေးကိုသွင်းနေတယ် Lunos က heritage missed on that important goal. အဲ့တော့မတာဘူးပေါ့နော်အဲ့နည်းနည်းလေးတာလား heritage ကိုဒုက္ခပေးရဘာလို့ဆို range နဲ့ပေါ့ So apparent the lineup that they have. Key again, such a menace. Always so prevalent in his movements. And a boy unable to really play that really function. Again, this Harith and Lunox lane. But yeah, being one, I allow Jama. I don't need to go to As Chidera already getting his hands on that glowing wand. He didn't need Tanaba Pidavi for that extra. Thank you. Listen, in the arrow. Oh, a barrier to rolling in more magic defense obviously against Amman and Moreno, but mainly I feel like it's a tenacity as well to escape from the BTR have. Just like saying that BTR not a successful viewer in game one. Just like putting the pillar, you are people camera. Oh, like about double some pillar. Oh my god, okay. That will be info for the next turtle fight. Yeah, they expended Key's flicker, but at least Geek Fam, they lost their penalty zone. Take a look at the audience predictions. Still, faithful believers. After the win okay, Zaman for P Live, especially after game one. A whole game situation. A lot of people are believing Geek Fam's backed up. Aside and Pizza do it. Scary lineup rather. Kino flicker just scouting. Okay. Good ejector. He though will be the super loop to use that flicker. Vincent cannot close the gap here. It's a 1 for a turtle. Another realm against Save. Pairs of Geek Fam, but now Super Luke subject to okay, all of first of all, I would super Paluk Piama. When you zone a Pila, that's the heavy Piama. Okay. Tawaro Miala, you are in a Bamado Low. And he falls victim to the onslaught of Geek Fam. Tried to react to the play, tried to go and outplay Geek Fam despite not having another realm. They're still very sustainable. Thank you, Wanine. Vice Kudos popular. Around channel. Super against here. Perfect time, Super Ken though with the retribution. Okay, nice to the kid who appeared on the Spaghetti. Losing a kid who wasted his flicker, and now that's one resource blown as well.
ဘာတကားတော့မဲ့မှာသူ့ဝေးလိုက်ရှင်းပတယ်မတိုင်းစားသူနေတယ်တာတယ်ပတယ်ပြီးလိုက်ရတယ်နည်းနည်းထိသွားတယ်စလားရုံးတစ်ခုဆိုသူနေပြီးသွားတော့ပါ It's the Windtalker and the Thunderbolt here actually for ကို Vincent. စပြီး grind ချင်တယ်သူတို့အနေနဲ့ဟိုကလည်းတန်းပြီးဆင်းလာပါမတ်ပံတွင်လူလို့ဆိုပြီးကြည့်ဘာတကားတော့မဲ့ skirmishes just like he did in game number 1 I believe. Yeah, he went for Windtalker, Thunderbolt, Endless Battle and Warak. So it's a more of a fighter build that he's going for. One of the longer team fights, and for Geekfam that is exactly what the composition is meant to do. Okay. လူလို့ကိုဘာကြီးလဲ That's Tôi bị another lai à? good setup there by Geek though in the river. Now the realm pops. Okay. To pull Luke out here. ပါလို့လည်းထိုက်ပြီးတော့သူတို့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ fan နေနဲ့ BGR ရှာတဲ့ objective တိုင်းတနိုင်လုံးနေတော့နော်သူတို့အနေနဲ့ Will spawn.လိုချင်တဲ့ objective တိုင်းအကုန်လုံးတနိုင်လုံးနေသူတို့ Luno scan တာလည်းအဆင်မပြေဘူး Dan လို့အဆင်မပြေဘူးမှဒီ edit ကိုဟို header ကလည်းဘောနော် The boys keep peeling. Penalty zone committed. ပန်ဇုံပြီးလိုက်ပြီ super gun နဲ့ routine အောင်ပေါက်လိုက်တယ်ဘောနော် nice အဲ့ဒါဆိုမှဖုတ်ပြီးလိုက်ပြီ Luno စင်တောက်ချောက်ကိုပြစ်နေတာပဲဒီမှမခံနိုင်ပါဘူး A point နေနဲ့ဒီ double mix pressure ရမခံနိုင် Luno စင်နည်းနည်းကျွံသွားရလားမရအောင်တက်လိုက်သေးပါနော်ဒီတင်းနေနဲ့ Luno ကို save လိုက်ပါရ save လိုက်ပါဘူး nice ပေါက်လိုက်တယ် okay ဒီနဲ့မတည့်ရိုက်ထိုက်ပြစ်လိုက်တာ QY မှာထိုက်ရသူနဲ့ blue ပါထိုက်မှလာမှာနဲ့ okay super လေးပါထပ်ပြရမှာဟာသူနဲ့အပွိုင်းလည်းမတည်လိုက်တော့ Yeah, he wants to die there. Whoa Whoa nice ပါရမကြီးလိုက် save ဆိုတာ share ပဲပေါ့နော် What is going on? The red terminators, they're not looking very ဒါ farming time ပဲပေါ့နော်သူနေတဲ့ teammate တွေ save လုပ်တော်တော်လေးကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဟိုဘက်ကလိုချင်တဲ့ object တွေတစ်ခုမှမရပါဘူး VDR အနေနဲ့ level 2 4 all 5 of their members fell there over chasing and everything နဲ့ fair သားတော့ပြီးသား in panic mode ပြီး it တော့ seems in that ဒါပေမဲ့ skirmish. ဖြစ်ချင်တာဖြစ်လို့အဆင်မပြေတော့ဘူး everything နဲ့ ဒီဘူးပါထပ်ဝင်လိုက်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်လည်းမတွေ့ဘူး Patient with how they were taking the fight. Again, utilizing their resources ဘာလို့လဲတော့မသိ to ဘူး bait out the longer team fight from Bigatron Alpha to bait out a ဘ lot မ of ရိုက် these တယ်ထိုက်ခဲ့ resources, တယ် and they were able to do so. Supercan not ဒီ able သုံး to နေချင် actually ဒီ go ကိုတက် in အောင် with လို့ the shadow kill, and Mon got the Zaman force out, but the damage was just not enough to take them down. And even Vincent survived for so long, guided them, ကြ baited ည့် Super ချင်တယ်ပေါ့နော်ဒီနေ့ဘယ်လို to မျိုး go sky all level the way. He on this တော့ဟဲ့နေတယ်သူ့ရဲ့ draw so positive far, time တွေအကုန်လုံး not ဖြတ်ခံရတော့ nearly as successful, not even close confident ကြတော့ to how oppressive he was in game 1 or even game 2 so far. He's been on the receiving end on the pickoff. 0-4 and 2 bottom lane. Ooh, this time around it's Geekfam on the Every- rampage penalty penalty zone every oh shut down ချခံလိုက်ရတော့ဘာမှမသိလိုက်ဘူး QY နေနဲ့ back ရုံပဲရှိပါတယ်သူနေ Harry သူ့မျက်စိရှိမှာဘယ်လိုပျောက်သွားမှမသိလိုက်ဘူးနော်ကင်ခံလိုက်ရတစ်ခါပဲပေါ့နော် He will try to find a trade. Flicker from Baloy. They will shift their focus to the Lord. And again, Geekfam calculated moves, able to set up the gank against Aman, just spacing him and zoning him out. And now the Lord, they speed it up, they get okay it. Vincent နေတော့ထိတ်ရသွားပြီ No contest whatsoever. Not without Iman, who definitely misplayed there. Maybe it was a miscommunication with the rest of the team. He dashed forward, used the Iman force, tried to go for maybe a pick. Maybe it was Key's call, but not too sure. Still with the favor Abzani boost, ne. by the way, Duba here in the rotate. 9th minute of the game. Does seem like Nice. for the jawhead for Key. He is severely behind in gold. Had to go for a lot of the components instead of finishing off the items, steal leg plates, even the components from the Era ne Athena nyinga shield, no. and then the leather jerkin too. Now he finally has that Athena shield. He just built it as we spoke. Glowing one on the Divine Glaive. Still super far behind for everyone. Like everybody's far behind. I think the only one that's like not too far behind is Supercan and Super Luke. They're only behind by 500 gold. Even for Harith. Technically the gold တော့ဗတက်ပြန်စတော့ let's go from Lunox, but the fact that the Harith Hey, doesn't Pian, have the lead means that he is the one Fine, behind. He boy. should have the ဒီမိတာပါ whole လို့ကျွန်တော်မပေးဘူးပေါ့နော်ပေါ်လာမှာ Trisla ပိတ်နေဆုံးပေးမှာလား was the တ timing ခြားတော်တော် for ပေးနေ him. ပေါ့နော်ပေါ်လာ second hour ဒီတိုင်းရမှာလား yes Pushing on the right push နေလောက်ရလားအောက်လမ်းမှာ going HP all the way, sieging these Germany turrets loss of down, and Bigatron ပေါင်းဝင်ဝင် can't လောက်နဲ့ just တက် have လာ to မှာ take ပေါ့ it နော် one by one, sacrificing a few of these turrets away. They need ဒီ to မစ်တာဝါ wait ယူ for တော့မှာ a yes counter သူတို့နေ initiation. မစ်တာဝါရပါ Maybe ပြီ he second tosses tower လောက်ထိကိုကျွန်တော်နေ push မယ် backline လို့ of ကျွန်တော်ထင် Geekfam ပါ into ကန်နေ the နဲ့ waiting arms of တော့ Bigatron HP Alpha, or maybe they အောက် get ထောင်လောက်ထိ a တော့ very good assassination နောက် towards တောင်းနိုင် Genera, တယ် but ပေါ့ again, ဒီနေနဲ့ မစ်တာ Geekfam ဝါ have ပေး been လိုက်ရ moving အောင် in unison as Heavy pressure ပေးနေ one unit just not splitting up and getting the That's cool. engages as well. The Lord marches down bottom, and Bigatron, they will defend it with that turret passive as well. So now it's going from bad to worse for Nice. Bigatron Alpha, but at least they're able to defend the important turrets in that mid lane as well. They need that standing to get even more map control, because the jungle
has been invaded by Geek Fam, and Geek Fam they happily ဟိုကျွန်တော်ဘူးပဲဗျာလာဗျာ whatever they can take in the jungle. It's just a slow game for Geek Fam. They know they got the game အေး under their ဒီ belt at this point. Bigatron ဒီ Alpha ဖန် is အနေနဲ့ winning the scale. တော်လေး It's ကို the opposite of ပေါ what င်းတယ် happened ဗော in နော် game 1, right? Now Geek Fam ဗီ are ဒီယ the အနေ ones နဲ့လည်း pushing in, ပထ but မပဒေမချိုးရင်တော့အိုးထရစ်စလာပနေတော့3 man ပေးလိုက်တယ်ပါရမီနဲ့တောက်လျှောက်ဆွဲလိုက်ပြီးတော့လူနိုစ်နဲ့ light side ပါတုံးထားတဲ့အတွက်အော်အားပူစားထပ်ပြီးပေးလိုက်ရ Harry ပါထပ်ပြီးပေးလိုက်ရတယ်ဗောနော် Geek Fam, they've 2 man down သွားပြီသူတို့အနေနဲ့ players of Bigatron Alpha. This is what they're good at. The violent intervention and also နည်းနည်းဘောတာပါရခံနေလို့နည်းလေးချိုးချင်တယ်သူတို့အနေနဲ့ so close to knocking down the base Okay. turret, but Super Can, Key, and Super Luke stands in their way. Nice. For the win. သူတို့အနေနဲ့ Taint Bigatron record. အဲ့တော့ဗောနော်အဲ့ဝအဆင်မပြေပါဘူးသူတို့နဲ့ back drop ပတ်လိုက်အောင်ဒါပေမဲ့အပေါ်လမ်းရောထပ်ပြီး knock နေတော့သူတို့ mid ရဲ့ second hour ပါထပ်ပြီးပေးရတော့ Top side now. They will focus on the Lord again. That's a small Yeah, dino. and low, Geek Fam, 16 they second don't by lower. force the issue Focus again, lower. playing so well. ဟာ Lead. And in ဒီ accordance as well to ထရစ်စလာပနေ not တော့ really 3 man တော်တော် force လာ the ပါ end ဘူး as they can, Vincent အနေနဲ့ experience goal the player turnaround က as တော့ well 1 that မှာ they ရှိအောင် can- Roger အနေနဲ့ that ဝင် they ဒီ were ဘက်က able to ပြင် give နေ to Bigatron လောရဆိုင်ပေါ်လာပြီ last in game number 1. HP 4000 5.3 Key line 2000 ရမယ်ဗောနော် gold HP lead with a composition like this. Look at Vincent. Players gold 9,500. Was it a mistake to Wait a leave minute. it open? Vincent definitely thinks it အဲ့ဒီ is. နေနဲ့ဘာမှလုပ်ခွင့်မရလိုက် Leave it ဘူးဒီ open. ဘက်ဒီ No Lunos တန်ကြောင့် hesitation for him to pick it up. Just like Super Ken's Ling in game number 2. ပါကန်နေတဲ့ retreat ဝင်ပေါက်ဖို့ချောင်းတယ်သူတို့စနိုးပြမှာလား Playing the Lord dance. Oh, could be so close. One engage is all it takes to turn the game around. The Lord still just being Lord, poked by tanga, two of the teams 15,000 in HP က this ကျန် land သေး of တယ် dawn, and now ဒီစ Aman နေနဲ့ဟိုဘက်လက်ရော has to step up. သူတို့နဲ့ဗဒယ်ခေါ်ပြီးဆိုင်ကျင်တာပါသူတို့လောလောရဖို့ထက် Is prolonging thisတော့ dance. အလောက် Geek ကြီး Fam, မဆိုင် they ဘူးသူတို့နေ choose နဲ့ to disengage slowly. ဘက်အတင်းကိုဆွဲပြီးခေါ်ပြီးတော့ဗဒယ်ဆိုင်ပြီးတော့ They have a Engine slow now, push no? build in the bottom lane. They're not in any rush. ဘာလို့လဲသူ shadow ပေးလိုက်ရပြီ Close lane pushing as well. Very slow. Bigatron will have to deal with a lane in the bottom lane there. It's a Okay big slow အဲ့ဒီနဲ့ push. Holy Crystal တော့ပြီး Amon သွား will ပြီ be sent there, and this would Lord be Dance ပေါ်တော့ဒါ the တော်တော်လေး green ကို light. This will be the green light for Geek တော်တော်လေး Fam. ကိုကောင်းတဲ့ To go for it. There you ပြီး go. ကိုကောင်းတဲ့ရတခု Force စပါကန်နဲ့သူတို့ spot သွားပြီစပါကန်နဲ့ဒီမဲ့ပေးလိုက်တယ် Open up the round now. ပါရမီအဲ့ဒီမဲ့ပေးလိုက်ရတဲ့အတွက်သူတို့နဲ့ဘာမှမထူးသွားဘူးပေါ့နော် Vice King နဲ့သူကတော်တော်လေး tag down ဖြစ်သွားတယ် Vincent နဲ့လောရအောင်ယူသွားသေးတယ်ဗျ အဲ့ဒီနဲ့ပေးရတော့မှာလား Yes Harry နဲ့ knock down ခံလိုက်ရပြီဘက်က Lunos နဲ့ ဒီတက်တန်ပေါ့နော် Good ejector to disengage. Roger နဲ့ like about yes သူ့အနေနဲ့ Vincent aboard. ထပ်ပြီးတော့ယူအောင်ပါရတေချာပါစူပါကန်မှာထပ်ပြီးခုံမှာသူ့အနေနဲ့ပါလုတ်ပါထိုက်ပေးလိုက်ဦး But survives. အော်ကန်ကောင်းလို့ပေါ့နော် Will go to the hands of Geek Fam, but what will they အဲ do သူ့အနေ with နဲ့ this Lord? ဟာရပူဇပိုင်းမှာတော့ကြောက်တယ်ပြီးသွားပြီ What is a dino to a wolf? အေး And Vincent အဲ့ဒါဥစားနဲ့ goes BOD ham. play of the Bigatron, spare theyပြီးသွားပြီ lose a 3, but still ဟိုက်ဂရောင်း defend လို့ဆိုပြီးပါ6 second ဆိုရင် Harry ထပ်ပေါ်မှာဆိုသူနဲ့ high ground defend လို့ရပါတယ်ဒီဘက်က and Super Can and အော် Super Lunos နဲ့ the super duo Didn't take left beat defend out. off the pushes and the Lord coming into the base. It was a great fight by Bigatron Alpha. They were able to just go back and forth constantly in the fight. Luke using the detonus welcome to escape from the initiation, escaping. Meanwhile, you know, Aman obviously coming into the team fight from a different angle, losing his life still, but the fact that Super Ken was able to go jump back and forth, Moreno was peeled for such a long time, gave Geek Fam the Lord, yes, but a weird team fight. Geek Fam do really well in the team fights where they are the ones to dive. They're the ones to force Bigatron Alpha to be locked down. If BTR can somehow maneuver like that, they actually have ways to win the game in the late game, which is surprising considering, again, Geek Fam, they have a Roger, they have a Lunox. Moreno scaling up. That's a big problem, or a problem. I wouldn't say massive. I wouldn't say it's big right now because they were still able to handle it quite well, and now Super Ken won't have the purple buff too. Ooh. It was taken away. Bam. I think it was a steal from Vincent. No, he didn't steal it. Who took the purple buff? Tajera. ဟို Harry ထစ်စလာပနေဆို Harry မိထားတယ်ထစ်စလာနဲ့ပေးရမှာဟိုသူနဲ့ spike ထပ်ပြီးဖြစ်သွားသေးတယ် He's low. အဲ့ဒီမှာ nice သူနဲ့ထစ်စလာရသွားပြီပေါ့နော် The mark. ပါကန်နေနဲ့ It's aပါလုတ်နဲ့ 5-4 တောက်လျှောက်တော့လိုက်နေ push. အဲသူနဲ့အဓိကဖန်ရမှာတော့ကျွန်တော်တို့ parliament ပဲဖြစ်တယ်ဗါတော့ super look နေတယ် parliament ပြီးမှအဆင်ပြေမှာ ဘုဆို parliament ကသူတို့ timing ကိုလုံးဖြတ်ချတယ်တော့တစ်ခုပြီးတစ်ခုပေါ့ That နော် was a great decision by BTR. I thought for ဒီ sure. လိုဂျာနေတဲ့အောက်လမ်းမှာတော့ရှိသေးတယ် 4v5 ဆိုတော့သူတို့လော stage တွေစယူရမေတ္တာပါတစ်ခုမှမချိုးရတဲ့ဒီ jungle lane လေးကိုဝင်ရတာတော်လေးခက်နေမှာသူနဲ့ဒီမေတ္တာပါရဲ့အရေးပါမှုတစ်ခုပေါ့ဒါကတော့ It's a good time for Geek Fam to lose their roamer though. Like, it's not really punishing, right? There's no neutral Okay, objective. tu There ne are no rubber pian turns yabi. to take, so Bigatron can't punish. 2.5 goal လေးတော့ရှိရ They မှာ can ကျွန်တော် reclaim some အဲ့ဒီနေ positions here, and it does give everybody time to
get their buff, Super can, and even farm up ပြည့် boost လေး more အ to လုံး their လုံးလာမသိ holy ဘူးနော် crystal. ကြောက်နေတယ် Yeah. Lunos နဲ့ Now, Holy Geek Crystal Fam, ပြီးသား the ပေါ့ question is နော် how long can တ they က်ပြလိုက် rinse and repeat? ပြတော့ပေါ့ Because on Alpha, they also scale pretty well in the late game. လက်ကင်းတော့ရောက်လာ super လုတ်လည်းနည်းနည်းတော့မာလာရောနော် Sometime soon. Vincent I ကတော့ believe တော်တော် he လေး also ကို has the Holy Crystal as well, the ပြီးတော့ Blood သူ့ရဲ့ early game တာထားကြအောင်တောက်လျှောက်ကိုပြီးနေအောင် is Lunos နဲ့ now လို left ကြ to တယ် red. Not a huge one, but again, will တွေ့ be တယ် such a Volaski တွေ့ပြီ pesky. Volaski တွေ့တယ် super can တွေ့တယ် nice အိုး Super can just countering now သူ့ the နဲ့ Lord back သွားလို့ပေါ့နော် available မဟုတ်ဆိုသူ့နဲ့ပိန်နေ to စုံ fall ပေး in ဟ the င် hands of Geek Fam. Geek Fam I think end they ပေါ့နော် have to address this. Seer Key and Ken. ဒီ Good penalty zone. Okay ပိန်နေစုံကောင်းတယ် Now he's in trouble. The damage is there. Okay super can တီးသွားပြီပေါ့နော်သူတို့နဲ့ back လိုက်ရတယ်ဘာမှလုပ်လို့မရပါဘူးတော့ကလည်းထိတ်ပေးလိုက်ရတယ် Finding the Lord. This might be the final push. Volaski နဲ့တော်တော်လေးကိုသိရှိလက်ရှိစောင်းနေတယ် super can Loses the Lord. Lunos တစ်ချက်ပြစ်လိုက်တာ super can ရဲ့ The menu would ဒီဘောကနေပျောက် basically သွား be the အောင် turrets as well. As Geek Fam still moving as 5, looking to close out this Nice. game and create an upset. It should be done. With Geek Fam's composition, Bigatron, they don't really have the best of ဟို clear သူ Geek တို့နဲ့ Fam. မင်းတောင် push တိုင်း For the win and for tainting the record of the Red Robots. ဟေး Let's see Geek တော့နေတာ Fam's ပေါ်လာတော့တက်လာပါတော့ HP execution. ကတော့ Boloyski jumps in. တောင်းကိုတော့ Help HP. I'm on here. Looking for the clear in the bottom. မာလီနဲ့ဇာမဖိုးစတော့ခင်းလိုက် Chosla Penison 3 man တို့တခါတည်းအဲ့တော့မှဖြစ်ပါတယ်ကဲပြီးတော့ပါပြီ GGWB ကျွန်တော်တို့ BDR ပေါ့နော်တော်လေးကောင်းအောင်ဆော့ခဲ့ပါတယ် Geek Fam defeating ကောင်းတိုင်းလည်းအဆင်မပြေအောင်နိုင်ဖို့လည်းလိုပြီးပါဗျာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ Survey was on it. BDR ပါစက်ဒီဖန်ပြီးသားဆိုနောက်ထပ် game တစ်ခု roll up လုပ်လိုက်အောင်ကျွန်တော်တို့ They dive to murky waters. An Evo's legend. Who Wow. once Evo's coached legend ပါစက် Evo's အေး Legends. ကျွန်တော် It's Age back in the fray as the head coach. ဆရာကြီးရှိတဲ့အတင်းပေါ့နော် Now, of course, we want to take a look at how things will play. It's going to be the CC Yeah, man. Evo, no? As I said, Things Evo, the no? CC and the X work. So this definitely puts Evos in a spot where ကျွန်တော်ဒီနေ့ it's going to they're going to try to enable the high lows in the XP lane. They're going to ban out the အဲ second. ကျွန်တော်လည်းခဏပေါ့သွားခြင်းတယ်ပေါ့နော်သွားပြီးပြန်လာခဲ့ပြီဒါပေမဲ့
guys I'm back ကျွန်တော်အနေနဲ့မနက်စာဆွဲလာနော်နောက်တစ်ချက်ခဏနော်ကျွန်တော် common phone လေးပြီးထားပါအောင် road နေနဲ့မနက်စာပါစားပြီးတယ်ကျွန်တော်တိုးဘူးလေးကြိတ်ပါနေနေမနက် Hey yo guys Travis Scott just dropped a new song Drake you should try it Travis နေနဲ့ sound တက် draw နော် road နေနဲ့ဟောင်းကျင်တော့ကဲကျွန်တော်နေနဲ့ back စားပါပြီhey my boys let's get back to our casting guys A third season he was with Rebellion. He started being a bit more passive. Now with Alter Ego, a bit too passive. Dreams ejector on towards Owen. Oh, take a look at the burst and melt there from the Evo's Glory's side. That will be Owen there. Ooh, Honorable, nice. သူနေနဲ့တော်တော်လေးပေါ့ပေါ့ပါဆော့နေပါဒီ Julian လေးကို Evo's Glory finds another window for a pickoff. A lot of resources burned, and that's an Aurora without a flicker. And that was also such heavy damage coming in with the chains and from Annabelle. So the Julian getting the kill can really open up horizons for a snowball potential. Royal skin လေးရှိတာဘာလို့နားနေနဲ့ under strike ပြီးသွားတယ်နော် We saw Vincent it was in the previous game. တော့နေတော့ပတ်ပြီးတော့ဒီနေရာတော့ outland ဘက်ကိုစပြီးတော့ဥတာ It's ပဲ different. Why? Because Niall knows that these team fights not going to be quick. It's not going to be an instant burst down. There's no ဒီကြတဲ့ instant kill live on ချုံဆက်လာတယ်ချုံဆက် Most ဆို of these boys are beefy boys. So off lane မှာတော့ high loose နဲ့ချုံ you can go back and forth. ခုလုံးအတန်တန်မယ်ဆိုအတန်ကြီးချောင်းတန်ကြီး high loose this particular game more value. အမ high loose ကပို့ပြီးတော့မိုက်တယ် setting up. pure stand ဥပါတော့ Seems like Alter Ego they were in lock. Okay Honorable နဲ့ Ruti Battle နဲ့ချောင်းနေတဲ့ဘယ်လိုကံပါလဲကန်လို့စင်ပြေတော့ join နေသူ့ကိုမြောက်သွားဗျာ Oh okay ဟိုအနေနဲ့မျက်မှာတော့ crew ဆက်ရှင်းအောင်သူတို့နေချောင်းကတော့ပေးလိုက်ရတော့ဒါတပည့် lose သွားပါတော့ Honorable အနေနဲ့ unable to get out. အေးနဲ့ဆက်ပြီးတော့ Massman ပေါ်လေးကိုစိုက် push လုပ်မှနေတွေ့နောက်တော့ It was a nice okay နောက်ကနေလွတ်သွားပါတော့ Talking about how you need a setup for Annabelle. You need to get these winning matchups and decide and put သူနေအောက်လမ်းကိုစိုက် push နေပါ Honorable လေးနဲ့အောက်မှာချောင်းနေတော့သူနေ back up လိုက်သူနေ first tower ပေးရတော့မှထင်တော့ထင်တာတော့ And he's doing good against highs. Nice Okay Mage နေနဲ့ Nice သူနေ first tower Nino ရဲ့ first tower ပေးလိုက်ရရပါတော့သူနေနဲ့တနာဘတ်နေနဲ့ပြီးသွားတဲ့ဆိုနေ first tower ပေးလိုက်ရရင်ဒီလို Alter Ego, but now Alter Ego moving as a 3, wanting to get a pick off maybe, but so far for Natco, he's just playing for the late game maybe, just looking to get his items and now game fight with a new application. နဲ့ level 9ထိရောက်သွားပြီတော့ကျွန်တော် Zack နေတော့ကျွန်တော် glowing one ဆိုတော့ our last use by Nino in MPL into season 8 with a 100% win rate from a total of 2 pick နှစ်ပွဲဆိုတာနှစ်ပွဲလုံးနိုင်တယ်တဲ့ Nino နေနဲ့ဒီပွဲလည်းနိုင်မယ်လို့ကျွန်တော်ထင်ပါတယ် Go Fun facts back in season တော့ Aura အနေနဲ့လည်းထပ်ပြီးပြီးသွားပြီပေါ့နော် glowing one တော့ဟန်နေစပြီးတော့နေပါ Dreams Eagles ရဲ့ The person he can actually go for is Annabelle. That's it. And even then, Dreams is there to always just eject her unstoppable force to stop the momentum of ဆောင်းနေတဲ့သူ့ရဲ့ပြီးလိုက်ရတဲ့အကျွေးပြန်ဆက်နေပေါ့နော် outland တော့ပြန်ပြီးယူပြီးတော့ using Natco really, really well. Honorable အနေနဲ့ကတော့ easy fan နဲ့သူနေ brush လို့ရအောင်နော် Has နေရတော့ Winstock ကပြီးသွားပြီသူနေ user အနေနဲ့ item ကောင်းတော့ပေါ့နော်သူရဲ့ whoever item တော့ပြီးသွား Find the isolation duels to make the Master Assassin get the best out of it. And now Evo's Glory, they want to siege on this turret, but again, the backup of Alter Ego, they know the threat looming behind the presence of Evo's Glory, and now they pop conceal, looking for a pick. And Dreams is there. Oh, one in the back line though. We're rotating with 5 members here to take the newt. Fluffy, we all tried Nine. things up. Okay. Moscow နေလာပြီးတိတ်သွားပါ9နေရတာ yes. Dream နဲ့9ကို pick သွားပြီပေါ့နော် Dreams နဲ့ flicker နဲ့ထပ်ပြီး OM ထပ်ပြီးပေးလိုက်တယ်ချောင်းနေနဲ့ Dream ကိုတောက်အောက်တွေကန်ထိတာတော့ချောင်းနဲ့ထပ်ပြီး Nino နဲ့ပေးလိုက်ရမလား yes Nino ပါထပ်ပြီးပေးလိုက်ရတယ်ပေါ့နော် Annabelle နဲ့ Mage ကိုထပ်ရမှာလား yes yes woohoo Annabelle နဲ့တော်တော်လေးကို aggressive ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် nice သူနဲ့ Mage ပါထပ်ပြီးပြတော့ပါနော် As နဲ့ back မရမှာပါဆိုတော့ Annabelle ရဲ့ damage ကတော်တော်များနေတယ် Buy one get one free. Annabelle. Oh, buy one get one free မိုက်တယ် I guess on the turret and Moscow နေနဲ့လူလိုချင်တဲ့ item ထွက်ပြီးသွားအဲ့ဘာရောက်တိတ်တော့မှဖြစ်တယ် This will speed up his items. ဒါ position ကဝေးပြီးလိုက်ဟောလန်ပြရရှိနေမြက်မှာသူတို့နေနဲ့အဲ့လေ blue bag ကိုထပ်ပြီးယူသွားအောင် Let him carry the game, put a weak side. ဟောရင်9မိနစ်အတွင်းမှာ 4K 4.1K ဂိုးလီနဲ့ Evo ကိုဖိထားရပါတော့ကောင်းကောင်းလေးကိုပြီးထားပါ Dream နဲ့ထိတ်မြောက်လိုက်ပြီ Nino နဲ့ swipe ဖြစ်အောင်မလား
yes နီနိုနဲ့ spike ဖြစ်သွားပါတယ်သူတို့နဲ့ Safety. တွေ့ရတော်တော်လေးကိုင်းသွားတယ်နော် Well, Alter Ego they're behind. Still 5,000 gold, no compensation, no winnable trades here on the board. The question is for Alter Ego in the draft when they picked up the Cho is who's gonna deal with the high loss? Exactly. The Cho's not a, even if you kick the high loss, what is he gonna do? High loss is just gonna stand there menacingly, putting the glorious pathway down. high loss ကတော်တော်လေးမိုက်သွားတယ်နော်ဒီ pick မှာတော့ A big Johnny boy with a တော်တော်လေးကို tanky ဖြစ်နေခေါင်းလာတဲ့ခေါင်းလေးကိုလုံးတိုးပြီးခံပြီးရသူနေတယ်အာနဗန်နီလည်းကတော့တွေ့ရလူတိုင်းနဲ့ဘာမှမေးလို့ရတဲ့အချိန်တခုမှာသူအာနဗန်နီကသူ့ရဲ့ potential တော်တော်လေးကောင်းတယ်လာမယ့် update မှာသူ့ကို nerf မယ်လို့ပြောပြီးသားပါပြီစိတ်တော့မကောင်းပါဘူးဟော Julian player နဲ့နည်းနည်းလေးသိရှိရတော့သူတို့နဲ့ late game ရောက်မှကျန်းချင်တိုင်းကျန်းလုံးဆင်ပြီးတော့မယ်သူအားလီ game burst damage ကို short ထားတယ် It should be in the early game. It was supposed to be maybe Roger winning out and smashing that. ကျွန်တော် Nolan လေးနဲ့သူ fan မင်းဆောင်ရတော့ no okay သူနဲ့ G control လေးနဲ့ထွက်သွားတယ်နော် Nile အတွက် position တခုသူ့အနေနဲ့ face တခု create ပေးရအောင် while leaving the strong side to just farm out against the Moscow. Supposed to even punish ပတ်တော့သူတို့နဲ့တခါတည်း press ချပြီး2000ထိကိုကြာသွားတယ် Ruffy နေနဲ့အပေါ်မှာကာဗာပေးနေတယ် low ACC လေးယူသွားမှာ Evos နေ grasping the Lord okay with 10 fingers both hands and they do get Just the play. Lord. It's looking so good and so clean for EVOS Glory while they don the 5.2k gold lead. Alter Ego still looking for an option, but when it comes to the late game, when push comes to shove, still I do kind of favor EVOS Glory's draft a little bit more. So where is the opportunity for Alter Ego to really just stomp? Maybe they would expect and bank on a huge mistake by EVOS Glory, but I don't think in this stage of the game that will happen because EVOS Glory has been playing so solid. Definitely not, man. I mean, I don't know when that power spike's gonna hit because we're in the realm of their power spike. This is the 9th minute of the game. This is where the Nolan, the Cho, the Edith, the Aurora, and the Roger all find their power spike. Evos have outskilled them already. I don't know. You say it's a... You favor Evo's draft a bit. I say this is complete outdraft. I don't think. တော့နေဆိုင် pressure ပေးအောင်မတော်ဘူး။second hour ရသူတွေလောလာပြီဆို A mistake from တော့ Annabelle. pressure ပေးအောင်သူတို့နဲ့ချောင်းကယ်လိုက်ပြီ။ဦးအာနဘယ်လေးနဲ့ဘာမှမဖြစ်သွားဘူးနော် easy ပဲချောင်းဒီနေလေးရဲ့ damage ကိုနည်းနည်းလေးတောင်းသွားတဲ့အတွက်နီနို okay နီနိုနဲ့ပေးရပါပြီ။အာနဘယ်လေးနဲ့ shut down ချလိုက်ပါနီနိုနဲ့လော်ရဆောက်ဝင်ပါပြီ။ okay အကုန်လုံးဘက်ရတော့ I lose နေတဲ့အရှိကိုခံပြီးတော့တန့်ပြီးထား။ဒါမေတာပါဆက်ရုံပဲ။ဘောတာဝါတော့မရဘူးနော် creep မပါလာတဲ့အတွက် And they will not look for an opening just for a fight just yet. Surely they will go for the discipline route here. Alter Ego still holding on, looking for the clear in that mid. okay Evos နဲ့အန်သွားပါပြီသူတို့ရဲ့ဒီမှာ game First game for Evolve Glory. Clean and smooth, just the way you like it. And EVOS Glory so. You all need to put some respect on highs, all right? My man's got this game. I did, Donnie. Game 1 I tried, you know, but then I saw the Sky Piercer. Juicing banned out here. Man, okay, so the Moscow ban, I feel like it's just because Moscow is just the best weak side pick at the moment, right? Usually, I mean, back in the day, it was Claude, ကျွန်တော်မနက်စာတီးမယ်ညာ Moscow, then they go for the Roger, which is still flex. Really hope Nile picks it up now. Because I feel like it adds kind of like the dynamic in the jungle. You have that extra fighter, so you can play a much more traditional marksman. In the hands of Heis, he really does excel with the traditional marksman compared to the Roger, who has been very favored. And now for EVOS Glory, 2 picks to open up the first phase. What will they pick up? I mean, you can go for the Zask again. Yeah, Zask is still available for Clocken, but you know, again, if they want to pick up the Shellhead, it's still also available for Dreams. He was pretty good with that pick, and now they will pick up the Valentina. So they will try to fight Alter Ego if they do pick up the Zask. Yeah, Valentina together with the Edith against. Oh Capitalize on it now against Harith. Let's put Natko in a pretty. Tomorrow is another day, hey, hey. You don't have to hide away.
Hello. Nice. Okay. So guys, ဒါကတော့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီနေ့မနက်စာပါတော့တိုပူးနွေးအဲဆိုတော့ဒီတိုပူးနွေးပါနဲ့စားနေတယ် guys ကျွန်တော်ဒီနေ့မနက်စာပါတော့တိုပူးနွေးစားရတဲ့ MPL အင်ဒိုနီးရှားပွဲကြီးပြန်ကြည့်အောင် brother နဲ့လည်းကျွန်တော်နဲ့တူတူ MPL အင်ဒိုနီးရှားပွဲကြီးကြည့်မယ်ဆိုရင်ပွဲပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်နဲ့တူတူလာရောက်ကြည့်ရှုနိုင်ကျွန်တော် YouTube channel မှာလာကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်နေတယ်မနက်ဖြန်လည်း guest ပြောင်းပါပါတော့တစ်ပတ်ခါတော့ Morning guys ဒါကျွန်တော်အနေနဲ့တိုပူးနေစားရတဲ့ NBA အင်ဒိုနီးရှားပွဲရဲ့ guest နေရပါဘောနော်ဆို brother အနေနဲ့ကျွန်တော်နဲ့တူ NBA အင်ဒိုနီးရှားပွဲတွေကြည့်ချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် channel မှာလာရောက်ကြည့်လို့ရပါတယ်ဆိုကျွန်တော်အနေနဲ့တယောက်တည်းမဖြစ်ဘူးပေါ့ so see you guys ဒီနေ့တက်တော့ပဲတတာ bye byeကျွန်တော် corner လေး create တာ sorry ပါ comment section ဗီဒီယိုပါတာပါလို့ကျွန်တော်တော်တော် corner လေးလောက်နေအောင်နော်တောင်းပါတယ်လို့ Let's go ကျွန်တော် drop ပေးလေးပြန်တော့ good spot to actually win that lane. Indeed. And Phovius and both Bane makes their debut in MPL ID Season 14 for at least this season. And the Bane in the hands of Annabelle. How does this Bane want to play out at the game? You're really just going to play it from the back, I feel. You're not going to really go for dives, especially against the Aurora and Jawhead. It's all just utilizing the bounce of the Crab Claw Cannon to deal as much damage as possible against these members. That's a vengeance, by the way, for Nino on this Phobius. They want to just dive in. Aggressive. Apoya side la ya. The damage. But this time Evos Yo, salo ang video. win away from getting their first win in MPL ID Season 14. The fans are on their feet, but will Alter Ego stop their glory? It is game number 2 of Alter Ego against Evos Glory. Okay, guess me. Land of Dawn, here we go. Evos Glory desperately needs a win here for their record Hey, ကျွန်တော် this season. EVOS Legends vs This game, they will close it EVOS out. Legends vs ကျွန်တော် AE ပေါ့နော်နိုင်လင်းတဲ့ဒီက Harabusa ထုတ်လာပဲ Annabelle လေးနဲ့ Bane Hyper ပေါ့နော်ကျွန်တော်နည်းနည်းတားပါမယ် Game number 2. Bane Hyper ပေါ့နော်ဒါ Bane Hyper နည်းနည်းဆော့ရခက်တယ်ဒါပေမဲ့ကျန်မယ် Dreams not so သူနဲ့ match ပုံစံဆော့သွားမှာ assassin ပုံစံဆော့သွားမှာကျွန်တော်လည်းမသိရသေးပါဘူးပေါ်လမ်းမှာတော့ Phobius နဲ့ said in game number 1 where Eden နဲ့ဘယ်ဟာပူတာမလဲဆို Eden ပူတာမှာပေါ့ Phobius ကတော့အခု update လုပ်ထားတဲ့ hero ဆိုတာလည်း Advan နဲ့သူရဲ့ match ဟိုယူသွားပြီကျွန်တော် jungle ကို hobby ထုတ်လို့ခေါ်မှာကျွန်တော်နေ Phobius က dream နဲ့ Material နဲ့ထွက်လာတော်တော်လေးကောင်းပါတယ်သူနဲ့ Material ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာပြောင်းသွားတဲ့ player တွေအကုန်လုံး save လုပ်ရအောင်နော်သူနဲ့အောက်လမ်းမှာတော့ Harry နဲ့ Roger နဲ့ကျွန်တော် Harry တာမယ်ထင်တယ် Roger ကလည်း Harry ကိုနည်းနည်းတော့ counter လုပ်ရဒါပေမဲ့အဲ့လိုမဖြစ်ဘူးနော် Harry ကပို့တာတယ် 80% ကိုထားပါ Harry က the assassin emblem Phobius ကလည်း Edit ကိုတော်တော်လေးဖိနိုင်နေမှာလာထားတယ်ဆိုအိုးဟိုဟို a lot of inspires for Evos. They're really gonna go for like ညီများတယ်ဒါပေမဲ့ Phobius က heal လေးပါပြန်ပါလာမှာပေါ့နော်သူနေနဲ့ both trying to go for the poke, more so the Evos I feel, because they do have more ways to poke and more ways to escape with that guiding wind. Guiding Wind does kind of give you again the grab and go gameplay, just hitchhiking a ride, especially when you have so much kill potential. But the Bane again in the hands of Annabelle.
not yet to really pose that much of a threat, but this Phoveus though, and Nino up top. Ooh. Is it going to win out the lane against the Edith? I'm not too sure about the Brilliant, matchup. really calm. Earlier, he has been able to get more prio, but I think it comes down to just Fluffy setting up for the neutral objective. He's going to be behind, so yes, it's a win for the Phoveus. Oh, Dreams in there, so pressure. I don't think running. Evo's going to contest. Good freeze there. Oh, another ejector here on towards Annabelle. အော်တွေ့လား dream ရအတာချက်ကအဲ့တခုပဲเนาะအဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်ဘင်းကပေးရဖို့ chance ကို 80% လောက်ကိုများနေတာသူအနေနဲ့ပြန်ပြီးခေါ်သွား The guiding wind does help it. ဘင်းရဲ့ shock weight You want to pop the ultimate of the Bane to just push away the players of Ultra. မ share လို့ကြံခဲ့ရတော့ခုနအဲ့ဒါထားတယ် One being such ။ OR အနေနဲ့ဘင်းကိုတော်တော်လေးဒုက္ခပေးတယ် player to deal with. ။အော်မကြည့်အောင်။ခုနဘင်းနေလိုက်သွားမှာ။လေဒါနောက်တော်လေး farm လို့မြင်မယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်။ဒီဘင်းမဲ့တဲ့ရာ combo က It was Evo's doing this to them. Controlling neutral objectives by getting there faster. အဲ့ဒီနဲ့တော့ကူတောင်ဘူးအော်တွေ့လားအဲ့လိုမျိုးပေါ့။ဒီခါအောက်လမ်းကိုရောက်လာမေ့ sub စားပြရတယ် For now, Romo Evosအတွက် might actually be the ones to have to use Natco on ကိုကတော့700ပဲရှိတယ်နော်700ဆိုတာဘာမှမဟုတ်ပါဘူးသူအနေနဲ့ဂိုလီကတော့ဂိုလီတစ်ခုဒါအိုးဟို OR အနေနဲ့ဒါလွဲသွားတယ် Oh, that infallible force just looking to fish an angle and get the ejector out. ပေါ်လမ်းမှာ ED နဲ့ phobia နဲ့သူတို့ညီမျှတယ်ပုံမှန်ပဲ Phobia logo Potential level threat 4 dreams နဲ့ level 4ပွင့်လာပါ Evo အော် Valdera ပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့ Rona တွေလာမယ်ပို့ပြီး save တာတွေပိုကောင်းလာမယ် victors because so far for Highs and Natco not so even late, Okay, but at least theစိတ်ရှိ Hare ရပါ does တော့ let's say ရဖို့အတွက် in that area kind of went out အော် against မက်ကတော့ကျွန်တော် an aura edge ဆော့ creation တာတွေတော်တော် from the fascinating launcher. ဖြစ်တယ်နော် Now the ဝင်ပိုင်းတော့ပါလား Hayabusa nice off the ultimate. ရိုင်းဝင်ပိုင်းရပါ9လင်းနဲ့မြန်မာလိုကြီးပေါ့နော်ဘာမှမစဉ်းစားပါဘူး So the damage will သူက ultimate ပွင့်ပြီဆိုတာလာပြောပြပါ anyway တောက်ရအောင်မှသိအောင် Alter ego here. Still killless. နောက်တူနေတဲ့ First သူရဲ့ goal create လွဲမှာမလွဲတော့ပါဘူးရတယ်တရား19ချက်အပြည့်ပါရတာပြီးတော့ The first time Every we night level had 5 a bloody game. pass နေတယ် level 6ထိရဘာလို့လဲဆိုသူ Really တာတယ်အတင်းကတာတယ်နိုင်ထားလို့နေမှာကြောက်နေတယ်ပေါ့နော် But so far it has been a steadfast game for both teams. No one ဒါကျွန်တော် Valentina အနေနဲ့ aura ultimate ကို copy ကူထားပါတော့ O1 နဲ့ရောက်လာပြီပစ်ကသုံးပါလားမသုံး engineer နဲ့စိတ်ရှိတဲ့ဆောင်း the ejector. အော် Harry နဲ့ crew နောက်ထပ်တစ်ခုထပ်ပြီး deny ခံရတော့မှာပေါ့နော် Basically doing what Evos did, also Hey. weak side and the gold lane. လူကြနေတဲ့ Harry ကိုဖိထားနိုင်တယ်လို့ Farming ပြောမှာ towards their items. ဘင်းနေနဲ့ And so far, Highs has Vice actually been the one ဖိသွား winning တယ် it out. Neutral objective အဲ though, damage လေးစထွက်လာမယ်ဗတ်တယ်မှာပို့ပြီးတော့ Glory, they don't have any window. Dreams again poked. Fluffy looking for အော် phobia အနေနဲ့အော် engineer နဲ့ဘင်းကိုပြစ်ခံလိုက်ရပြီ nice Annabelle နဲ့ဘင်းကိုအရင်ဆုံးကောက်လိုက်တယ်ပေါ့နော်တာတယ်လေးထပ်ပြီး pick သွားတယ် phobia အနေနဲ့ not too fluffy this time as Nino. phobia အနေနဲ့ ED ကိုတော့ပြက် ED ကမတည့်ရသူကဘာမှ game ဆိုင်မလို့ ED နဲ့ early games So that's ED နဲ့ early games ဆိုတော့ damage တိတ်ထွက်မှာမဟုတ် Alter ဘူး ego. Nile does get the sky အဲ့ဒါကြောင့်နည်းနည်းအောက်ချလိုက်မယ်ကျွန်တော်ပေါ်ရ already အောင် in his pocket. ပေါ်ရ and ကြည့်မလား Alter ego, they break the silence. Nile, he's just gonna recall. Not quick. အဲ Classic position မှာကြည့်လို့ကောင်း spicy တာ Nile here. Once he gets an advantage, always just recalling into enemies' faces. Yeah, 2,000 let's gold go. lead now steadily built up by Not Alter too. Ego. Evo's gonna have to rely on that mid game. အော်ဟုတ်ရိုဂျာနေနဲ့အဲ့ဒါကိုတော်တော်လေး This ဖိ is တယ်ပေါ့နော် where the Bane is going အဲ့ to ဒါနဲ့ struggle ဂိုးလေး quite a ဂိုးခရီ bit. တော့ရအောင် Behind စားရတယ်သူ early နေ on in farm. တင်းလုံးရောက်လာတော့ Nile's ရိုဂျာနေနဲ့ And with ခေါင်းက so ထိုင် much ပေါ့နော် CC, ဟေး it's tough not to- okay hey hey yo take it easy Shadow bro Force just in zone. Oh, Oh, yeah. members and သူဒီဇုံမှာပြီးလိုက်သေးတယ် Evo's Glory, no compensation for that kill and that turtle just yet. ပွဲချိန်9မိနစ်အေးအနေနဲ့ Feel like- 1.8k feels ဂိုးလီ like Evo ပါရော Glory နော် don't have that hard engage. You just jump into the players of Alter Ego. Go Now stream. Dreams. ဟိုး Force down. ဟိုးမဒီတော့အဲ့ဒီပဲပေးလိုက်ရာ record လေးပါပါသေးရဲ့ဗျာ To his death. တိုက်ပွဲအနေနဲ့ That's a good အဲ့သူနေလေးပါတိုက်လိုက်သေးတယ်ပေါ့ top lane as well, Nino. ပေါ်လမ်းမှာတော့ Trying ကျွန် to တော် clear first, then engage. 40 seconds on the next hurdle. Let's see here. It's a 2v1. Okay. Nino pops the ult here. ဦးအာနဘယ်နဲ့ထိပ်ပေးလိုက်ရဦးကြီးနေတော်တော်လေးကောင်းနေရဲ့ Caught 0-2-0 on this vein. ပြီးတော့တောက်လျှောက်ကို pressure ပေးနေပေါ့နော်ကျွန်တော် EVOS ကို by Owen. မစ်တာထပ်ပြီးရတော့မှာ Now Evo's နောက်တူနေတဲ့ is ဦး crawling. ထပ်ပြီး care They're 2 man looking at force every ပေါ့နော် single play from တောက် Alter လျှောက်ပဲအေး Ego. နေတယ် pressure ပေးနေဟို night lane hunter strike ပြီးတော့နော်နောက်တဲ့ The hands of ဒါမှ Nile, ultimate တွေမှာ Alter ပိုပြီး Ego, damage yeah. ပိုပြီးနာရောပေါ့နော် penetration တွေပိုပြီးမြင့်တော့ They have. And Highs even ရိုဂျာနေတော့အောက်လမ်းမှာတော့ away from his lane, but at least တာယာ he နေ can လို့ still ခေါ် survive. ပြောမှာ every နဲ့သူ့မဖိနိုင်တော့သူ့ပျော်စရာကောင်းတော့ So ရို up ဂျာ top, နေနဲ့ down bottom, they're losing in all side lanes. Now the mid Hey, lane still Dreams standing. နဲ့သူနဲ့စပြီး They brand ပြီ go on toward Highs. okay Purify Highs. Ooh. His health, Fluffy. ဟိုရက်ကွက်လိုက်ကြီးသူ့လာ brand ဒါသူနဲ့ survive လုပ်ဖြစ်မှာသူနဲ့ bot tower ပေးရအောင် Punch in air. တမို့အတင်းရလာ forward လောက်မှာလားသူ bot tower ကာဖို့အတွက် So much for Dreams and Natco, but okay the rest of the team not တတာအနေနဲ့ maneuver.
ဒီကိုပဲကောက်ပြီးတော့ပြစ်လိုက်တယ်ဟိုနားဆင်ပြေသွားပါဘူးဟိုအေးနေတယ်တော်တော်လေးကောင်းတဲ့ objective တွေယူနေရပါတော့ဟုတ်အားလည်းပဲ retreat တော့နိုင်သွားတယ်ပေါ့နော်ဟိုမနိုင်လို့လည်းဆင်ပြေတော့ခုနနေတာတည်းယူထားတဲ့အဲ့မှာ retribution မရှိပါဘူး Indecisive Evo's glory and a very decisive alter ego. ဘင်းကအလုံးမလုံးသွားအောင်နေတယ်သူတို့အတွက်နည်းလေး tunnel visioning themselves to go for neutral objectives. ဘင်းပစ်ကသူတို့ကနည်းနည်းလေး delay ဖြစ်နေတယ်နော် hyper နဲ့ဘင်းက run ရတဲ့ခက်တယ်ကွာ84ကန်ရမင်းမထွက်တာတော့မဟုတ်ထွက်တယ်ဒါပေမဲ့ 84ကန်လေးဖြစ်တူတယ်အားရဘူးစားခါကြောလဲပေါ့လုံးတယ် Ice can just walk away. He has Purify. He has, you know, both these forms when he pops in the ultimate, getting that movement speed. So it was an easy escape. အပေါ်လဆန်ကတာမှာထပ်ယူဖြူတာ spoil ချင်း9 minute တော့အော်ဇင်း nice Evos can only just watch their turret get taken down. Yeah, and of course MPL IDX streamer, it's Bang Sin. Of course, just watching in his comfort, in the comfort of his very own home. Streamer as well for MPL ID. So we're gonna be noticed. He knows. He's on camera. Bang Sin. Shout out to Bang Sin here. ဘယ်လိုလဲကျွန်တော်ကျန်တဲ့ player တရားပါရအောင်လည်းတတိယပါ jungler and golden river here. Yeah, and ဟာရဘူးစားဒီတိုင်းပန်းမလားတကယ်သူတို့နေ post back လုပ်ချင်တာပေါ့သူတို့ first tower mid first tower ရအောင် nice ရပြီအေးနေတယ် pressure တော်တော်ကောင်းလာပါတော့အေးနေတယ်ကျွန်တော်မကြည့်တဲ့ပွဲတွေမှာကျွန်တော်မကြည့်လိုက်တဲ့ကြားမှာအေးနေတယ်တော်တော်လေးကိုကောင်းသွားတယ်ပေါ့နော် အေးကောင်းလာတော့အာချူလည်းပြန်ကောင်းလာပြရလားအေးနိုင်ဖို့တော့ဆိုတော့အားလည်းပဲလေးနဲ့တန်းနောက်ပတ်ပြီးတာပါဒီနီနိုနေနဲ့ဒီတိုင်းနေနဲ့ဘာမှလုပ်မရပါဘူးဒီတိုင်း enemy ခုံလို့မရှိပါအားလည်းပဲ space screen လုပ်ပြရအောင် Hey. And again, no hard initiation, no hard lockdown tool by Evo's Glory to really play the front to back. And the Lord, they know that it has spawned and they will concede this alter ego. They're on the way with this free prize. As they will gang up 5 men down bottom, try to push down the turret. But that side lane up top, the hands of alter ego pushing away. Evo's Glory relinquishing every measure. Okay, Owen. တွေ့ရင်အိမ်ပြန်လိုက်ရမှာပါ Owen လာတာတွေ့ရသားနဲ့တွေ့ရင်မနိုင်တဲ့ပတေကိုချလို့စံပြလို့ဟာရဘူးစားနေတယ် Oh my god ကြည့်ပါဦးဗျာမေတ္တာပါထပ်ယူသွားပြီပေါ့နော်ယူသွားပါ You will take care of the mid as well, very low, and that mid inner turret. Oh man, this is bleak. This is terrifying, horrific for Evo's Glory. They went to the bottom lane to give away the Lord to go for a trade, and they didn't get a turret. They didn't get anything. They actually had to burn their own flicker. Man, what is the power spec at this point? It feels like it's just back and forth. Alter Ego game 1, no win conditions. Now Evo game 2. They find themselves in the exact spot that Alter Ego were in. Yeah, the 3-0 feels like it's still the start of the game, but 9 minutes and Alter Ego marching on the base. They might just crack the space wide open. Okay, သူတို့နဲ့တပန့်သွားပါနော် Dispel the Lord, and this time Alter Ego, they will take their time because that's still the first Lord. Yeah, at least it's different there. Oh, right? no, Alter Ego aren't gonna be able to replicate the exact story in game number 1, and mainly it's because they don't really have good siege. Heise is the only guy who can technically go in turret lock. The Hayabusa can't do it. They're really a skirmishing composition here. So technically for Evos, they can play the long game. Not too sure about their late game, but they should be able to scale up to a point where maybe things get equal against Alter Ego. That's going to take a while, though. They're probably going to have to drop a base turret in the next Enhanced Lord, and if they can continue to defend with the third Lord of the game, they lose another base turret. Indonesia season 11 ကတည်းကမတော့ဖြစ်တာ actually, you know, try to fight ဟုတ်ပြီရပြီတော်တော်လေးကိုပြောက်သွား they're တော့ just way too behind, ပြီ and Alter Ego know it. They're just going to freeze the waves as much as they can, suffocate Evos in their own base, starve them, and then wait for the Lord, and then maybe try to look for a clash. Yeah, that was a fun fact as well by new application GoPay. This is the comeback of Phobius. Last being used by cars. And then second 50ဆိုလော်ကြီးလာတော့ဗောနော်အဲ့လော်ကြီးဘယ်လို defend ကြမလဲမသိဘူး against Fnatic Onyx. No. So, yeah, it has been quite some time since the Phobius has made its return as well. It was disabled in the first 2 weeks. Now it's back on track. So, it has also been posing good results for Alter Ego, at least in the 11-minute mark. But 3-0 is such a small amount, and Nino finishes the fight. Okay. That's okay. တော်တော်လေးကောင်းသွားပါနော် ဒီနေ့တော့တော်တော်လေး pressure ပေးတော့ Nico
အဲ့ဒီနဲ့ over တော့ဖြတ်ချနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ဆက်ပြီး push နိုင်တော့သူတို့အနေနဲ့ပြန်လာတော့ပြန်လာကုန်တော့ဒါပေမဲ့သူတို့အနေနဲ့ back line မှာ evo စင်နဲ့စိတ်ရှိတယ်ဒါကြောင့်အင်းနေစိတ်ရှိနေတော့အဲ့ဒါကြီးကိုနေနဲ့ဒီတော့5 second ပဲကျန်တော့တယ် over တော့16 second ဆိုထပ်ပြီးပေါ်လာသူတို့အနေနဲ့ crew တွေအများကြီးရှင်းအောင်အင်းနဲ့ load တစ်ခါလေးဖြတ်တော့ဒီပုံစံတိုင်းဆိုသူတို့အပေါ်တာပါရွေးချင်းအင်းက load တန်းပြီးရတော့ဘတ်တယ်ကသူတို့အနေနဲ့လည်းမနိုင်တော့ပါဘူးပေါ့ဒီအနေနဲ့သူတို့အနေနဲ့ 7.4k volley ပေးထားရတယ် Showcase of questionable macro play again. ကောင်းပါတယ်သူတို့အနေနဲ့ Yeah, at least that's the best they can do. ဒီဘုစနဲ့တာဝါနှလုံးနဲ့ဟိုနဲ့လဲလိုက်တယ်ဗောနော် They only lost Owen, alter ego. That's a roamer, but ပို့ပြီးရေးအေးစစ်သွားနေဗောမီနိုကြီးဒင်းဝမ်တော့ရှုံးလိုက်တဲ့တော့မကျိုးနေနဲ့ and technically, hey, it's မင်းထက်တော့ဦးလူးပို့ကြိုက်တယ်ဗျာသိလားဒီလိုချိန်နေမျိုးမှာ alter ego don't really have range ကပို့ကျင်တယ်ဗျာရှင်းရှင်းပြောရင် hyper တကောင် fighter တယောက်ဖြစ်တယ်သူက narrate mode Moscow လောက်ကြီး range ဖြစ်လာနောက်ပိုင်း level 15နေရောက်လာဆိုရင် for those power spikes. They got a kill on Owen. Now that stops, you know, the momentum from being fully an alter ego. But I don't know, with the Lord, it feels like it's just back again. It feels like that kill never even happened. သူနဲ့ side push လာပြီဘယ်မှာ side တက်လိုက် Momentum swing. ဒီလိုနဲ့ Again, it is a kill. vision flux ခွဲလိုက်ပြီ 5 man spot သွားတယ်ကိုပြောက် ruin နဲ့လာနေ O1 နေနဲ့ဘယ်သူ့ kick ချင်တာလဲသူကမ kick ပါဘူးသူနဲ့ space create လုပ်ပေးနေရပါတဖီနေနဲ့ kick ခံလိုက်ရပါပြီဘာရတဲ့နေပြီဒီတဲ့နေနဲ့ဘာရတာနဲ့နောက်ကျလာ okay နီနိုစိတ်ပိတ်နေပါနီနိုဟူးဟူးဗန်ဂျီနဲ့တစ်ခေါက်ရလဲသွေးတစ်ဝက်ပြန်တက်သွားအော်ရိုဂျာဟူးအော်အင်းနေတာတော်တော်လေးကိုကြမ်းပြတာ9လင်းနေကတော့သူတို့ကဘက်လိုက်တာကောင်းပါတာဝါနှလုံးရပြီးသားဆိုအဲ့ဒီမိတ်ရှိတော့ထပ်ပိုင်းနေပိုင်းမပိုင်းတော့ထင်တာကြောက်နေโอเคရိုဂျာနဲ့အာရဘယ်ထပ်ပြပါသူနဲ့ဒီမှာအဲ့တော့ပါဗျာရှင်းရှင်းလေးပါပဲโอเค nice GG အင်းနေနဲ့ Evos ကိုရိုက်လိုက်ပါပြီဗောနော်ဒီကတော့ရှေ့ရအာရဘနေနဲ့တိုက်တယ်အော်ဟောဟောမိုက်ပါတယ်အေးတနေ့အေးပြန်လာပါပြီကဲကျွန်တော်နောက်ထပ် game 3 graphic ကိုလမ်းခုံလိုက်ကြအောင်ဗျာအဲကျွန်တော် drop ပေးလာတော့မနက်စာလေးကြိတ်လိုက်ပါဗျာအော်ဇူရှင် first pick ပေးရပါတော့တော့ဘူးလေးဆောက်လာဗျာတော့လက်ဆောင်များထားတယ်ဝယ်ပြန် catch တယ် And that was without any hesitation. Actually, no. Ban once. But it အိမ်မှာလောက်ထားတယ်အပြင်ဝယ်မှာ 100%, right? Yeah. The Zuxin. ကျွန်တော်ဒီတက်ကွက်လောက်အပြည့်စားအောင်တိုက်ပြရပါတော့ The Roger and Jawhead with no hesitation taken by Alter Ego. They want to pick out. Okay. Roger, Jawhead. Heroes as well. တော်တော်လေး fascinating ဖြစ်တဲ့ pick တစ်ခုပါကျွန်တော်ပြော They will go for the Terizla and the Moscow. So Moscow. Nice, bad news. ကျွန်တော်တီးရှူမယူတာပေါ့ In game number 1 and Terizla, Nanza Fluffy, of course, will be the main initiator for EVOS Glory. Yeah, that's Terizla together with the Moscow here. They're gonna try to. ဟော Moscow ချစ်စလာတော်တော်လာရအေးဘက်ကဘာတစ်ပန်မှမသိဘူး pick တစ်ခု pick ရအောင်နော် match မှပဲလား base pick မှနဲ့တွေ့ I feel like just go for an XP as well, but I think at this point, maybe go for a mid laner. What would you go up? What would you choose to go up against a Juicin, right? Is it going to be the Aurora again? Oh, fire miss. So, another layer of HP. No Zask this game, it seems, for Alter Ego. You would usually want to go for long pokes when up against a Zuxin. I think, or dive. I think it's a Sicilian, but you know it's far-fetched if you want to play it in this meta. So the Faramis does kind of come to mind to really just pop the Netherrealm. You have an extra life that you can use when EVOS do set up for that dive composition because they have the Terizla. Oh, Matilda as well with the global presence. Matilda taken away in the hands of Dreams. Want to repeat the second game here, seems like. They got the win, but save your teammate with the guiding win. Yeah, because this time they have more reliable engage. Exactly. Yeah.
Go on, buy the sign. And a full of it. The only safe ban to go for is an XP ban towards Alter Ego. We don't know where the Roger is going to go. They can also go for an assassin ban. They really think Nile Ruby, is nice. still going to try to Oh, utilize the Julian assassin ban to Roger in the jungle. And so far, we have actually seen that. They're like the opposite of Geek Fam, right? When Geek Fam pick Roger, it always goes to Vincent. When Alter Ego picks Roger, it always goes to Heist so far. We haven't seen a single Nile Roger game, I believe. So Julian banned out by Evos. Yeah, still have the Bane and the Alpha up in the cards for Annabelle, but the Bane was so hard to play. It was unplayable. In game number 2, didn't get the kills, and also the fact that he was the only physical damage in the lineup of Evos Glory. Now Alter Ego last ban. They can pick out maybe. They can ban out the Tigreal. Yeah, they will ban out Tigreal, one of Dream's specialty as well. Now for Evos Glory last ban. I think at this point, Evos Glory, there's no one really they're really too scared to go up against on the in NBA in Philippines 14, the Hero Association had one percent pick and ban rate. So total 5 or 60% rating and 20 ban. NBA Philippines ma bya. Lucian account 20 ban bi ba. Point is MPL season 14. The hero Zusin had a 100% win rate, or rather 100% pick and ban rate with total of 5 picks, 60% win rate, and 60 ရာခိုင်နှုန်း win rate တော်တော်လေးကို strong ဖြစ်တဲ့ win rate တစ်ခုနော် 50 ထဲကျော်ဆိုတာနိုင်တဲ့ပွဲတွေကပိုများနေ DPS you have a pull up, you also have it as well, a lift off that kind of acts as a CC that can throw away ကြောင့်လီယိုမာဖီသတိရဗျဒီမှာ later on. So second phase of picks now, the Nolan has been banned out to limit Nile's hero pool. Say here at Alter Ego. Flex this တော့ဘောလုံးခုလုံးမြင်မြင်နေအောင်နော် I don't know Deny it away as well here for Sound of Evos Glory. ဟုတ်တော့ပါ Maybe they can go for the Alex if they want to go still flex here. Oh, so now it's gonna be Woohoo, Harry. So yeah, that Roger is I think going to the jungle position. Oh, yeah, the jungle position confirmed. Yep, confirmed there for Alter Ego. And now for Evos. Now that Alter Ego technically don't have a chance to pick up the Valentina, maybe they could go for the Edith. That'll be a pretty good way to respond to the Harith and the Paramis. It's a good way to respond to dive, just having a reactive pick like the Edith. They could also go for picks. It's also one of Dream's specialty. I don't think the Minotaur. I mean, they can also go for Minotaur to be fair, right? Oh, yeah. Minotaur is what I'm thinking about. Meanwhile, for the jungle. Guys, you don't know. Ne wati so like you know. Ling band down. It only really leaves like the Alpha, Lancelot, Pain open. What else are we moving now? Pain. There you go. Akai. They got the Akai. Nice, Bane. They're gonna go for Poe. Exactly. He called it. I mean, again, it's good against. Oh, my, yeah, Akai big G. But again, if you pop the ult too early. Yeah, Akai ne Angela pick ပြီးတော့သူတို့နေတော့တော်တော်လေးနှိမ့်ဆက်ခဲ့ကြတယ်နော်တင်းတင်းနေ Yeah, the main premise of this Akai, like what Gani said, is to kind of mess up with the ဒီ formation. ကတော့ကြာပါရဲ့ of theခိုင်းရ Alter တော့ Ego, so they can't really engage properly when the Jawhead does come charging in. No follow-up when you pop the heavy spin. So a good pickup for Evos Glory, but you really need to look at the, practice later on. And it's killing 2 birds with 1 stone because you have a Paramis as well. He did. Which Oh, really? with another realm, you want your team to clump up. traffic ကတော့နှစ်သိန်းလုံးညီမျှရပါတော့ Spin it with နှစ်သိန်းလုံးညီမျှတယ်ဆိုတော့ဒီဘက်က early game နဲ့ဒီဘက်က late game ပေါ့နော် Gani, role player. What would you do against a Jawhead? Because it seems Jawhead has been finding so much success despite the loss on game 1 and game 3. ကျွန်တော် Indonesia arena ပေါ့တော်လေးကို hype ဖြစ်တယ်ကျွန်တော် arena သူတို့နေ drum နဲ့ယူလာတယ်သူတို့အတင်းတွေကိုအားပေးတယ်အားရပါရအားပေးကြအောင် Indonesia မှာ Now back in the hands of Owen and it's the ကျွန်တော်တို့ရဲ့ Land of Wrong ကိုခုံရတော့เนาะ AE versus esports ပေါ့เนาะ game 2 let's go guys တော်လေးကို hype ဖြစ်တယ် esports နဲ့ survivability မြင့်တယ် controllability မြင့် team condition မြင့်တယ်ဒါပေမဲ့ early to mid game က potential AE ကပုံမြင့်တယ်ကဲ Land of Draw sponsorship ဘိုင်း Samsung Galaxy Z4 guys တော်လေးကိုတန်းတဲ့ဖုန်းလုံးပေါ့တော်နေနဲ့ကောင်းပါစေတိုင်ဝင်ချင်တဲ့ဖုန်းလေး plan မှာပါတယ် sponsor တွေဝိုင်းရနေရပဲဒီပေါ်တစ်ခုတော့ကဲပါပြီကျွန်တော်တို့ game 3ပေါ့နော်ဘယ်သူနိုင်မလဲမသိဘူးကဲနိုင်တဲ့အသင်းကတော့သူတို့ရဲ့ weekly point တစ်ခုပို့ရမှာပေါ့နော် I think there's a
Okay, sorry. Bane. He was on a vanilla Bane met heavy swelling. Okay, the backup. Frog won't show me in it. Oh, the backup 9 in a Ruja. Nice, okay. The prime scheme. Oh, prime scheme. Totally live. You know, the T I over and Ruja prime scheme. Sa tông tin nó còn này được ra price của này phát sản này lại rồi đấy anh thì yêu đi mua đây đi bộ biểu nó muốn này price này rồi này history ပြန်သွားကြည့်မှာဆိုအခုbattery brand လိုမျိုးမဟုတ်ဘူးတော့ Roger brand တော်တော်လေးကိုဈေးကြီးခဲ့တော်တော်လေးတန်တော့ဒီ model လေးပို့တာကဲစားမြက်မှာလူရှင်းနေတယ်တော်တော်လေးတောင်းတာ Evo နဲ့တော်တော်လေးကိုချစ်လက်တဲ့ game တစ်ခုစနေအောက်လမ်းမှာ Moscow နဲ့ Harris နဲ့ပေါ့နော် James ကတော့အကိုင်းဟောတော့အကိုင်းနေတယ်သူ rotation တွေကတော့ okay တွေ့ပြီ9နေတဲ့ first blood nice Annabelle သူကြံငယ်တဲ့မှာသူတက်ခံရတော့မှာလား nice ဟုတ်ပြီဟုတ်ပါတော့ punishment လုပ်ရင်သူများကြံငယ်တဲ့မှာ AC အင်ပြန်နေတဲ့ match ကိုသွားနိုင်တာဟောနော်တော့ရှိမှာပေါ့ဘယ်မှာ Trisela နဲ့ Good trade for Evos. The Tigers get a kill on the jungle, and Niall gets a kill on Clockun, but one thing that really stopped. Annabelle နဲ့ဒီပုံစံတိုင်းတောင်းမယ်ဆိုတော့ကျန်းအောင်ခုန second ကြောင့်မကျန်းတာလည်းပါပါကျွန်တော်အနေနဲ့ ace skin လည်းမကြိုက်ပါဘူးပြီးတော့အခုသူကင်ထား skin တော်တော်လေးကြိုက်ပါ second မကောင်းလို့မကျန်းတာပါသူနေနိုင်နေတယ် level 4ပွင့်သွားပါပြီအားတယ်လာပြီဒီလိုနေတဲ့ level 4မပွင့်သေးတဲ့သူနဲ့မတည့်ရပြည့်လို့အဆင်မပြေသေးဘူးWinston ပေးလိုက်တယ် Dreams နဲ့တာတယ်ရအောင်ယူသွားပါတယ်ဗောနော် Okay Trisela နေတဲ့9လေးကို shut out ချတာမဲ့အိုး9လေးနဲ့ရသွားပါတယ်နော်ဟူးသူနဲ့ player နဲ့အောင် pick ပြီးသွားပြီအေးနဲ့5 minute နဲ့တော့တယောက်ပဲဆွဲခွန်တယ်ဒါအဆင်မပြေဘူးပေါ့နော် I thought Alter Ego was going to win that clash. Moscow အနေနဲ့ကတော့ Harry နဲ့သူ့မြင်မြင်ရှင်းလိုက်တာကောင်းတယ်သူက Harry ကအပေါ်မှာပဲရှိတယ်မြင်မြင်ရှင်းလိုက်တာကြီးဒါမြင်မြင်ရှင်းတယ်ဟိုဘက်ကဟိုကလောက်မှာဗျ Harry ဆိုတော့ Space Creed လောက်သွားမှာသူနေစိတ်ရှည်ရပြီလား Even though he's not a jungle, he still finds a way to pick up a turtle. It's almost like I jinxed it. I said, you know, finally we get to see him. Technically for Dreams. ဒီထောင်ရင်းငယ်ရမယ်အဲ့ဒါကိုသွားပြစ်မနေတယ်ဟိုကနာမှာမဟုတ်ဘူး Pops in the slam, gets the turtle. That's what you expect. ရှင်နေရတော့နောက်နိုင်တော့ Dreams နဲ့တူယူထားတဲ့တာတယ်ကိုဂုံရှိပဲနော်အားရပါရသွားတယ်ဟိုနိုင်ဆိုနိုင်သွားတယ်သူနေ Angela ပေါက်မယ်ဆိုပြီးမပေါက်ဘူးနော်ဟိုတူနေအဲ့ခံလိုက်ရအိုဝင်နေနဲ့ပေါ်လဲ Harry ကို pressure စပြီးတော့နော်ဘာလို့ဆို Harry နဲ့ Moscow ဆို Harry ကတာရ Okay နေကတ်မှာလားမကတ်ဘူးပဲတောင်းသွားတယ် Harry 2-5 ရှိတော့သူနေမလဲလိုက်ပါတော့ဥမာ size spin နဲ့ Dreams နဲ့ Dragon Warrior skin နဲ့ထွက်လာတော့တော်တော်လေးတာတယ် The time frame is of course to burn out Dreams heavy spin. The problem is kind of quick. Online push ပြီး and Owen when you really want to charge into တို့နေမစမအောင်တစ်ချက်လာကြည့်ပေးရအောင်နော်ကောင်းမကောင်း Space Creed ကြောင့်နော်အဲ့ပြဿနာတော်တော်လေးရှိပါတယ် heavy spin will act as Space a Creed ping pong to just send Owen to the front line of Evos Galore. နိုင်နေတော့ window ကဖက်ဆိုင်တယ်ပြီးသွားပြီသူ့အတွက် kind of have to gamble နည်း strong ဖြစ်တဲ့ item တခု Roger တွေအတွက်နိုင်ငံပေါင်းနဲ့ဟုတ်လို့ခေါင်းနဲ့ movement speed လည်းပါမယ်တာတဲ့ shift gun ဆိုပေါ်မှာ river flow စပါပြီအဲ့ဒီနဲ့ river flow နဲ့ current နဲ့လိုက်ချင်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ Moscow နေရာသူလန်ပြစ်ပြီးလာလို့ရတယ်လန်ပြစ်ပြီးလာရင်သူအောက်လန်တောင်ပေးရမှာလေကြောက်ရသေးတယ်ဟောဟိုမှာပါလောက် Okay နိုင်တော့ဟောတောက်လျှောက်လဲလိုက်တာတာတယ်ရောက်သွားပြီအနဘန်နဲ့နိုင်ကိုထပ်ပြီးဖြတ်ချနိုင်နေတယ်နော်ဒီစတာပိန်နေစုံပြီးထားတာဘယ်သူမှမမိပါဘူးဒါပေမဲ့ဒီမှာနီနိုနေနဲ့ထပ်ပြီးဆွဲထက်ခံလိုက်ရတာအနဘန်နဲ့ထပ်ပြီးလိုက်နေသူတို့မိပါလားအဲနီနိုနေအိုးထပ်ပြီးဆွဲခံလိုက်ရတဲ့ပြင်နီနိုပါထပ်ပြီးပေးလိုက်ရတာစိတ်တော့မကောင်းပါဘူးအဲ့ဒီနေရာအမှတော့ push နေတာ Moscow နေနဲ့ပြီးမလားမသိမိပါတယ်အဲ့နည်းနည်း damage သူ့နေနဲ့ damage တော့နည်းနည်းစားအောင်နော် Harry ကသူ့ punishment လုပ်တော့သွားတဲ့အတွက်ဒါပေမဲ့သူ့နေနဲ့အပေါ်လန်းတာပါရသွားတယ်ဒီဘိုးစင်နဲ့နံပါတ်လေးနဲ့ first out nice နိုင်ပြီမလား okay Angela နဲ့ပေါက်လိုက်တာ okay 1နေနဲ့သူရှိအောင်ရအောင်ယူလိုက်တယ်ဗောသူဘတ်တယ်မှာတော်တော်လေးဒုက္ခပေးနေတဲ့အတွက်သူတို့
Yeah, Annabelle's 2 levels ahead of Nile. This is a very good lead. Natco in the bottom lane. Natco bottom lane heritage. Forces his Force can go in again. Oh my god. Okay. Okay. ဖလ Fluffy flicker anime nice okay အဲ့လိုမျိုးတန်းနေပါရအောင်ပေါ့ဟောဟဲရီကိုပစ်သွားနိုင်တယ်သူတို့တော်တော်လေးကောင်းတဲ့ objective တစ်ခုရလိုက်တယ်ပေါ့နော် Moscow လည်းတာလာ Moscow ကလည်းသူ့ပေါ်တာဒီကျွန်တော် Fluffy လာတာတွေ့လို့ရင်းတာပေါ့နော် penalty zones. High Sue's demise. Oh my goodness. တော်မိုက်တယ်နော်လှလေးသုံးသွားသူ့အနေနဲ့ Baits out the Zaman for streams again. Okay ဒီမှာအိုးနေရကတ်ခံတာ ON အနေနဲ့နောက်တူနဲ့ထပ်ပြီးနေရကတ်ခံအောင်ပဲ nice သူ့အနေနဲ့ Picks up the extra 200. Evos နဲ့ A ကို trick တွေတစ်ခုပြီးတစ်ခု pressure ပေးနေပါတော့ခုနကပွဲ A လောက်တဲ့အတိုင်းအဲ့တော့ပစားလေးဘန်းပြီးတော့ Someone just spin, man. Oh my god. no Alter okay Ego. dream ကိုနည်းနည်း damage ပဲဒါ dream အလောက်တော့ပြအောင်မှာမဟုတ်ပါဘူးအဲ Moscow နေနည်းနည်းလေးဘယ်လိုပြောမလဲခေါင်းထောင်နိုင်တာ202ဆိုတော့သူ့ရဲ့ 2K2 sports နဲ့ Evos are playing such a good non-fight game. They're really just reacting. Moscow နေနဲ့ oh tower damage ခံပြောပါtower ဖြိုချင်အောင်မချူးသွားဘူးနော် tower အဲ survive ဖြစ်သွားသေးတယ် My goodness, they all recall. Okay Moscow နေ golden step ကြီးပြီးသွားပါတော့ကျွန်တော်နေတော့ဓမြက်စီလို့ခေါ်ကြတယ် Strongest points in the game for P9 တဲ့ COVID တာတွေလုံးနေပါတော့ Okay Annabelle နဲ့ပြန်ပြီး heal လို့ရပါသူနဲ့တာတယ်တာပေးရမှာပေါ့နော် Fluffy နဲ့ Panry zone တော့ပေးထားတယ်သူနဲ့ပြန်ပေးရမှာပေးရပါဦး Okay ဒါ heavy spin နဲ့ပြန်ပေးလိုက် Annabelle နဲ့သူကပြန်ပြီးသွားတယ်သူက CK2 တွေကြောင့်အခုချိန်မှာ round နဲ့ပြန်ပေးလိုက်ပါ Okay nice ဒီဘောအိင်းနဲ့တာတယ်ယူပြီးတော့ back တင်တာပေါ့သူနဲ့ battle ဆိုင်တာသူတို့ mage ထပ်ပြီးပေးလိုက်ရတယ်အဲ fireman ဆိုတိုင်းပေါ်လာတယ်ဒီဘောကတော့ 3k ဂိုးလီရောက်သွားတယ်ပေါ့နော်တန်ကောင်းလို့ blue ပဲမျက်စိမကြလို့ဗျာဒါမှမဟုတ်သူတို့နဲ့ blue ပဲပါထိပ်ပေးရအောင် And they still won it out. It's getting really dangerous for Alter Ego now because if they couldn't go for a fight there, they couldn't win that fight. သူတို့နဲ့ Fluffy ကို pick ချင်တယ်တရား3ယောက်ကြလိုက် yes ဒီလောက်ဆိုရင်ရမှာပါသိကြတယ်အဲ့ဒီကြီးအောင်ပါဆို Okay Fluffy နဲ့လွတ်သွားတယ်ပေါ့နော် He's okay and he is alive. အေးရ objective တစ်ခုပေးလိုက်ရင်နောက်2အနေနဲ့လွတ်လပ်စာတောက်အောင်နဲ့လို့ရတယ်နော်နိုင်လင်းနဲ့တန်းနာဘက်တော့ထိုက်ပြီးသွားပြီ This could be the first win for Evo's glory, ladies and gentlemen, in season 14. A remarkable win that has taken them a while. Just like last season, they always start 0-4 for some reason. It's just a mark that Evo's love to go for. And it might be back again this time. Last time it was getting promoted. Now it's and Natco finally proving his worth. It was kind of I'd say a pressure as well because Doma was there in the week number 1 and did not give Annabelle နဲ့ Poland second တော့စာအိုင်နေတယ်လို့27 second ရှိတယ်သူတို့နေတယ်ဟာ defend ကို Harry တော့လွတ်လိုက်တယ် Harry တယောက်တည်းနဲ့ဘယ်လိုမှအဆင်မပြေဘူးနော် Annabelle နဲ့ Moscow damage ကို Harry ကခံနိုင်မှာမဟုတ်ဘူး so far he's been delivering with the Roger နဲ့အောက်လမ်း Rebel ကိုသွားချိန်နေပါတော့ပို့ပြီးတော့သူနေတယ်ဒီလောက် it's just about how they want to land the မစ်တာပါပေးရမှာလားမသိဘူးမစ်တာပါတော့သူ defend တော့မချိန်ကြောနေတယ် and dreams with the အပြေ Akai ပေါ့ has also 7 second ဆိုတော့တော်တော် low dance ပဲလောက်တော့လောပဲယူရမှာပေါ့နော်သူတို့ Poland second တော့ချိုးပြီးသွားတယ် also in the clashes or in the skirmishes now the Lord respawns လောပဲတယ်မှာဘယ်ဟာတောင်းမလဲဆို Nile is already eyeing it Hey Moscow 3ထောင်းနော် Alter Ego is the fact that they can't တီးလို့မရအောင် initiate, right? So as long as Evo's glory ဒီကနေ low ပေးရအောင် Alter Ego won't have a way to even pick anyone off. ဟိုဘကနည်းနည်းလေးလန့်နေ Moscow တကောင်လို့ရှိ Damage to Annabelle. ဟိုကလည်း Moscow ကိုတောက်လျှောက်ကြည့်နာ Annabelle နဲ့ low ရပြီးသွားပြီပေါ့နော်သူတို့နဲ့ Now let's see here. ဘယ်တေခဏပြန်ပိတ်ပြန်ဆိုင်မလားမသိဘူး Fireman Edmund ကလည်းပြီးပြီးသား Fluffy နဲ့ 9 ကို pick ပြီးသွားပြီပေါ့နော် nice And that will be another ဒီလိုနေနဲ့မတည့်ရပြီးတော့ဖြစ်ပြီးသားသူနဲ့ပြန်ပိတ်ရတော့ Annabelle နဲ့ပြီးတော့ပြန် heat တောင်းအောင်သူ almost ရှင်နေနဲ့ဘာမှမလုပ်ချင်ဘူးဒီက online ကြီးဆိုင်ပြီးတော့ဘာမှမမြင်ဘူး he dies and Evo's glory they want to step on the gas Dreams is a monster on this Akai. 007 He got 2 members pinned down in that fight. Alter Ego can နော် dream နဲ့နေရင်ကတ်လိုက်တာလည်းပါပြောတယ်ဒီကနေဘာမှလုံးမရဟိုဘက်ဒီဘက် because when they do they need to initiate and Moscow နဲ့ second တော့ချုံအပေါ်လမ်းလော့ရလာနေဒါကျွန်တော်ပွဲချင်းကိုမင်းလော့ဆို HP က1000ရှိမှာရ hit point 1000ရှိမှာ hit point 1000ရှိမှာရ they can't dive they can't utilize their win conditions their win conditions have been neutralized mid second တောင်မပြီးရရင်တော့တော်တော်ကောင်းမယ်ပေါ့နော် Evo ဆက်အတွက်ဦးဟောသူရှင်နေနဲ့ edit သုံးလိုက်ရတယ်ပေါ့နော်
Lost glory again, and they find the haymaker here. ဈေးကြီးတယ်ဗောဆိုရှင် ultimate ကဆိုရှင် ultimate တွေမှာ skill 2 3တော့မင်းနာကုန်းမကုန်းလို့ပြောတယ်လာမယ့် update မှာတော့သူနေမင်းနာကုန်းတော့သူ high ground ဆောက်ပါပဲတဲ့ Sophie နဲ့ဘယ်နှမန်လောက် fan မလဲမသိဘူးသူ့နေရာတော်တော်များများစုနေကြတယ်အဝါတော့ကျိုးဖြစ်တော့ level 1 low ဆိုတော့တောင်းမကျိုးသွားဘူး high ground လောက်ထိတက်နိုင်တော့တော်တော်ဟုတ်နေတာ late game ရောက်လေကောင်းနေ Yeah, the First Lord, right? I mean, we read the patch here. It's been nerfed. The First Lord has been nerfed, but the HP growth has been buffed. So the longer the game goes, it will grow to be, you know, more oppressive, more scary, more threatening compared to the old one, or the one we have right now, the first one. But still, first one is going to be very easy to clear up. Alter Ego are able to defend it with the Holy Defenses popped. Nice. And with Evo slightly mismanaging the waves. Now for Alter Ego, I'm talking about, I want to think about the win condition here, because it has to just come to pickoffs now, right? Either pickoffs or baiting out the heavy spin. And how do you bait the heavy spin? Early on, it would just be to start bullying Dreams. If he is far behind, then it's easy to bait out the heavy spin, because you can just poke him and force him to use the heavy spin defensively. The thing is, he's ahead. He's 0-0-7. He's James Bond. Dominance Ice, Ares Belt. He's only going to go for components right now. He doesn't even need to go for full items, right? So, again, I don't think anyone from Alter Ego can even threaten him. No one can beat that heavy spin out. At this point, no. Yeah. high ground တစ်ချက်တက်ချင်တယ် Alter Ego short range. တက်ဘူးတော့ second 20ပဲရှိတယ်သူတို့နေတဲ့ကျော်လာတဲ့ player တယောက်ကိုရအောင်ဒါကြီးပဲတဲ့ဆိုင်တော့ That heavy spin, and when they do walk up, they'll just pop it and keep on spinning Exactly. until they keep on hating. But for Alter ကျွန်တော်တို့ Ego, MPL yeah, I အတွက် don't see an multitask angle where they can ရင် really တစ်ခေါက် burn MPL out ယနေ့ the MPL heavy spin, and that multitask heavy spin is a winning condition for EVOS Glory. Yeah, the only way you dive here, win here, is if you get a pick off. But even then, Natco has Purify. Clockun has Purify and a built-in blink. Okay, Roscoe Metro ပြီးသွားတော့နော်နောက်တိုးနေတဲ့ on top of that, သူတို့ survival နဲ့ဖြစ်ဖို့တော့ item Herod နဲ့ရှင်ပြလို့ရအောင် a good amount of like variety when it comes to damage output. Last game it was fully magic. Now they have Juicin in the mid lane together with Natco, who's going full physical. So Annabelle can go for the utility build. War Axe, Thunderbolt. Okay, Annabelle နဲ့လောပြီးသွားတော့ second လောက် And he already has a BOD on top of the War Axe and the Thunderbolt. So this is a big bait. He also has a 100 strike. He's one item off of the full items. He's going to get the Melfic Roar last. Look at that. Crazy. Annabelle နဲ့တော်တော်လေး Already almost full items for Natco. And the fact that Hey, EVOS Glory Annabelle wasနဲ့ item တော်တော်ဆောင်းနိုင် uncontested Alter Ego. Oh, I'm sorry guys ကျွန်တော် lighting ပြတ်သွား What are they waiting for? No, they've missed the timers completely. There's no way for them to actually like hit their power spike, because even if, right, the power spike for Highs is the Holy Crystal. Let's say he gets the Holy Crystal, he should be able to get it at like the 14th minute. The game will probably be done. Or if he gets it, look at the Athena shields, look at the robes already, and the Radiant armor built up. They have enough magic defense. They have 5 tough boots. Nice Deal with Highs to deal with Nino and Roundo. This might be the final push of the series, ladies and gentlemen. Can EVOS Glory find the first win? Alter Ego still defends with 5. They will take care of the Lord though. Nino and Highs on the job. Well, for EVOS Glory, it seems like they will not immediately find the opening for fight now he's knocked up. Seems like Alter Ego, they're still able to weather that storm. Yeah, Natco almost missed They're his gonna say spear push there, them so out, he no? has to join pretty late. But they pop the Zaman Force and they fight back from Alter Ego. The crystal still intact, untouched. So they still are able to defend, while Highs does get his Holy Crystal. And now maybe they would go for round number 2. But the other lanes, they won't push in time. Conceal. He managed to, Oh, Penny's a woman has to be there, bro. I don't be that. Oh my god, Annabelle dash out. Down, and that's the green light. EVOS Glory marches onwards. Nino, Nile, Highs. Will they be able Moscow to ne get torole na ri as phit ta. well? They're going, they're waiting for the right timings to get out of that base. And EVOS Glory, they have failed to find another window. Oh, still unable to end the game. Alter Ego hold on a very tight rope. A loose one at that. Now EVOS Glory may be ready for round 2. Another penalty zone. Shaman Force this time. Okay. ဒါမှဖုတ်ပြအောင် Oh, Annabelle နဲ့ shut down ချရအောင် player နှစ်ယောက်ကို EVOS နေနဲ့ရှင်းပြအေးပြရတယ်အကုန်လုံး shut down တယောက်ပြောက်ချတာပဲသူတို့နဲ့ AE ကို should go down here. No way. No! Nino. So holding
this? They're still holding on. And Owen and Nino, the back line. Nice သူတို့နေ defend သွားတယ်နော်အေးနေကောင်းကောင်းကြီးပဲ Fortress of Alter Ego. They hold for round number 3. And knockout unable to be blown just yet. 10,000 gold lead. They beat everyone there in the team fight, but yet they cannot end. They're gonna have to go back to the Lord anyways, right? At least we got a bit of fun there before we get to see the Lord, because now Alter Ego, they definitely need to fight. It doesn't matter if they're 10,000 gold behind. If the Lord comes in, I don't think they'll be able to clear it. This is an enhanced Lord, no base turrets left. They don't have the luxury to actually sit by and turtle in their own base. It's now or never for Alter Ego. Nile knows it. Nile will be the front man to just poke the Lord. It resets though, so EVOS Glory, they have the timing, but Owen with the conceal, looking to just make a play. Colloquial will pop the lantern flare. Okay အဲ့ဒီမှာပြလိုက် nice oh 1နေပြရတော့မလား Immortality. Good airborne, but no follow-up there by the Lord. Nether round pod. Okay nice ဟိုရင်တော့ပြလိုက်ရပါတော့ okay fluffy bin round နဲ့လို့ထပ်ပြီးကောက်သွားပြီ Hermes now will not have his passive. He will go down for 20. EVOS Glory taking their time, no hurry. Lord is theirs. Oh, Nile is just clearing that mid wave to cut the creeps and the minions to push into the base of Alter Ego. At least they are able to still delay the end. But Alter Ego, all they can do is just wait for this hemorrhage to finally bleed everywhere. EVOS Glory, all they need to do now is manage the waves. That's it. If they manage the waves in a way where it's going to be crashing together, Alter Ego will not be able to defend. Evos have so much CC. They all have their resources up. Only a flicker not available for Fluffy. That's it. But Dreams could very easily just walk up in front, use the heavy spin to buy space for both Bane and Moskov to hit the turret. It's just about turret locking at this point. They got to take the gamble. They got to go for the fight here. I mean, like, not the fight, the distraction. Yeah, and now this Lord marching in. Will this be the final push? Conceal play. okay nice dream နေပါရမစ်ကြီး ultimate ကိုရအောင်တောင်းသွားမှာ ON နဲ့ဒီဘက်ကိုနောက်ချရမယ် The werewolf should go down. No, not just yet. Owen on the other side of the map. okay သူနေ base only ရိုက်လိုက်တယ်ပြီးတော့ပါ nice PGA EVOS Glory finds their first win this season. The White Tigers find an oasis as they end their drought of winnings. And the fans up on their feet. EVOS Glory finally securing their first win of MPL ID Season 14. Will this be the turning point for the White Tigers? A phenomenal win for EVOS Glory here. Their first win to finally swing the momentum in their favor. Almost seems like this has happened so many times in EVOS. Stage en route to last season, 0-4, exactly the same. And with some reinforcements, they are able to get the job done. Only this time it isn't the full lineup, it's just the head and a gold lane. Natko and Age, the key to EVOS Glory's success, at least in this match. We can't get ahead of ourselves here. It's a tough road ahead of them still. Yeah, it's a long road ahead of them. Wow. The key of a new age. Age. EVOS with the new age. We're really happy to hear what Age has to say, but usually the interviews, it's only with the players, but we never know what will be given to us. The players of EVOS Glory, at least. That was a spotless and flawless win against Alter Ego. That Akai pick was so immense in the hands of Dreams. This guy, on a good day, is one of the best roamers you can have in your team. The heavy spin was just so significant. So consistent. Playing it really, really well, and really not necessarily, he didn't need to do anything unnecessary, right? Didn't need to use the heavy spin to engage. Yeah. All he needs to do is wait for the jarhead. Now the winners interview up on stage. Monica Call.
Yes, that's no good. Không bị đâu nhỉ? Akhirnya, finally, Lustrik tidak ada lagi berhasil dihentikan Lustriknya saat ini. Dan ini kemenangan ini, bagaimana akhirnya Dreams akhirnya bisa. Masih inget ini, Pak? Sekecil apapun perhatian adalah kekuatan. And boasting the stats that are actually pretty insane for a Let's go, Johnny. That Team Liquid was lineup, and then they demoted it back. Byar. And now it's Yeskiel in that mid lane. As of 3 games. Do you agree, Gani? Do you like Yeskiel back? I think so. I really think he's really reliable. And considering last week's performance, he got the BLTM as well. Not aura fire, no. For TLID? Yeah. Heavy initiator, they don't really have a heavy initiator, right? They kind of have Aura like fire player, initiate together strategy. The initiation will be not as much like a big CC ability, Ooh, but really more nailed just that. a glorious pathway, charge forward, the cavalry going towards their name, I see, with the horse. Johnny, no, no, Will definitely be a big problem. If you are- On the Turisla, as impressive as ever, already level 4, advantage to Dewa. No level 4s for Witty and for Aran, but Aran recently got level 4, so did Yeskiel. So RWM ready, and this turtle dance, they want to try to get their hands on this. And help-wise here, Dewa United, they are the ones who are more ready around though. Pops the demonic force on towards Moeza. Now we need looking for the stun. Real-world relation here. A bad monster. Okay, you want to start the yellow. We'll find first blood. We now looking like a juicy target in the backside. Okay. It is actually Aran finding equalizing on the kill. Moeza and Drummo If you with would, I the had to skill on him. But technically the top lane is Azura. Forced to use the flicker as Aran pops the Shaman Force. Team, look at ID. They win the trade. I do assume that's so because they got the turtle and also the flicker up top against Azura. And I'll tell them by the new application, go pay. Only this time around. The Elder speaks that Dewa United will pick up the victors. We'll see. So far, they've been able to trade it out. They got Fabian for the turtle, but it is a kill over to Oran, who is going to be a problem for Ray as we get towards let's go. Still though, No, it's not a great jump 3. Okay, through the eye of an okay. You know, that was the play Pila. That's a huge win for Dewa United. Great answer. It has kill with the flicker. Unable to get out of the Frigid Glacier, and it just goes to show you how experienced Hijume is, placing that Frigid Glacier in a really good spot. Anyways, information and didn't have the purple buff. He went for the orange buff into the purple buff pathing, so he tried to just utilize the purple buff, taken second or taken a bit late to try to contest the turtle, but TLID, that's why they staggered the turtle, basically. They started up, reset it, and then started it up again. Waited for the Link to lose out on that purple buff before they decided to go all in. And that has given Fabian actually a bit of a lead. Steal. 1v1 almost happened. Yeah. Wow. Fabian in it. Fabian buffed you. 1v1. Fabian didn't retreat. That's what's impressive. It was Ray who retreated. Now, with him using the retreat, it definitely sets up for TLID to go for an invade if they can take the purple buff, but it seems they're actually going to be more interested in the turtle. Yeah, they will pull the trigger this time around. I don't know if they will pull the area. That's that initiation tool. Retribution to this fight. Aran engages forward, flickers, or rather jumps. Ray, Lutia big daddy or nothing in it. People down the day, we need 2 back of clan service call with her, don't play at the spy piano, to the language spy piano.
ID, even though they lost the nuke, they have the map control. They were trying to force the Did issue. he show that? Did not have his retribution up. Right, It what was are up in Indonesia time. player? Prolonging that fight, they happened. Demonic force against Azura. Oh, John and Joe, to you, Mal charge. Just there, and it's Anh enough. có bao nhiêu rồi? Iran Tôi say gì đấy will nhá? back away. John and Joe lấy say gì rồi? Cho tôi đi nói gì? Iran still had the vengeance. Oh, flicker, Roger flicker nè. Miscalculate the flicker in the bottom side. They're looking for the cross map play. So Rizzo stunned up. Counter force. Okay, sorry, sorry. Penalty zone. Bên zone nó bị lại, đã tu này survive có phim làm thì có nó quay một xe vào đó. Vì ai họ phải làm đi đâu mà làm gì? Okay, nice. Camera play tiếp dài quá đến này. Yeah, save him away now. To a safety duet. They have been so proactive and trying to respond to the engages from Dewa United. Team Liquid ID, they punish Chorizo after losing Iran up top. But still, it took so long to kill Chorizo, buying enough time for Dewa United to come through. Great usage of the pockets of vision there, going back and forth in the bush so that Ray can't land the Defiant Blade on him. Still, it's a win for Dewa. Unfortunately for TLID, when they went in on Chorizo, Hiranchiki didn't have enough mana, so he popped in his Zaman Force, got like 2 Chrono Dashes in, a Synchro Fission, and that's it. Vì này line xoay lại nó khá là phiền rồi. Nó phiền vào tôi này. Tôi cả hai lúc này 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 bắt đầu. Will not engage on towards a big fight. They just want to clear 15 seconds on towards the last hurdle to spawn. Let's see which team will get that one. Still 50-50 at this point of the game. There's no real full advantage. Even though they will have 1,000 gold lead, in the skirmishes, it is 50-50. It comes down to the execution. In terms of objectives, though, at least TLID are at a disadvantage. Dewa took the turret up top, and now they can send Ray to clear up to split push. So TLID needs to be decisive. If they want to contest the turtle, if they want to take it, they got to take it now, or they're going to have to send someone to match up top, and that will give Dewa the advantage to go for turtle. Yeah, nice. The turtle, of course, contested. No, Dewa, they have all 5 players here. Cái này ta đây bật sao mà không phải. Đồ này nó bỏ thẳng. Đồ này nó bỏ mà con nó. Cái lúc này, tại sao là lấy này ta đây pick đi vào con nó ok. Nó có cả deep edimate thế mà cái này là Charlo xong rồi của nó. Oh my god. Ara này đó chào về phổ phú viên này có lấy pressure bị không? Nó là gì? Player tông nó chào là ta đây được. Practically a 4v5. Fabian wasn't here, 1v1. Assassin v assassin. Fabian Cái này là loại vật nó mà chảo nó sẽ có ra xem cái hai cái gạo là mà tao vào lông dùm vào đây này lôi ra để tao vào liền. If you guys didn't notice, the turtle was already at half HP, but then it was pulled out of range. That gave TLID an opportunity to go for the fight, because if Dewa had just cleared it up, didn't reset it, that would have been a take, clean, and then a disengage. The only reason TLID were able to catch up was because that Lord, or Turtle rather, was reset. And again, that was the advantage for Dewa. Fabian was the one set up top. There was no contest possible. This goes to show you the presence of Witty and Dạ, Pirates này yam phụ tay. Rồi update lâu lại đã bù mất tay rồi. Pirates cũng không bù chạy đi. Now, Dewa needs to be careful as we get towards the later stage. The mid-game power spike will definitely be a big problem. And now we see why the Eve can be great. Dewa can't dive. If they do, they can't ignore Aran and Witty. Usually you would try to ignore the frontliners. The thing is, both Witty and Aran can deal a lot of damage. It's very surprising, their damage. Yeah, 006 for Witty as the rover of TLID, donning the courts as well. Nhưng mà vấn đề sai như này này, vấn đề mà sai của nó ta để lo là sai cái sẽ số bỏ ra vào tôi để vấn đề để đi sau này bán liền không pathways for số này đấy. to charge forth towards Dewa United, but at least for Dewa they have a pushing far lane up top. Just inviting everyone to address this far lane. Bên này còn nó bên này tu anh mới hiểu một gì vậy. vậy. So it's still good, and now the Lord respawning, or rather spawning this time. This will be contested, I feel like, because Dewa United they corral together towards this Lord. Fabian starting it. As long as TLID are decisive, they should be able to use this strength of theirs in the mid game. It's all about committing into team fights. But for Dewa, it's all about actually waiting for the right moment. They can play the macro game really well. Mobility favors them with the lane, and that's what they're doing. Clearing out bot constantly. The minions will be chunking down this tier 2, and remember, this builds up. The fact that TLID are grouping together. Lord of Space ka sakri ne. Meanwhile, in the bottom lane, as it continues to push, those are waves that
TLID will Đó mà constantly pressure. be losing as well. XP and gold. Dewa. ဒီ lane တွေအော်တခါတည်းယူဝင်တော့သူနေအဆင်မပြေဘူးလို့ wall ပဲတခါချန် dress ခံရတော့သူနေသိချတယ်ဒီဘက်ကအခွင့်ကောင်းကောင်းရသွားပြီဒီဇူရာစင်းနဲ့ Aaron ကိုဖျက်ချလိုက်တယ်ဗောဒါပေမဲ့လောက pick ပြီးသားဗော lane နဲ့ Thermosol blade တော့ကောက်လိုက်ရတယ်ဒါပေမဲ့ shut down ချခံလိုက်ရတယ်ရိုဂျာနေတောင်းချဝေးလိုက်ဖြစ်တယ်ဗောဒေဝါရိုဂျာနေနဲ့like a bomb shooter, so we like some I almost thought that could be a window where Azura might get the Savage with a triple kill. I understand Team Liquid ID popped the glorious pathway and they were charging forth into Dewa United. They wanted to zone out. The players of Dewa United did not go close into the Lord, and Fabian got it for free, but they had to trade 3 kills in that regard. You know, I think Azura made a mistake there. He should be able to chase Fabian if he stayed in the Lycan form. Yeah. He decided to go human form, or as I like to call it, gun form. Because he holds a gun, he loses it, so it has to be a transformation to something. TLID. Uh-oh. Nice. Damage is there. Okay. Nice. Will not be able to sustain the damage. Lord taken care of. Lord ရှင်းကြပါတော့သူတို့နေနဲ့ Will not be အလာချင်းလမ်းမကိုကောက်ရှင်းလိုက်သူတို့နေ Lord Tower တွေဘာမှမပေးချင်လို့ Falling Tower တို့နေပေးရမယ် Lord Creed ဆိုတော့မမြင်ဆိုအာကြီးပါ Lord usage there. I guess the goal big tower ပေးရတော့ at this time it's in the hands မတာပါတော့ကျွန်တော် game design defend မှာတော့ဆိုတန်ဖိုးရမ်းရှိတယ်မတာပါတော့တက်ပါရှိတယ် They might try to just knock it away. But again, side lane pressure this time around will be the name of the game, because for Dewa they have Ray who can really address the side lane pressure with the Finch Poise and moving so fast. For Fabian, he does have that mobility as well with the Gauge, but again, Ray will always be faster than and he'll always be better at duels. In a pure 1v1, it should be a win for Ray, unless Fabian somehow is going to by Ray, but that would be Harry Holy Crystal တော်တော်လေးနားလေးပြဿနာတစ်ခုရှိတယ် early and it gets baited out. This is why TLID have actually tried to just be decisive around these skirmishes instead of matching someone, sending someone to match in the gold lane, or sorry, in the bottom side. Retreat, Fabian gets it. Ray, Blade defensive lane just to get out of that potential skirmish going to mid lane. Glorious pathway pops as well. Picture from both players. Hijume trying to escape. Real world relation actually triggers a passive. Oh, Hijume နဲ့ပေးလိုက်ရသူတို့နေ mid tower တော့တော်တော်လေးကိုရန်ဖြစ်နေတယ်။ဗရေကြီးစားကိုချန်ကြအောင် TLID stabilizing in minute 12. The initial problem I can identify is the fact that there is actually an anti-push coming in from Dewa with the Frigid Glacier. If they do pop up the glorious pathway, the Frigid Glacier kind of just pushes them away. Ray looking to get Fabian. He was hiding in the bush, but doesn't quite get it. Wow. Well played to both, man. Mueza, an ambitious I'm offended earlier. He tried to catch his skills as he left his real world manipulation. He was trying to time it, but he ends up having a flicker with Okay. Thermosol blade ပေးလိုက်တော့ okay player 3ယောက်နေတောင်းလျှောက်ကြတာပါနော်နူလန်နဲ့လေအိုလင်းထပ်ပြီးပေးလိုက်ဟို nice နူလန်နဲ့တော်တော်လေးကို sharp ဖြစ်သွားတာနော် Okay. He's on a hunt. Last time he didn't get it. This time he still wants it. Will it be enough? No. သူနေနဲ့ပုံသွားချက်လိုက်တယ်နော်စိတ်တော်ကဟိုကလည်းဒိတ်ကြီးသွားတာ Thankfully, Azura doesn't want to push the issue any further. And you can take a look at the control Dewa United have. Once Team Liquid ID charge forth, they have the Frigid Glacier, the Frosty Breeze to peel away the players of Team Liquid ID. But that was such an insane turntable coming in from Fabian with the assassination towards Ray. And that was just incredibly well played by Fabian, right? He noticed that everybody was just going to be comboed in by that Frigid Glacier. For finding that team fight, but man, fight a big shutdown. That was a 6-kill bounty he got in TLID. Now Wintercon for Fabian, they can go for the fight. Let's see here. Oh, good. Okay, Lord in it. That Lord, Tempest of Blade. Ray quite low, almost caught there. A little too close for comfort, but TLID, they did not manage to find a compensation. I don't know how Azura got that Lord, but man, that's amazing for Dewa. The fact that they got the Lord, they stayed decisive. They knew that Fabian was going to be late to the turtle, or to the Lord pit. So they decided to just burst it down. That was a gamble they played with.
They came out on top. Glad we get to see the replay here. Presented to you by our official tournament smartphone. This is the fight. Witty try to walk out. They got the purple buff. Oh,ဒီမှာတော့ဗဒက်တော်လေးလာသွားတယ်တဲ့။ပြောလင်းနဲ့လင်းကတော်တော်လေးကောင်းသွားလင်းနဲ့ဟိုမှာဘိုင်ဝမ်ကျိတ်တော့ဖူးဆိုလင်းနဲ့ပျောက်သွားအဲ့ဘက်တည်းကလင်းနိုင်သွားတော်တော်လေးကောင်းသွားပါဘူလိုင်းကတော့နည်းနည်းလေးကြမ်းပါအောင်လို့ပြောတယ်သူရဲ့ passive တွေက A small margin of error to outplay the situation still though for Dewa. ဒီလိုနဲ့လော့တော့ဒီမှာ second tower နားလေးပါဖြတ်ချလိုက် mid tier second tower မရနိုင်ဘူးနော်ဈေးကြည့်အောင် second tower တွေကရဖို့တော့နည်းနည်းလေး Okay Still 11-11 50-50 game. Again, a game of chess this time. Team look at ID. Dewa United. တော်လေးညီမျှပါနော် It's going to be 11 to 11 very 45 က45ကဘိုးကလည်းတော်တော်လေးညီမျှတယ် passive turret though. Offer balance လောက်ကိုဖြစ်နေတယ် They have full control of that as well. Fabian always going to address everything at level 15 to a spirit goal on again, Ray does kind of outpaces him in that regard. So it's going to be a game of ping pong. When the wave kind of collapses, it's going to push back towards Dewa United, and then Dewa United through Ray can kind of just push it back again towards level 15. So of course, we need level 15. Call level 15 if you don't know, or always be pressured. And now the timers, of course, still 70 seconds on the Lord. Not much of an action going on for both teams, but Hijume. I don't know, please can I? Okay. By Witty. Witty might open the glorious pathway here as they prepare to. Nice victory. Who gets it? So the သူရတာလည်းမသိဘူး miss ရတာကျွန်တော် aura ရတာလားမသိဘူး retribution as well. So yeah. Link theyရ also တာ kind of prepare the conceal play from Weza. Gonna get the pull. Rotating rubber Look at the levels now. Of course, damage dealt by Hijume. တောက်လျှောက်ကို pressure စပြီးတော့နော်တော့ဘတ်တရားအောက် second 30ဆိုစပြီးစိတ်တွေစပြီး play လောက်ရတော့တော့အောက်ဘက်ချမ်းပါသူနေအပေါ်ဘက် push ထားမှရမယ်ဘောဘက်မ push ဘဲနဲ့အဲ့တော့ဘက်စအောင်ဆိုသူတို့ကိုလုံးပြရအောင် is to just ram through the players of Dewa United. Again, Team Look at ID. They kind of have to deal with the Frigid Glacier as well. The zoning from Dewa United is insane because they have the Frigid Glacier. They also have the penalty zone. If you do charge forth, then they kind of have to think about the AoE damage. Ooh. Oh, could be the conceal here. Ooh. Pathway. အချောက်ပဲပြင်းသွားတယ် map ဆောက်ဖို့ပေါ်လမ်းမှာ aura ကိုဟိုက်တော့လမ်းပြီးကြည့်ပြီးထားတယ်နော်သူအနေနဲ့ဒီမှာပစ္စလာဒီက shut down ချတော့မယ် okay H ကိုပြေးကြည့်အောင် oh my god Harry နဲ့ link Harry ပူတောင်တော့ကျွန်တော်ထင်တာ Thomas play လွဲသွားတဲ့အတွက် okay Roger ထပ်ပြီးလိုက်ရ Nolan နဲ့ Roger ရမှာလား yes oh aura နဲ့ Nolan မရတော့ပါဘူး Nolan နဲ့ကျောင်းရယ်ဟိုမှာ link အောင် support နဲ့အိမ်ပြန်ကြပါ oh my god hey yeah ဒီနေ့ပြန်ပြီးအိမ်ပြန်ရတော့မှာဒီမလို့ဆိုဘက်ကထပ်ပြီး GG push သွားမှာပေါ့နော် There's a window frame where they can. They might try this. Let's say TLID can they close it on all the nice in favor not delinquent to push out, but TLID they know that they have the agenda. Then their next agenda is going to be the lore here, spawned in the Land of Dawn. What a great game, man! Back and forth all the way, and even here, 2,000 gold lead at the 18-minute. Ray, you've got to be consistent. Stunned up. Oh, good steal. Oh god. Purple, and the Lord will comfortably go to the hands of TLID. Good zone. Ray had to pop the Tempest of Blades, and he was such in a dire situation as well, low HP. And that is going for free towards the hands of Team Look at ID. High stakes situation at this point of the game. Dewa United need to utilize Ray in the side lane, and then nice. 4 of Team the Liquid in it. I gotta be honest with you, this is not a good wave clear composition. Their team fight comp and TLID are in their base. First pathway used. GG For the first damage, real word revelation. It's huge. Now on the backside, Ray trying to peel off. Oh. No, Aaron Cheeky, Shaman forcing his way. Okay, lane နဲ့ shut down ခံလိုက်ရပါတော့ Eric က shut down ပါဟို Roger ပဲကြံတော့ Roger နဲ့ like about တစ်ချက်ဆို3အောင်လုံးပြောင်းသွားတာအော်သူနဲ့စိတ်ရှိလက်ရှိတာဝါပဲတစ်ဖက်လိုက်တယ်အော် noise Now the mid TLID they will not force this and they might actually wait it out. That was insane. Fabian popped the fracture, trying to pop the mortality of Azura, but Azura got the Lycan pounce in time, making him invulnerable. Fabian might look for an assassination. No, just trying to clear out the wave and possibly exert even more pressure. They are almost naked with a top side turret.
down to like 10 HP. I don't know if you guys saw that there, man. Azura, Lycan Pounce to dodge the fracture. Yeah. That could have actually killed him. I don't know if that was intentional, but man, that was sure as hell. Rolly gone at the fan. I don't know what's high ground. Pila ya. I'm on. Rujani na say she is all over. No more so. Aggressive sign line. Piro pia. Now I'm doing gambling for them. Rujani na jam at this. Where pia blue buff. Lane blue buff. Put me in a young town. An attempt at the purple. Di ba ka space ko bila. Ang lane blue buff yang bila. But as kan ko na sa jam ni low ball da. Mine pot tower ya pila ya. Pot tower le. Nene di channel so to ni. Ted walo me ano. Ita wa. TLID have denied Dewa the opportunity to use what they've been able to utilize in the last few team fights, which is Ray with his mobility. Clearing out the side lanes, getting them an advantage, and then having an advantage in the neutral objective. Now TLID should have that with both mid and bot constantly pushing. They should be able to actually manage the wave up top, though again, it would have been great for TLID. Best possible condition would be for the far lane turret to be taken down. That seems to be the only turret that is left standing. So I'm not too sure. Oh, Rubia for the middle. Lane pila ya. Damn. Commit this fight. Good airborne. To khare pila ya bhi. The members of Dewa United. TLID, they will isolate Sorizo and he will fall. 20 seconds to the Lord. TLID, they will not force a fight. They know they're man up. Oof, Winter Crown right in time for Fabian. He dodges the initiation and also that penalty zone. He gets out unscathed and they lose to Rizzo, their main initiator. Fabian is so clean with it, man. That Winter Crown bias. He gets caught by the I'm offended and then everyone on TLID. Now it's a free Lord. There's no chance they will decide to actually go for it. Remember, they've already gotten 2 base turrets. They can slow push down and now conceal. Purple buff is up. Worst timing for Dewa. Ray is in that bush though. Oh, Yeskill spots it. Oh, very good awareness by Yeskill. They can chase, no purple buff. Oh my goodness, Ray gets bullied. And they won't really spot him out, recalling. And this has become bad to worse for Dewa United. Far lanes pushing in the hands of Team Liquid ID. Again, just one more turret to kind of nullify that global presence that Ray has. GDS and also C. Halbert for Azura and both Ray. Kind of looking for that cooldown reduction as well. And for Azura, it's a hand-eye heal that he has to deal with towards the Phoveus, towards the high loss. And this final siege might happen soon. First halfway popped. Okay. When the Gisa push maybe. When it is on 3 man. Maybe ultimate. Okay, really a shutdown chala. I don't know. Nila yang survive shutdown today. Okay. Oh, Rujani na PG niya. Okay, GG push pa. Team Liquid niya. Ang gawin yung sawa. Di ba? Okay, do tayo. Kung na yan. Let's go. Team Liquid baza. Game 2. Torong niya. Oh, wrong. Buka bahiro yan. Ooh, diba biya rin. Finds the ejector really very low. Jiray will comfortably find okay, first blood. First blood goes to Ray. And they weren't really able to bait out the red tree, right? It was just a bit more of a delay. Fabian doesn't get a massive advantage out of it, but he is a level ahead. No lamb are going to be setting up when the other chunk is not through in it. That's turtle. Okay, flicker. Shut down Chow, no landing it. Nice. Okay. Nice. Tu ni yao shot လိုက်တယ်ဗောနော် Okay သူနဲ့ပြန်ရှက်တောင်းခံလိုက်ရဒါတွေကတော့ rain နဲ့ရအောင်ယူသွားသေးတယ် Okay around နဲ့ထက်ရပါသေးတယ်ဗောနော်အော်နည်း all မရှိလို့ဗောနော်ချောင်းအခုမှ all ပွင့်တယ်ဟိုဆိုခုနကနေလင်းကိုကစ်လိုက်ရနိုင်စီတော်တော်လေးများတယ် And Mueza bought enough time to be able to just give the turtle back to Ray, and also Fagan out of resources gets taken down 1v1 up top. Wow. And this is why personally, I feel like I don't like going up against Arlet when I go Nolan. That's why I thought the Arlet was going to be banned down instead of the Moskov. Yeah.
They've already set up for Hereth to win anyways, and you saw earlier, Chorizo was just always able to follow through. You can dash as many times as you want, as long as the reset is on you. It's Fabian. Okay. Nolan ပေးလိုက်ရအောင် Oh my god ဟုတ်ပြီကျွန်တော်ဟိုင်းနေမြောက်တော့တော်တော်ကောင်းနေပါနော် That's a nasty combination here that Fabian needs to experience, but they are United here, 1,000 gold first 4 minutes. Yeah, a lot of catches as well. The Nolan does not benefit from the anti-CC it used to have in the 4 minutes သူတို့ဘယ်နာပုတ်လေးတော့ပြီးသွားတယ်နော်တော်တော်လေးကောင်းတဲ့ position တစ်ခုရထားတယ် Level 5ကျွန်တော် definitely have a field day. Aura နဲ့ level 6 ထိကိုရောက်သွားတယ် He actually decided to go Roger အနေနဲ့ကတော့ bowling Harry နဲ့တွေ့ရမှာစနစ်ခံစားတယ်ပေါ့ nowadays, you ဒီ know. နေ့စလို့ခေါ် War တာ Cry, နော် Super Luke likes to go for the War Cry. Brave Smile, we saw that from Fluffy. Nice. It's just different styles all around. War Cry, you want to deal more damage in these skirmishes. You want to be a bit more of a carry. For Brave Smile, you're more of the tank. And for Aran on the QC, seems you just want to kite back. You want to have that additional movement speed to follow with the team into these team fights. So be more active on the map with the QC and also in the fights alone. Maybe a bit more, you know, back and forth instead of an all-in. That QC, of course, does give him that extra surge of movement, but again, how are they going to access the backline of Dewa United when you have so much peel? Mueza is there, as well as Chorizo with the final slash. So it'll respawns. Oh, and Tony there land spot like we you might know be able to see. Team ဒီ fight မှာ happening ကတော့ sooner. Shiki everything နဲ့စကြလာနော်တာတယ်ပဲတဲ့အတွက် joins in that mid lane as well. Yeah. So they decide to actually commit onto the neutral သုံးထားတယ် objective. Harry ကိုလိုချင်တာသူမှမရှိဘူးတော့သူ့နောက်မှာသူသတိလည်းမထားမိလိုက် Horrible. And Azura on the weak side, very တာ comfortable. တယ်ပဲတဲ့ Just စ go နေ for it. နော် Yeah, he's getting free Ada gold pada all mas pick over the free place low as they biang. start the turtle 1v1. A အောင်နေ kick နဲ့ there. okay အားလုံးရအောင်ကန်ပြီးတာပဲ brush ချလိုက်တာတယ်နော်ဒီကနေလည်းအပေါ်တာဝါရပါဘူးနော် okay လင်းနေနဲ့လင်းနေ shut down ချရ yes လင်းနေ shut down ချခင်လိုက်ရတယ်ပေါ့နော်သူတို့နေနဲ့အတရားတော့ရတာပါဒီဘက်က Will be able to find space. Turtle will fall in the hands of team. အဲ့ဒီနေရာအော်လင်းဆင်းတော့အော်လင်းတော့ပြီးလိုက်ရတဲ့အတွက်ဂျာနီနဲ့လည်းအော်လင်းလိုက်ပြီးဆင်းမှာဖြစ်ပါတယ်အပေါ်လင်းအော်လင်းထပ်ပြီးလေတော့ Top side တို့ turret. တွေ And at least this time around, they can really exert more pressure in the side lanes. They're going to send Ray maybe to address that. And Aaron Shiki swap lanes on bottom. Yes, kill against Azura as well. Might get the kill here. oh nice ရိုဂျာကြီးပေးလိုက်ရပါဘောနော်ဒါပေမဲ့ head လည်းပြန်ပေးလိုက်ရပါကျွန်တော်တို့ဘလန်နဲ့ shut down ချလိုက် okay အဲ့ချောင်းနေနဲ့ ပြုံကစ်ထုတ်တာနော်အဆင်ပြေသွားအောင် Team fight just yet. I think they were able to find a good team fight on the turtle, right? Shout outs to them. Crazy gamble that they played. They used the strong side of the map, which is 8 on Shiki up against Azura, to clear out the wave first and then rotate over to the turtle. Then they stayed decisive, went in. They got caught by a big Frigid Glacier, and Yehezkiel knew as long as I stay alive, as long as I stay back, my whole team can be caught by that Frigid Glacier. It doesn't matter. I come in late to the Nether Realm to save the rest of the team, and then to out-sustain Dewa United. They forced out the full cycle of Dewa's resources, and then they went for the fight again. Witty. Oh, ချောင်းနေတဲ့ like ကန်သွားပြီနော် okay good cancellation though, but the freeze comes through. nice သူတို့အနေနဲ့ Pops and Chorizo now in no man's land. ဒီစပတ်ပေးလိုက်ရပြီ link နေနဲ့ Eric ကို ultimate ချပဲတမပိတ်ကောက်ပြီး Eric ကိုရမလားမရသွားဘူးနော် He falls in the hands of Chorizo, but Hooray falls as well. 2 for 1 Chorizo now isolated. They were too focused on Aaron Shiki. Now they got 3 kills. And Aaron Shiki was able to keep himself alive for the longest time he could. A trade happens there. But again, this Chorizo with the Arlet does pose such an immense threat, having that dive as well with the Vengeance and also the final slash. Controlled chaos, man. We're getting glimpses of what, season 9 and 10? Aura. And it's in TLID. My lord, that was beautiful to watch. Aaron Shiki, great Purify to escape from the Tempest of Blades, and then just these micro battles across the mid lane that we saw. Unstoppable force. nice okay ဒီနေ့နဲ့ဂျောဟကို line မြောက်ပြီးလာအောင်ချောင်းနေနဲ့သူ့ကက်ပါလေဂျောဟကပ်ပါလေရပြစ်လိုက်ပြီဂျောဟ shut down. The turtle will go to the hands of Ray uncontested. Take over Fabian here, trying to munch at the jungles of Ray. Yeah, same way that he played Nolan in game number 1. He hasn't been that much of a participant in the team fights. He will in some of the objective scenarios, but mostly when the fight like that happens, he would kind of farm up and across the map, getting the jungle camps, getting as well a push towards the side lanes. So I think this is one of the ways where Fabian can be more relevant, is to farm up the gold and to get his items as well. And the pressure that TLID are exerting in